Nina kinni ja põsskoopad turses. Ja pea tundub paks. Sudafed tablet. Taeglased liiguvad, et pandeerase elektriaktid. Tere kõigile! Martin ja Karel majandavad siin ja tänane live toimub siukselt erakordsest kohast nagu pandeerase BMW-st. Sul on siin isegi mingi kaisuloom pandud. Kaisuloom ja elektrihinnad on nii kõrged, et MT-shopis ei saa tulesid põlema panna, et lihtsama terminalist kütust osta ja auto töötaks ja toodaks sooja ja voolu ja elektrit. Ja loodame, et wifi ühendus ära ei kao. Pandeerasel on paak peaaegu täis, nii et meil ühab täna. No hea küll, nali naljaks. Tegelikult meil on ikka stuudio ja... ...aga läheb. Noh, kas need on nagu laudauksed, et need võib kinni lüüa või? No aga lähme tuppa, vaadake, mõike setup, tulge meiega kaasa. No nii, oleme soas, ikkagi tuled põlevad ja meil on lisaprosektorid, meil on eraldi kaameramees. Operaator siin, meil on eraldi mees, kes assistent ja siis on eraldi helimees, kes on kaameramees samal ajal või. Sellised võimalused, et suur tänu kõigile, kes aitavad seda teha. Ergo, Tarmo ja Marko on meil täna... Ma olen nii palju juhtmeid korraga näinudki ja nii palju musti kasti, mida ma ei tea, mis teevad. Siin on kolm kaamerat, valgustused asjad ja me oleme chillnurka ka täiustanud. Aga lähme võtame oma tavapärased positsioonid sisse ja alustame tänaste teemadega.
et rahvas võib kohe kommenteerida, me näeme, et kus on heli, sa oled eespool minna. Eespool. Mul on oma koht. Sul on oma koht, meil ära, on juba istutud juba. Sisse töötatud need kohad on. Et heli peaks täna olema no nii maasikas, et ma ei tea, see peaks olema nagu keegi paitaks teie sametist kõrva või midagi siukest. Või kuidas on? No võtta, juba kaamera siin need, tähendab need kommentaarid juba kirjutavad, et kõik on halb. Kõik on heli on halb või nad teevad nalja nüüd või? Ärge tehke nalja meiega siin. ei saa olla halb. Hea jutt keha. Ei päriselt on. No nendel inimestel endal see net vist keha jälle. Pooled ütlevad, et kõik on hea. No ma ei tea, räägime edasi, vaatame siis, et mis saama hakkab täna. Ja täna tulevad meil laivi ka uhked külalised driftimaastikult. Konkurentid otseselt ei ole, aga külalised huvitavad siuksed. Superstaarid, drifti superstaarid. Jah, kes on käinud kõige vägevamatel võistluses nii-öelda eestlased. Nii, aga enne külalised ei tule, kui meil on 1500 vaatajat kindlasti teisi. Enne külalised ütlesid, et nad ei tule üldse ja hakka vaeva nägema. Palju meil on neid üldse, kus meil on? Seda ma ei tea, täna ei näegi äkki vist. Meil on teistmoodi setup kõik. Meil on teistmoodi, meil on kõik harjumatu. Ma näen isegi nii udune välja või ilus välja või ma isegi ei tea. Ma ei tea, kuhu vaadata ka, kaamereid on nii palju. Väga ilus taust. Taust on tõesti hea blur. Vaatan seda kaamert. Vaata sinna. Tere! Oleme telekas. Kes meid kust vaatab? Kes vaatab telekast? Kes vaatab läpakast, iPadist? Antke teada, kust te meid vaatate? 1238. Juba kerib. Aga... Nii, aga me oleme nagu diktorid. Meil on täna tehtud ka ikkagi siuke korralik nii-öelda kava küsimused. Rasked küsimused on, ma võin hoiatada juba, et nendel meestel läheb raskeks. Sa oled päris palju mõelnud välja neid. Mina ei ole ühtegi, aga mul on peas paar head küsimust. No väga hea. Ma arvan, et eks me vaatame, kuidas see jutt hakkab jooksma ja kuhu me välja jõuame lõpuks, et ma ei tea. Eks see on siuke iga laivi omapära. Aga loosimängud võime kohe käima panna, et laivi nurgast te näete ka, mis meil täna loosis on, aga räägime nad eraldi üle ka. Alustame millest? Alustame Pakost või? Pako on välja pannud siukse multimeetri. Ma vaatan, et tegelikult meil oleks ka siukest endale siukest multimeetrit vaja, et meil on palju kehvem versioon. Meil on odav. Meil on odav, et Eiliks. See on ikkagi normaalne kallis värk ja ma näen, siin on taga nimekiri, mis kõike see võimaldab teha. Nii et Pako poolt on väga kvaliteetne multimeeter välja pandud elektrikule siis või alustajal elektrikule. Näita. Sa oled seal elektri peal rohkem vaata, mis siin kirjas on. Siin on mingi PC, link, software, USB pulk, kõik jutud. Selleks saab temperatuuri isegi mõõta ja igasugust asjad. Ja. No võt, väga äge. Ja MT Shopi poolt lähevad välja siis väiksed siuksed kõrvaklapid, mis on karbis vist laetavad ja ma ei tea kaua nendega tümpsu saab kuulata. Saate meie laivi kuulata ka kvaliteetselt. Heli on sünkroonist paigast ära või? Öeldakse või? Heli ees ja pilt maas. Okei. Okay. No meil operaatorid asjad tegelevad sellega, vaadatakse, mis välja mõeldakse. Et loodetavasti saab paika selle, et siin on nii keeruline süsteem, et ma isegi ei tea, kuidas seda paika saada. Kõle selle see küll, pole küll fookuses. Ei ole fookuses, jah. Su käsi on paremas fookuses kui minu käsi. Galaxy Buds Plus wireless kõrvaklapid. No nii. Ja MT Shopping on siuke asi veel, et video alt siit live alt teiate ka ja tänase video alt teiate lingi, et Delfi korraldab parima e-poe valimist, ma ei tea, kas siis selle aastama või eelmise aastama või. Et kui te arvate, et MT Shop võiks kvalifitseeruda heaks e-poeks, siis minge pange sinna süda ja see aitab kindlasti meie tegemistele ka kaasa. Ja. Kui MT Shop läheb hästi, siis hakkab vampiirale tõesti üle paremini minema. Midagi. Martin lubab seda isiklikult, nii et minge pange like ära sinna. Ja MT Shopi auhind oli olemas ja lisaks anname veel, loosime välja siukse uhke kruusi, see on värske. See on meeste kruus, 450 milliliitrit. Siia mahub peaaegu terve üks kalli ilusti sisse ja viimase loksu saate pudelist lasta. Või esimese. Ja et siuksed tassid loosime ka välja, et ma rohkem väga ei saa näidata, et siin on vedelik juba sees. Mina saan. Nii, ja veel auhindadeks on Viva Wateri loos läheb meil käima. See on siuke kampaania. Esiteks loosime laivist täna välja 3 kasti Viva Waterist, segu maitselist. Kastis on 24 purki ja kui loosijõnni naerate ja lähete ostate koduleelt Viva Waterit, siis osalete veel loosis omakorda, mis seal toimub ja seal loositakse ka kõigi vahel need tassid välja ja kleebiseid antakse nii palju kaasa, kui neid jagub kõigile siis Viva Wateri ostjatele.
ja teatavaks võitjad tehakse Instagramis, nii et minge jälgige Vio Waterit Instagramis ka, et Vio Eesti peaks olema. Eks me veel räägime need auhinnad üle ja põhimõtteliselt need leiab siit alt nurgast ka, mis loosis kõik on. Ja Tona Kooliks on pandud siuke huvitav asi, et töötu abiraha. Et ma ei tea, paljudest teavad või ei tea, et Kare Lõga Forsid töötajad on töötu, siis tal on töötu abiraha vaja. Ma pean nüüd striimidest ja fännide rahast elama hakkama, Martin. Jah. Ei no, eks sul väiksid projekte ikka on siin? No eks ikka tuleb ja eks me proovime arendada selle YouTube'i ka, nagu täna näete, et siin on väga high tasemel live asjad, aga heliga on mingi jama siis või hakkab seda heli asja paika saama või saadi korda see, ma ei teagi. Arvuti juba rendetada arvuti või? Arvuti on aeglane. Tuleb mingid programmid kinni panna või? Martin, su mängure arvuti on aeglane, kuulsid, mis sul on? Mul on enda lausarvuti kadus, see on küll kiire. Aga mis selle arvutiga? Mis selle arvuti spekid on? i7-4770K. Mis see tähendab? Ma ei tea, protsessor. Protsessor või? No ma ei tea, kui hull see heli on, ma ise seda ei kuule vaata, et kas kannatab kriitikat või ei kannata üldse, et äkki me peame mingisugused restartid korral leiud tegema või? Palju ütlevad, et OBS-is helid ei lei peale panna. Ma ei tea, mis see tähendab, aga võib-olla. Keio kodus kuuleb, et täna Keio on meil kodus läbi TeamViewer'i siia garaasi sisse ennast häkkinud. Ja mehed üritavad tegeleda probleemidega, aga selle Streamlabsi aparaadi kandis. Oh, nüüd kõik kirjutatud, korras. Paigas, Tim, nüüd läks heaks kõik või? Ärge nüüd enam midagi muutke. Kõik on hästi. Jah, et me ei näe seda suurt ekraani. Vahet ei ole, me saame ilma sellet hakkamas. Jah. No vähemalt üks asi on jälle parandatud. Iga live me saame midagi parandada. Pilt jookseb enne ja siis, ei, heli jookseb enne ja siis tuleb pilt või? No nüüd on korras või? 1500 vaatajad. No natuke ikkagi räägime veel oma juttu, siis tulevad külavest ka kindlasti. Või pushime 2000 täna või? Äkki tuleb 2000 täna ära või? Mis see rekord oli, Martin? Mäletad? 1900 midagi äkki või? 1900, et me ei ole 2000 puudutanud veel või? Nii et saadke oma sugulastele, sõpradele, tuttavatele lingid, isegi vaenlastele saadke, et minge vaadake seda laivi. Ja siis läheb asi huvitavaks. Väga palju huvitavid küsimusi on siin ja teemasid, millest me jõuame täna veel rääkida kõigest. Jah. Ja nüüd hakkas kajama. Kaja tuli või? Kaja Kallas tuli meil siia hoopis laivine. Kas te muutsite veel peale midagi? Muutke ühe korraga, kõik tuleb viivitusega. Äkki. Karel kajab, Martin mitte. Mis asja? Äkki ma korda. Ära räägi mu mikrisse, ma olen kaugumusust. Ma ei kaugumus. Vaat kaatust väljile. Jah. Jälle lappes. Oi, issand. Karel Kaja pand. Nii on. Kus külaline on? Külalised tulevad arsti. Me peame oma heli asjad paika saama enne, ei saa külalised vastu võtta, kui kõik kajab. No väga huvitav, et see heli värgi kand nagu ta on. Võibolla need arvutid on meil tõesti siin vanad natuke. Võibolla see helikaart ei ole seal arvutis hea siis. Kõik kirjutavad igast kanalist mulle, et heli on ka. Heli kajab. Oh, nüüd on jälle korras. Nüüd läks korda jälle. Nüüd on korras jälle. Meile antakse OOK sealt kaamera tagant. Ega, mis see live ilma äpärduselt on? See ei olekski live muidu. Kõige arvatakse nagu toodetud, vaata, video. Laivis juhtuvadki igasugused asjad. Nii palju kerib selle, et mõju jälgidegi. Nüüd on Martin nagu kaugemal. Martin vaikne. Martin helistab politseisse. Ah, okei. Ärgime räägi enam sellest. Teeme niimoodi, heliga on korras. Enamus inimesed ikkagi ütlevad, et on korras niimoodi, et ärme sellele enam nii palju tehele mulle pööra. Kuidas tänase videoga rahule kõik inimesed jäid? Väga paljud kirjutasid mulle kommentaaris ka, et Kuanskoadi poisid USA-s tegid ka samat asja. Tehke järgi on ju, aga kõik ju nägid videost palju selle auto hind läks, et ma ei tea. Need Kuanskoadi poisid võibolla said selle turbokitiga uue auto sama hinnaga, mis me oleks saanud ilma turbokitita. Võibolla saladuskattel me oleme siin ikka piilunud ikkagi Euroopa pealt ka neid R8-aid, et võibolla äkki kunagi on üks ikka tulemas. No eks ta kunagi ikka tuleb, aga me seda õiget päeva ja aega veel täna ise ka ei tea, aga me hoiame kätt pulsil ja küll nad tulevad. Tulevad, ma ütlesin, kaks tükki tuleb. Aga kaks tükki ma. No teeme alus ühe. Väga hea. Et jah, see Kuanskoadide poisi, nagu mulle tundub, et selle R8 pauk
oli natuke väiksem kui selle oma, mis siin Eestis oli. See tundus nagu jõhkram natuke. Mm-hmm. Et selle, seal võib rohkem üllatusi olla. Jaa, väga lahe. Palju makku üks maksab, küsitakse R8, ehk siis esimene generatsioon. No ma kujutan ette, et turuhind on seal 35-40. Kui sa tahad sõitvad ise nüüd osta kohe niimoodi, jah. Et see on võib olla tehtav, kui siin vaeva näha. Jaa. Me peame kõik need passatid ja justid ja kõik maha müümise. Kõik winterbeaterid. Justi võiks üks ühele ära vahetada R8 vastu. Kes tahab, pakkumised meile teha ja Instagramis saata. Räägime nüüd. Jah. Kõik väga huvitavad teemad on siin. No nii, võta üks teema välja, hakkame seda lahkama. Räägime nüüd Sander Lepnurma avariist. Kas me tahame sellest avariist rääkida või? Mul on nagu kaheti arvamused, ma ei tea, mis sina arvad sellest. Räägi sa oma arvamus ära, siis ma räägin enda oma. Äkki me oleme erinevatel arvamustel. Ei noh, tegijal juhtub. Tegijal juhtub või? Drifti, tulevasel driftikunnil ikka juhtub. Jah, aga noh, see oleks kõva nagu, ütleme nii, et see saatus oli umbes nagu Tiitusel. Natuke erinev olukord, aga noh, Tiitus jõudis rajale, nagu, kas Sander ka ikkagi jõuab? No Tiitus keeras üle katuse auto ja pidi ka nullist ehitama tõesti. No, aga Sandril on ju tohutult palju aega. Tiitusel oli ainult ja. Poolteist kuud või kaks või? Jah, need olid juba esimest treenid, kui see juhtus. No ma ei tea, jah. Eks see on riski business käia metsade vahel öösel sõitmas, et öös on asju ja võibki igasugused asju juhtuda ja noh, ma ei tea. Võibolla oleks raja peal lihtsam käia harjutamas. Ilmselt küll, aga ma ei tea, võibolla inimesed otsivad adrenaliini siis kuskilt. Ei no see on kaks erinevat asja, jah, aga eks ongi vaata, ega kunagi tea ette igast asju juhtub. Ja kõigil juhtub. Kõigil juhtub, jah. Tähendab, õnneks mitte meil pole juhtunud. Maante peal võib ka juhtuda täiesti suvalt. Jah. Ega see 36 on pehme auto ka, see on nagu voolium ju. See läheb kokku nii lihtsalt. Oota, me ei tohi 36 praegu rääkida veel. 36 need vennad tulevad kohe. Tulevad kohe või? No aga teemegi, kütame nad kuumaks seal kaadri taga, et siis neil on hea tulla rääkida, kui pehme see 36 on ja kui palju sinna lisatorusid ja kaalu peab panema, et see 36 jägeks saada. Ma loodan, et Oliver kuuleb. Nii. Jah, oli nii, et Johaidi Sandri seiklused peaaegu lahkasime ära, mis järgmisena. Miks Karel Forsist ära läks? No see on põhiliselt käib läbi siin. Et... Seda vist ei ole arutatud ka või? Et räägime selle kiirelt ära. Minu arust me ühes laivis natuke rääkisime või rääkinud või? Mul on täitsa rääkimata või? Ei tule meelde, aga teeme siis kiire recapi. Karel oli töötanud Forsis juba 15 aastat oleks täis saanud nüüd veebruaris. Ja minu jaoks ammendas siuke töö, mida ma olin 15 aastat teinud järjest ja Forsiga mingit piifi ei ole. Läksime täitsa sõbralikult rahumeelselt lahku ja Forsiga tulevad veel koostöövideod sellel aastal ja Passati episood 3 on tulemas, varsti läheb filmimiseks ja tuleb ka Forsiga 4. Episood nii öelda. Et jõudsime lihtsalt sellele järeldusele, et mul oli nii palju oma asju siin YouTube'i asjadega tegemistega teha, et kuidagi üks hakkas natuke teist segama ja ma nüüd siis proovingi seda YouTube'i asja ajada, et sellega ära täna veel ei ela. Sellepärast ongi töötu abiraha siin laivis. Et kui seda drifti ka sõita, siis on väga raske, aga proovime siin sponsorite jõuga asjadega kuidagi hakkama saada ja kui ma näen, et need asjad välja ei tule, siis pean ma kuugi tööle minema. No lihtsalt see contenti kvaliteet läheb selle võrra ilmselt paremaks. No loodetavasti läheb paremaks. Ma ei julge, et videosid rohkem hakkab tulema, aga ma saan pühendada oma asjadele rohkem aega. Ja videode see... Sagedus võib samaks jääda, et iga pühapäev tuleb ikka ja nädala sees võib olla mõned bonusvideod, kui materjali on tõesti palju. Ja sellest aastat, et meil ongi tegelikult abimehi ka need laivide jaoks siin praegu olemas ja Ergo, kes on täna helimees ja kaamera taga, tervitused Ergole, et tema tuleb siis meil mingitel võistluste videodele kaasa ja filmib neid asju oma siukest heade kaamerate, nagu te näete praegu, siuke udune särk värk, mm-hmm. Mul äge on. Et ta aitab võistlusvideosid teha siis nii-öelda suvel ja nüüd jäärada tuleb ka sellel nädalavahetusel, mis nüüd tuleb juba. Et ta tuleb sinna ka kaasa. Tuleb. Pärast seda Ergo videot me siin ise hakkasime objektiive ja kaamerid vaatama. Jaa, Martin ostis ühe objektiive ära, aga see ei sobinud Canoni külge. See oli mingi vale. Ja. Siis me mõtlesime, et äkki ostame kohe uue kaamera ka, aga pärast me saatsime tagasi ikka selle. Et jaa, meil on siin mingid ideed. Ma sain Marti Hallikult infot natuke, et võibolla me liigume ka, ma vaatan, millega Ergo filmib. Mulle vastab, vaatab. Ma käisin enne piilusin juba. Sony.
et võib-olla me peame Canoni pealt üle minema Sony peale, et ma ei tea, näe, sealt tuleb respekt. Et ma ei tea, kui Canon annab meile hunniku tasuta kaameraid, siis me võime Canoni peale jääda, aga äkki tab Sony anda tasuta kaameraid, ma ei tea, ma ei tea, eks me vaatame, aga võib-olla mingi hetk, kui jääb kuskiltki raha üle, siis tuleb teist. See on täiesti haige, et kui sa tahad korraliku sellest tehnikat, mingist hetkest see läheb kallimaks ju kui drifti auto isegi. No jaa, selles on siis kaamera hinnad, ma hea, et ma arvutada taga istusin täiesti toolitööl, täiesti hullno. See on, maksab sama palju kui Winterbeater või tegelikult rohkemisegi. Täiesti hull on ikka hea objektiiv ja kaamera maksab rõvedat raha. Ja kõik need lisavidinad veel, mis selle nagu asja kvaliteetseks teevad. Jah, huvitav, küsimegi järgu, kas palju meil siin täna tehnikalt garaasi kaasa võetud on umbes, kui oskad mingi suurus järgu öelda summalise või millega seda laivi täna tehakse? 20. Räägitakse siin numbritest, mis algavad kahega ja taha tuleb veel 4-0 või? 7. 20 000 eurot. Mis see 27 000 kõik kokku? 20 000. 20 000 eurot on tehnika täna, mis siin garaasi on aetud, uskumatu. Ma näin selles saaks, ma ei tea, kaks pool minu Nissan 370. Kaks striidi autot saaks kindlasti. Yeah. Nii et väga, väga hull. Suur tänu poistele, et viitsivad täna pühapäeva õhtul siin olla. Nii, aga kus me jäime? Forsi juttu rääkisin enam ära, aga siin midagi ma rääkida ei olnudki. Et 15 aastat on pikk aeg, mul oli vaheldust vaja. Ja tahaks oma asju ajada, et ettevõtja elu on siuk huvitav. Mingi passati võtme küsimus on ka kõik. Me lubasime rääkida passati võtmest. 1814 vaatatud, me varsti toome kohe välja need poisid sealt nurgad. Me teeme 2000, no saatke need linke nüüd inimestele, sõpradele, tuttavatele, perekonna liikmetele. 2000 peal kohe meie tüpavad laivi. Passati võtmest lubasin rääkida, kas mul on see taskus või? Ei ole. Jope, taskus on kuskõige. Siin on meil kirjas veel justi võtti ka. Nii, aga sellega oli ka täiesti huvitav lugu. Et juhtus niimoodi, et oli 31. detsember, sina olid Soomes, või oli 30. detsember veel, kumbaga meil see aasta lõppes? 31 oli ja ma lõpetasin siin garaasis asju, pakkisin neid jõulukinke lahti ja tegin videot ja siis mingit majandasin ja hakkasin ära minema autoga ja passat oli justi kõrvale pargitud ja lähen oma kodinatega auto juurde ja võtan taskust selle puldi välja, et mul oli see võtme küljest oli see võtme esimene osa oli ära murdunud ja see oli eraldi vaata, et ma pidin võtme selle nii-öelda muugi osa sisse panema ja siis selle sabaga keerama seda ja ma olin selle otsa ära kaotanud kuhugi ja siis ma naersin, kaks autot nüüd seisavad siin, mõlemal võtmed kadunud, et kas see MT Shopi esine on siuke maagiline koht, kus ma ei tea, auto võtmed kaovad tina tuhka või? Justi võtmedest pole siiani haisu. Ma ei saa ära, kus keegi lihtsalt mõttes. Varsti sõidab ära lihtsalt autosid, ma arvan. Ja siis otsisime ka seda võitit igalt poolt. No kõik, ma hommikul ju tulin, panin auto uksed lukku, vaatasime MT Shopi turvakaameratest. Näha on, kuidas ma keeran auto ukse lukku ja panen võtme taskusse selles kahes osas. Ja no ei ole võtit taskus. Teksade tasku, auku ei ole. Keerasin tagurpidi, jope taskud, kõik kohad, kõik otsisin läbi. Sula ilm oli, võtsin harja, käisin passati ees, nühkisin seda asfaldit, otsisin seda võtme pead. Ju, siin garaasis käisin kõik kohad läbi ja ei ole, mida ei ole seda võtme otsa. Mina ei saa aru, kuhu ta kadus. Ja kell oli palju, mõtlesin vana aasta õhtu ka. Las olla temaga, ma saatsin sulle pildid, aga kirjutasin ka sulle, et võtme on kadunud, et MT Shop sööb neid. Ja siis Marko aitas mind ära viia lähema poldini oma kompsudega, võtsin poldi. Sõitsin koju oma asjadega, istusin arvuti ta maha, olin jumala närvis. Nüüd on passati võtmeid ka vaja uusi, tagavarri võtmeid ei ole. Ja siis kodus elukaaslane Mari võttis mingit neid toite asju potist välja sealt, mis kompsudega ma siit ära läksin. Ja saad aru, ta võtab sealt kotist põhjast selle junni välja, küsib, mis asi see on. Mul on nagu brain freeze lihtsalt, kuidas see sinna kotti sai. Ma ei saa sellest tänase päevani aru, kuidas ta sinna kotti sai, aga seal kotist oli. Nii et passati võtmed ei kadunudki ära. Ma peaks kõik mingid kotid läbi vaatama, mis mul eksisteerivad. Ja see oli ikka väga, väga huvitav stoori. No 100 inimest on veel puudu või tähendab 97. Või võtame need külalised ikkagi vastu ära või? Võtame vastu ära. No võtame vastu ära, et lähme vaatame, kus nad siin garaasi peal on, et kas me saame nad kätte või ei saa siis. Pois, teete. Mis see nüüd toimub? Tervitus.
ei no väiksed nokitseme juba siin. Väiksed nokitsete? No, kas te ikka, tulite no, praktikale siia või te ei, lihtsalt no, tahate endale viia? Sponsord. Sponsord või? Keerasid mul kokku jooksu juba. Jaa, jaa, jaa. Jaa, juba saboteerivad jälle. Jälle kiiremaks, jälle kiiremaks. No ja küll, kuule, tööd saame pärast ka teha. Pange need asjad maha. See on mulle või? See on sinu oma. See on minu oma. Sõidad laivi äkki sellega või? Proovi sinna diivani peale. Ma sõidan ise siis. Lähme sõidame diivani peale poistega ja teeme lähevalt tutvust siis, kellega meil tegemist on. Et Eesti poisid on, ei pea ingliskeeles rääkima. No, sõidame laivi siis. Sõida. Nii. No nii. Huvitav, kas me peame neile sissejuhatus ise tegema või? Või, või loeme su lugulaulu ette kõik su saavutused ja asjad ja siis sa saad öelda, kas nad vastavad tõele või mitte või? No proovime. Kas Martin tuleb siin mingi trummipõrin ka või kuidas, kuidas me sellega pihta hakkame? Mul ei ole trummi, aga üks laua peal teha. Nii, aga meil oli täitsa küsitlus ju... väike siuke mitteametlik Instagramis, et keda võiks kutsuda? Ja alustame siis küsitlusest, jah. Ja siis tutvustame, kannatate nii kaua. Et kes meid Instagramis jälgi, mingi jälgiga Vampiro 2.0, Martin Ojaste, Randalu, mis sul on? O-Randalu. O-Randalu ja Randalu Drifting. Ja Randalu Drifting on siis. Ja sul on kaabel, on ka midagi või? Mul on, jah, kõhtäht on kaabel ees lihtsalt. Kõhkaabel. Kõhkaabel. No mingi vaadake, kõhkaabel, millega tegeleb. Nõrk kõhkaabel. Nii, ja tegime küsitluse. Storyt nägi 6000 inimest statistiliselt. Vastas 217 inimest ainult. Siuke protsent on väga kehva inimesed. Te peate nagu rohkem ise vastama ja teistele ka edasi linke saatma, et oleks siis võibolla see statistika tabel veel segasem. Kahjuks, Oliver, sa ei võitnud seda küsitlust. Nõuti kõige rohkem. Andrei ja Robinit. Aga väga napilt. Väga napilt. 31 häält oli Robin ja sa Andrei siis. Nemad tulevad ka kunagi laivi. Kuna me nende laivis, mina käisin juba siin väga väikse vahega, siis meil ei olnud kohe mõtet neid kutsuda. Et nad ilmselt jõuavad meil laivi ja tuleb see drifti video ka, mida me lubasime, et me paneme ühed driftima või. Ja ikka. Ja teisel kohal oligi Randalu, 28 häält. Palju puudu jäänud. Palju jäänud puudu, kolmeid. Mõtled, sa olid siukeste staaridega võitlesid. Jah, arvestades seda, mis jälgeskond ennel on. Yeah. Ja. On ju uhke tunne käinud. No jah, võit on võit, aga noh. No ja küll, kolmandale kohale, Martin, loe ette. Kolmandale kohale tuli meil Isto. Isto protsent siis. Ja. Et 20 häält. No ma ei tea, Isto Tartust sealt oma koopast välja saada siia Tallinnasse, ma ei tea, see on vist keeruline või? Ma ei tea, või äkki ta oleks tulnud või? Ta ei ole... No, meil poleks tulnud küll. No ei tea. Me käisime küll külasjadel. Yeah. No vaatame, siis taheti, lähme siit kiirelt edasi, et Ott Tänakult taheti 19 korda, Johaidi Sander on 19, on Tiitus oli 19, Sallu on 11, on Viljar Mäsepp on 8, Kaja Kallas tahtsid 7 inimest. No ma ei tea, kas Kaja Kallas mooks juba prosektori ette ära mu turvamistega või mitte. Sul oli enne Kaja juba. Nii. Enne Kaja. Meil oli Kaja, Kaja oli ära juba siin. Ja Tults on meil 7, MM Drift tiimi sooviti, Marko Premsi sooviti 4, Panderas taheti ka näha. No selle me saame lihtsalt siia. Yeah. Kus ta täna on üldse? Kadun teile. No, ma ei tea. Ma arvan, et on siin. Õhtu saadet taheti ja Karmelit taheti ka veel siis ehk Brownie või? Jah. Yeah. Nii et siuke statistikat kõik läbi ei loe või? Või loeme need kõvemad staarid ka, kelleni mul käsi raudselt julatu või? Jaa, hädamel siia või? Hädamel siia on siit. No usast see mees siia saada on väga keeruline. Sapaka Jüri, siin taheti ka. Jah, Ken Blocki taheti. Peeter Võsa, Oksma, Koit Toome. Ja siuksed. No me teeme küsitlusi edasi ja vaatame selle küsitluste põhjal, võibolla me saame mingid inimesed kätte. No 6000 inimest nägi storyt, aga 217 ainult vastasid. Vähe. Et suht vähe on, et... Vastake julgemalt, siis Karel saab paremat statistikat teha. Nii, aga meil on külas siis Oliver Randalu ja tema parem käsi kaabel või? No, kuidas see kaablit nagu tema ise, on siis, ise loomustab, kes ta tiimis on? Väline kaardilugeja. Spotter. Spotter. Drifti keelis. Psühholoog. Psühholoog on ka. Maha rahustaja. Aha. Et, meie tiimi mõistes siis jah, Tanel nagu. Nagu muud tööd sul ei ole? Ei. Kamandad. See läheb nii segamini, kui kõik vennad arvavad, et nad on mehaanikud vaata. Aha. Siis sul on seal ju 5 venda, kellest 4 ei tea tegelikult mitte midagi. Paar hooaega tagasi, meil olid samad mured, aga see hooaega oli vist ka päris paigas. Ju. Päris paigas oli, jah. Ma nüüd olen pannud siia Oliveri saavutused ka, et 2008 aasta Eesti Estonian Pro 2018 Pro Champion siis. Ei, 2018 oli Pro AM. Ah, Pro AM, jah, sorry, ma lugesin ise valesti, Pro AM on, jah.
Alustasid driftimisega 2017 aastal, tegid esimese nii-öelda debüüthooaja ja semipro viies koht. Jah, oli. Siis jätsid aasta vahele? Ei. Ei jätnud või? Ei. Aga ma ei pannud seda tulemust kirja või? 2019 või? Yeah. Ei olnudki mingit tulemust, aga siis oli, debüüt oli Proglassis ja siis äkki ma olin, kui ma ei eksi neljas okay. Või viies. No esikolmikust ei olnud. Ei. Siis 2020 Baltic Pro kolmas ja Estonia siis Eesti champion nii-öelda titlivõitja. Ja nüüd viimane aasta vist kõvemus. 2020 vaatajat on ka täpselt. No väga hea. Ja 2021 aasta siis ma ei tea, kas parimaks tulemaks võib võtta Driftmastersi kuuenda kohas ju? Ja kindlasti. Ja see, kas see on ka karjääri nii-öelda kõige magusam täna või? On. Seal oli, mis me saime kokku, 65 sõitjat. Ma ei mäleta palju neid erinevaid riike. Seal oli cirka 20-30 äkki. Ja no eks ta esimene aasta oligi siukene, et võtsime, et noh, lähme vaatame, et mis tase seal on, on ju, et siuke sisse elamise aasta, et kui hästi me seal nagu hakkama saame, aga... No aga ikkagi esimese tüüp ka Driftmaster siis kuuendaks talle on ikkagi väga kõva sõna, ütleme nii. Ja arvestades nende meeste vastu, kes seal sõidavad ja miuksed eelarved ja mis autot seal tegelikult on. Ja tegelikult Driftmasters on juba täna nii suur, et seal on tehase tiimid. On BMW, on Toyota. Tea, kas ja kui sa vaatad, kes top 5 olid, siis kõik on sellised nimed, kelle sa oled üles vaadanud ikkagi. Jah. Aga võib öelda, et sa olid võibolla kõige väiksema eelarvega tiim üldse seal või oli seal veel väiksemaid, keda sa nägid? Raske öelda, aga eks seal, ma ei tea, kui sa seda nagu ütleme siis boksiala pilti vaatasid. Noh, muidugi olid seal, kellel olid kõvad, suured, uhked, rekkad, boksid, aga olid ka need, kellel on lihtsalt tulid samamoodi nagu meie väike kaubik, telk püsti ja... Yeah. Nagu James Dean tegelikult käib ka ühe kaubiku ja käib küll tegelikult ja tal on ju rekkad. Ainult vist üks mehaanik kasas ja kõik. No ainult kohe on, et ta treila maksab 25 000. No see on see kuut on ju. No see on see kinnine, aga... Ja juba on tegelikult, see ei loe. Aga tal on ikkagist üks inimene, kes on tal siis spotter, mehaanik, abikäsi. Et ta tegelikult käib kahekesti käivad. Ei ole suurt tiimi vaja tegelikult, et driftis nii-öelda läbi lüüa. Noh, jah. Ta on nende aastatega nii ära optimeerinud äkki. Okei, nüüd peale tegelikult liikusime selle nii-öelda võibolla kõige ägeda teema on ära, et tõmbame sealt natuke käsipidurit, aga lähme ajalust tagasi. Millal üldse load said? Vastake mõlema. Autojuhi load. Mina tegin load, ma tegin need titekad omale ka, eks siis ma olin 16,5 või nagu sellist, siis ma tegin load. Mis autoga legid lubasid? Lubasid, millega ma tegin või? Yeah. See oli see mingisugune Daewoo või Hyundai, see mille see spido keskel on mingi sõike pool maht universaal. Ma ei tule meeldi, see on Matrix või? No, oli kunagi. Väikus ikka must tünnili. Jah, sellega ma tegin lube. Oliver? Mul titekad ei olnud, ma 18 kui sain siis sain need täis load kätte. Ta pani ilma. Olma ausad. No põllu peal ikka. ei pand. No aga okei, aga esimene auto. Ford Sierra. Ei olegi BMW või? Ei, Sierra. Ford Sierra või? Mis see kandiline või vanas? Jah, ei, ta oli see loop ära. Kupe nii-öelda, kahe ukseline. Ei, ta oli nelja ukseline, aga loop ära. Mootorid ka mäletan. 2.3 V6, Chia. Chia. No võt. Siuksed mehed olid. Sellega sai laste juba põhimõtteliselt. Oota, mis aastal see oli siis? Oota, mis... Kui vana sa üldse praegu oled? 30. 30 või? 12 aastat tagasi siis või? Jah. Okei, väga huvitav. Täna on 2022. 22 on, jah. 09 või 10 või? Mis ta tuleb siis kokku? Okei. Kaabli esimene auto. Kas me räägime põlluautodest või tänavautodest? No ma ei tea, tänavautodest ikkagi äkki. Sa võid põllu oma ka ära rääkida. Oi, mul on need, jah. Kõik on halvad. Põllu oma esimene oli, mul oli Nissan Sunny 1.7 diisel. 44 kW. Aga see oli üks pluss, kuna ma olen talus üles kasvanud, siis kütust sai nagu... Öko. Aha, vana panna, traktorist varastasid, vana ei saa kestnud. Põhimõtteliselt, jah. Pani ökot põllu peal. Esimene tänavauto oli mul oli klapp tuledega Mitsubishi Eclipse. Fast and Furiousit vaatasid, jah? Jah, aga see oli aastal 2017, kütsed teda. 17? No mul oli tita laad, jah. Ei, 2007? Jah, ma mõtlesin ka, et nii noor ma ei ole. Okei, aga palju autod läbi on lastud siis? Palju omand oled, ütleme nii, ja mis erilisemad autod on? Tooge mingid autod välja ja mingid seigad?
Ma isegi täpselt arvu ei tea öelda. Sa oled nii palju neid maha kandnud? Ei, maha ma ei ole ühtegi kandnud. Aga mõned huvitavad on olnud, et on Nissan Skyline oli, Nissan Silvia oli. Väga tänav, väga ihaldatud autod. Ja, et see Skyline oli Eestis, ma tegelikult mingi aeg elasin Austraalias 2,5 aastat. No võt, mis välja tuleb kõik. Et seal mul oli siukene JDM autosi oli palju, et olid Nissan Silviad ja... Ja siis keerasid ära üks päev ja hakkasid BMW-dega jälle sõitma. Mul oli tegelikult see Skyline oli, mul oli Eestis, ma isegi mõtlesin selle peale, et siin nagu, ma käisin sellega ka rajal driftimas, aga mis nagu too hetk oli see, et siuksel autol on jõle raske leida siin Eestis meil juppe varuosi, et ühesõnaga, kui sul rajal midagi peaks juhtuma, et siis noh, Pemmiga on lihtne, on ju, lähed, võtad kõrval boksist venna käest uue juppi ja sõidad edasi. Et... No nii on, jah. No sõber peab vastma samasuguse. Jah, või siis peab olema lihtsalt üks varu, piltlikult varu auto kaasas või kõik topelt varu osad. Ma sõin siin sõimata, et kurat 370 on ikka liiga teistmoodi. No selles mõttes, et ta on teistmoodi, et sillad on natuke teistmoodi ja jupid on kallid. Tahad rääkida rahvale, palju maksab esituli ja tagatuli, kui sa need puruks võidelda? Ei, no see selleks. See on väike asja, aga mõtlen, et just, et kui sul on vaata näiteks midagi vaja või vastupidi. No ei saa, jah, jagada ei saa. Selles mõttes, et ikka... Tagasild on tegelikult sama. No peaaegu tiifer on sama. Ja terve see tagasild on suht sama, aga ees on teistmoodi. No kuna meie autol on kõik vaispäev tükid, siis me ei saa ikkagi ei saa jagada kahjuda. Aga ma tulen sinna järgmine aasta, tulen kõikide vaispäevide asjadega. Martin jälle lubab igast asja siin. Nii, aga lähme edasi siis. Autod on enam räägitud. Kaablil jäid huvitavad autod rääkimata. Sa tahtsid edasi minna? No räägi ära, meil aega on. Kaablil on väga huvitav. Mul ei ole väga huvitav. Ikka on. No, ma olen kõik asjad kirja pand. Autode arvu sa olid mäleta umbes või? On 60 kanti. 60 kanti? Jah. Oliver, sa... Ei, mul on alla. Alla? Alla. Ma... Martin, mis sa vastu paned kaabliga? Suudad vastu? Ei ole elu sees nii palju. Ma arvan, et 20 natuke peale. No, mul on ikka sõike nagu roika life kald. Sa oled rondi ärikas olnud mingi? Ei, mitte rondi ärikas. Ma endale kokku kogunud, kunagi oli see... No 200 Volvo on teema minu jaoks ja siis kui need hipsterid hakkasid neid kokku astma, siis need hinnad hakkasid üles minema ja siis me sõpradega ostsime neid kokku küla pealt, et oleks varu Volvo nagu. Ja siis mul on hoovis neid siia maale mingi 7 plus tükki. Ei läinud kaubaks siis. Ei, no endale varuks ikka veel. No okei. Okay. Aga mul on olnud, mis mul olnud on? Ka Skyline, mul on R3 olnud, siis mul natuke aega oli Chaser, aga see oli enne automaat, see põhimõtteliselt ei lähe Chaseri allagi. Siis ma ei teagi. Subaru Impreza on olnud, ProDrive, aga sükkene. Sala JDM-i vennad tegelikult. On, jah. Ma just tahtsin küsida järgmiseks küsimuseks, et kas E36 on maailma parim auto? Ma ei ole, müüsin eile maha enda selle talvek. No, seda ma tahtsin küsida. Pooltes kuud oli mul. Ei, pooltes kuud oli see mul. Tegelikult driftis on väga, väga hea kere ja sükke... Pehme on natuke, ei ole. Ei ole, tegelikult. Pehme on hea ju. No, on ikka. No, ikka. No tegelikult üks hea näide on oli see Drift Jesus on see Einzel, kes seal Hollandis ehitab. Ta ütles, et kui sa võtad 3,6 ja sa võtad 4,6, sa viskad sinna täpselt samad jupid, täpselt sama koguse kõik need, vahetki VF-i pool telja, et kõik need jutud, siis lõppkokku võtas 36 on 150 kilo kergem. Eks siis see on minu mõelest väga hea näide. No aga mida kergem auto, seda parem lõppkokku võtas. Ei, no ikka, selles mõttes ma saan aru, aga kas te tagu, kui ta tagant liiga kerge on, et seal massi ole, see on ju ka paha natuke. Grippi mõistis juba. Ja kindlasti, jah. Et siis tuleb viia hästi palju asju. No, meil on ka viidud kütusepaagid, akud, pumbajaamad, kõik asjad on tegelikult... Üle tagasilla veel, et oleks... Üle tagasilla. No meil on kõik sul korvi sees, vaata. No jälle mingid spetsialistid räägivad, üle tagasilla on natuke kehva jälle. Ei, no muidugi kõige parem oleks ju see... Mis on raskuskese. Siis? Raskuskese, jah. Saada siis auto hästi alla, hästi keskel, eks ju. Aga... No. Pole võimalik vist. Aga kui ehitaks nagu täitsa tutika pilli, siis võib-olla mõtleks rohkem need asju läbi. Mm. No ma olen reaalselt näinud, kus tüübid puurivad C-piilareid läbi, et saada raskust alla poole. Eesti reeglites ilmselgelt see on keelatud, on ju. Aga kui sa oled mingi Iirima mingisugune professionaal drifter, siis sa võid kõik asju teha. Ehk siis piilarid puuritakse läbi, katused puuritakse suured augud sisse, et oleks raskus kese madalama. Jää. Okei. Okay. No me tahame siin ka drifti jutu poole kogu aeg ära minna, aga enne kui me ikka päris drifti jutuks siin spetsiifiliseks läheme. Siis millega Oliver igapäevaselt tegeleb? Millega leib lauale tuleb? Ma tegelikult töötan siis auto täisteenus liisingu ja rendi ettevõttes. No müügimees? Ei ole müügimees. Vahendaja? Ei ole vahendaja. Okei. Okay. Tehnilise osakonna poole peal siis. Okei. Okay.
Et nii, et kui mul autosid vaja rentida, siis me tuleme sinu juurde. Rentida, liisida, jah. Saab mingit koostööd ja tasuta autosid natuke lõhkumiseks. Lõhkumiseks ikka, jah. No, kindlustus või need liisingu riimarad on need head kaskoodi ja kindlustus need peal. Aga on mõni klient tagasi tulnud niimoodi, et noh, sa näed, et seda autot ei ole nagu hea perele mehelikult kasutatud. Ikka muidugi. Kas ilma tagasi illata ei tulnud sulle üks pild tagasi? Jaa, ilma tagasi illata? Jaa, on kõige jubedamad... Ära ütle. Ei, ütleme siis need, kes rendivad meilt autod, on USA sõdurid. Ja nende jaoks on ühe sõnaga no limits. Aga mida siuksel puhul tehakse, kui su vend toobki siuksel kõrredi ilus auto, antsid kotleti toob tagasi? Mis need nagu... Eks seal on erinevad siuksed punktid ikkagist... Makstakse mingi valuraha ikka? Jaa, ei ikka... Selles mõttes, kui see no, on näha, et on kurjasti kasutatud, siis ikka makstakse kõik kinni, et seal varianti ei ole. Okei. Kunagi ju Jackassist tehti samasugust trikke ju. Rendiautodega. No ma kujutan ette, seal tegelikult ilmselt tehtigi seda. Noh, hiljem ikkagist maksti kinni on ju need asjad. See oli siuke hea promo nii. Jah, just promo eesmärgil. No võt, väga võitsa. Kaabel, mis teed iga päev? Iga päev. Vaatan piiru ja YouTube'i vaatan iga päev. Kaheks hommikul on ju. Kaheks hommikul, jah. Ma olen maal, mul on seal enda garaas, kus ma seal vahepeal keevitan ja möllan ja siis talupidamises ka. Sest meil on maal, on natukene lehmakesi ja siis ma käin vahepeal aitan. Mis loomad siis peal lehma veel on? Mitu lehma on? Lehmad on, piima-lehmakari. Piima-lehmakari või? Mitu pead on vaata, talumeed räägivad peadest? No väike, mingi 60 pluss midagi sellest. No see ei ole väga väike ju. No kui sa vaatad, et siin on mingisugused väetsad asjad, kus on 2500 nagu on ja siis... No vaata, meil on mees, kes hoiab Eesti majandust üleval. Piima toolab, kuretne. Inimestel oleks laua peal, kohvi peale panna. Võt, kuldsed käed. Ja keevitad ka siis? Keevitan ka. Sinu poole võib pöörduda, kui tahab mingit siukseid imelikke projekte. Jaa, ma see toruvärgi ma saadaks Semu juurde, kus te mõlemad käisite, Tommi juurde, eks ju. Aga... Turvapuuri nii-öelda asjad. Aga siuksed, jah, ma võin mingit karpi võin vahetada. Väga leili ei lähe, kui keegi helistab, et 46 on karp mäda, sest arvatavasti see karp on kuni selle kardaani tunnelini mäda, aga saame hakkama. Oota, alumiiniumiga keevitada. Kusjuures ma ostsin tiigi omale, aga ma praegu veel nagu... Ma oleks ühe toru kohe kaasanud. Ja sa võid anda, ma võin proovida küll, nii sama fun. No ja kui kuule poisid juuad annate või? Mis sa annad? Ma panen need purgid ka või? Vaata, võtke teist ka või? Ma ei tea, vaadake. Nii kaua, kui need purgid lahti tehakse, ma unustasin ühe auhinna ütlemata, et Randalu tiimi nii-öelda pusa läheb ka täna laivi. Kõik, kes teevad donationi, läheb see ka loosi. Saab ise valida suuruse ja värvi või? Jaa, meil on mõned värvid ka erinevad. Mul on see sama, on siis off-white on õige nimetus. Meil on erinevad, on need lukuga. Näed siin taga on ka veel, siis meil nii uhkeid pusasid ei olegi. Et on lukuga, ilma lukuta ja mingid erinevad värvid seal. Ma ei... No väga äge. Kuna me ei tea, meil on vampiira selja peale logod jõuavad. Teil on nii palju erinevad autosid, teil on juba keeruline. Meil on, jah, meil on ees logod, et meie vampiira mörtsi saab kodulehelt osta. Ja Randalu mörtsi leiab ka ilmselt kuskiltki kodulehelt. Oskad peast öelda kohe? Kodulehte ei ole, aga kindlasti kui tiimi Instagrami kirjutada, et sealt saab kohe. Oh, jah. Kes teie tiimi Instagrami haldab? Kimberli, kes on ka meie tiimi liige, siis tema ongi meie sotsiaalmeedia poole peal. On jah. Ta tuli täna koeraga siia või läksid ära juba? Karnasi kass! Marko ütles, et see on koer. No tervitused Kimberli siis ka ja... Ja kes meil Instagrami aldab? Kõik sega minime, mina vist enam, me ei teagi. Mul oli vanasti ligipääs olemas, aga nüüd ma enam ei saa sisse sinna. Ma võtsin ära, jah, mul fännid kirjutasid kõik, ma ei taha näha, näidata sulle. Ei, seal mingit salajuttu rääkima või? Jaa, hakkab pihta jälle, mul ei ole kodus probleeme nüüd. Ei, aga tegelikult ma näen läbi Facebooki businessi, mis sa Instas kirjutad, nii et sa ei saa muist midagi varjata. Ei saa ja õnneks on kahjuks kirjutavad ainult mehed mulle. Nii, aga lähme sinna drifti poole ka. Mis siis 2017 aastal siis peast läbi käis, et ma nüüd hakkan drifti sõitma? Tegelikult see isegi juhtus kuidagi täitsa puht juhuslikult. Et ma müüsin mingi auto, müüsin maha. Drift oli nagu, alana oli nagu juba ammu või pikalt. Ju... Sul oli 36 turbokas. Tänava auto oli, jah. Selle ma müüsin maha ja siis ma just kui nagu hakkasin vaatama, et mis nagu pakkuda on. Ja Allan Lätt Aildrift-tiimist, tema siis kirjutas või ütles tema kaudu ühesõnaga, tema garaasis oli seisnud tolleks hetkeks 7 või 8 aastat. Oli üks E36 valge kupe. Ta oli täiesti drifti valmis ehitatud.
ainuke asi, mis tal ei olnud, oli stokk keeramine. Kõik puurid asjad olid sees ja siis läksingi sinna vaatama. See omanik, kes siis selle 7-8 aastat tagasi ehitas, siis jättis mingi aeg jättis pooleli ja jäi seisma ja niimoodi sealt auto peale korjasin. Peale korjas? Sa sõitsid tagasi sellega? Tehniliselt mitte mina. No ja aga selles mõttes, kas sa olid enne võistusi vaatamas käinud või sul vaatamas, puud... oli jah. Mingisugune, aga sa proovinud ühegi autoga sõita, ei olnud tolleks? Ei, ma sõitsin ikka, selles mõttes ikka. Ma olin mingitel rajapäevadel käisin ja see sama mingi, või see üks Skyline, mis mul oli, sellega ma käisin Eestis sõitmas, et võistustele ma ei olnud jõudnud, vaatamas ma käisin igakord praktiliselt. Okay. No ja nagu legendid räägivad, siis ikkagi peale vaadates tundus kohe talent olemas olevat. Ma mäletan, mul oli alguses oli mingi jant oli sellega, et kuna ma ostsin juba selle valmis auto, mis olid täis puurid ja kõik oli tehtud, siis ma kirjutasin Sallule tookord, et kuule, et ma tahaks nagu sõitma tulla ja siis ta ütles, et oot, pea piiri, et et ennem ikkagi street klassist. No sa streedi jätsid vahele? Ma jätsin streedi vahele, aga siis oli kolm klassi üldse või? Jah. Oli ka proovi. Oli, sellest aastast oligi vist, 2015 vist 16 tehti kolm klassi. Et ühesõnaga siis ma ei teagi, miks ta meelt muutis ja siis lasi proemmi tulla, et streeti ei jõudnudki. Okei, okay. No ja kuidas viies koht oli olemas, on ju, kuidas alguses siis endale enesetunde seal rooli taga oli? Ei, mul on kogu aeg see selles mõttes väga meeldinud, aga ma mäletan, mul oli esimesed aastad olid niimoodi, et mul oli adrenaliin möllas nii hullult, et mul oli täielik blackout, ma tulin nii kui roheline tuli käis. Ja siis mis seal vahepeal toimus, ma ei mäleta mitte midagi ja nii kui üle finishioone ära sõitsin, siis tuli nagu pilt ette. Päris hull ju. Ja on olnud nagu olukorrad, kus ma olen küsinud nagu tiimilt, et et mis seal nagu, mis seal rajal, mis ma tegin või mis juhtus, et kas ma tegin mingit spinni või midagi, et ei mäleta lihtsalt nagu. Aa, nii, okei. Okay. See on küll väga üllatav praegu. Ma tean isegi, ma olen rääkinud paari inimesega, kellel on samamoodi olnud, et tulevad rajad. No, adrekas on lihtsalt nii nagu raju. Ja. Kurat, ma vana vend reisk, mul ei ole midagi reisk. Sõidan kivi näoga reisk. Sa võiks seal Instagrami näppida just ilmselt selle ajal. No aga sulle... närv ikka tuleb sisse. Ei, närv ikka natuke on, aga suhteliselt nüüd iga aastaga läheb ka see väiksemaks. Mul on selle närviga on ikkagi tegelikult Kaspariga, me oleme nagu ühenduses kogu aeg ja siis, siis kui ma seal line-upis ootan. Siis, hakkad ära kammima siis. No siis hakkad üle mõtlema kõike asju ja siis Kaspariga räägime, rahustab maha. No ei, ta on nii räägi üle mõtleja. Kui sa jätad ta ilma nagu... jutustamata selle vennaga, siis ta istub seal oma autos, siis ta näeb, et tal see konkurent sõidab mööda, siis ta vaatab juba, mis refid konkurentil, appi tal rõhk on nii madal, appi tal on juba see sild on juba ikka nii kokku keeratud ja juba, ma olen juba kaotanud juba ennem kui vend on, et kiivri visiiri kinni saan. Okei, okay. Aga millega ta rahustate teile, mida sa lubad teile? Ei, ma niisama räägin, mis rajal toimub ja mis ühesõnaga tegelikult sükkane täitsa suvaline plema, lihtsalt mõtted mujale viia, sest kui aus olla, siis oll sõidab kõige paremini niimoodi, kui sa lööd tal jalaga tagumikud, et sa pead minema nagu. Natuke ta peab ikka närvi ajada. Ei, mitte närvi isegi, aga ta peab minema lihtsalt kohe peale. Mm-hmm. Et siin ei ole midagi, et ma nüüd siin uhan seda rada. Mida rohkem ta uhab, siis ta lõpuks uhab üle. Mm-hmm. Et nagu tegelikult on ta kõige parem. Kui... No seda ma tunnen enda pool ka, mida liiga, kui isegi liiga palju trenne saab teha, siis sa hakkad seal mingit igast vigureid ja lollusi tegema. Tegelikult, jah, see võibolla ei keskendu nii palju. Aga ega selle enda kaest ma tean ka, kui line-upis peab ootama starti hetke vaata ja raja peal on juhtunud midagi ja siis sa ootad ja praed seal autos. See on tegelikult kõige nõmedam hetk ongi see, on. Et sa ootad ja ootad, sa oled nagu full valmis startima ja siis sa lased seal mingi 10 või 5 minutit. Või no, öeldakse, et jäta mootor üldse seisma, et kuradi läheb pool tundine. No kõige hullem on ikkagi see pikerniki, see mäest alla, sest sa oled seal nii kaugel ka. Ongi, kui sul isegi hakkab igav seal, et mingi tiimivend tuleb jutustama, siis ükski tiimivend ei tule sul seal, sealt on mingi, ma ei tea, 4 kilti trippi nagu. See on päris kaugele, tegelikult seal on siuke mets on ka vahel, et tihti peale selle lällariga tegelikult nagu ei kuule ära. Ja siis me oleme lihtsalt helistanud, mitte lällareid kasutanud, vaid helistanud ja räägime siis nagu telefonis jutte. Okei. Okay. Aga Semipro auto siis, kas see sama auto, mille sa soetsid, kas see on see sama auto, mis on täna või? See on jah, see sama auto. Ehk siis sa oled sellega sõitnud tervelt siuke 6 hooaega? 5-6 hooaega, mis ta on olnud jah, 2017 alates. See on ka uskumatult margitru ikkagi. Jah. Hästi on ka vastu pidanud. Kere ei ole ära sõitnud? Ei ole ära sõitnud jah, et meil tegelikult ei ole olnud ühtegi suuremat avariid sellega. Mingid neid fiibrid, neid lendab igal pool on ju, aga...
aga kere tegelikult pole peksa saanud. Et, ja me oleme iga aasta seda aina arendanud ja teinud paremaks. Ja Just vaatasin, et täitsa grilli peale keeratud teil praegu see ja põhjalt käib mingisugune mässamine selva. Jah, see on tegelikult see viimane asi, mis sellel auto juures pole tehtud, on põhi. Et me teeme talle värskenduskuuri ja siis on juba, ütleme, et siis on põhimõtteliselt kõik kohad üle käidud. Tuleb sealt kaluvõitu ka arvada? Kindlasti tuleb. Eile me 3 tundi kraapisime kokku sealt seda põhjamastiksite asja ja pärast kui, noh, ma arvan, et mingi 5 kilo tuli sealt, aga meil on veel tegemata seal veel lubes sükkene veerande. Aga mis plaan veel siis auto kallal enne nii-öelda uut hooga suuremat muudatused või plaanid on? Mootori jääb suht samaks, nukad tulevad natukene. Aga räägi mootor ka lahti, mis seal täpselt peal on siis? See on siis BMW originaal kahepoolene mootor, M50, aga ta on nüüd ära stroogitud 3-liitriseks. Puuritud üle, isegi see üldse midagi ei ole? Tegelikult on see 3-liitrise vent. Okei. Okay. Siis on, noh, põhimõtteliselt kõik, mis muu ka sinna... Palju seal originaal tükki siis on peale blokki ja vent või ütleme BMW osadest? Blokki kaas on ka vist? No blokki kaas ka, jah, aga muu ega ei olegi palju, jah. Et ütleme, et ikka enamus asjad, mis saab teha, on tehtud. Ma ütlen, et Driftmasteris oli ikka väga imestati, et sellise mootoriga veel sõidetakse praegu. Jah, ma kuulsin ka seda kommentaari, aga samas tegelikult seal paljud kasutavad BMW mootoreid. Aga palju siis pill pöördesse käib ja palju seal jõudu ja väärit nii-öelda on? Kas see on ära mõõdetud tünos? Hästi tähtis, on ikka, paljud inimeste jaoks. Jah, me käime iga aasta käime tünos, me oleme isegi hooaja keskel käinud, et vaatame kõik seaded asjad üle lihtsalt kindlustama. Aga võistlus päeval rajal erinevate rajade jaoks ei seadista või kuidagi? Ei ole seadistanud, aga meil käib Martin Vago, kes meil siis autot seadistab, on kaasas käinud, aitab meid rajale, vahepeal vaatab logid asjad üle, et kõik nagu töötaks. Aga mis ta käib? 7400 on pöörete piire. Safe või? Kas see on safe või? Muidugi on safe, on. Ja mis me viimati saime, 550 kilovatti ja 1056 newtonit ratast. No seda on ikka väga palju. Newtonit on küll väga palju. Newtonit on väga palju. Aga sellega pikendikil oligi häda, et sa vist ei saanud kahte ringi korralikult siga lõpuni sõita, sellepärast, et rehvid kulusid enne ära. Jah, oli probleem, aga tegelikult see oli ka natukene raja probleem, sest nad tegid selle raja liiga pikaks. Seal oli, ka teistel oli see sama probleem, et ei kestnud kahte ringi ära. No aga seda, ma isegi seda mäletan neid klippe, kui ma vaatasin, et siis sinu auto, Oliveri auto, sõitis kõige rohkem ka. Et seal oli näha, et seda oli seal jõudu seal oli ja eks see selle nahka vist läks ka neid, noh, ei venitanudki lõppu välja need rehvidega. Jaa, no jah, eks seal tuleb ka tead see mingi piir vastu, et sul on see pidamise suhe ja see jõu suhe, et kui see, noh, pidamine on hea, aga jõud käib üle, siis tegelikult ja sa jälle kaotad kiirus. Aga kas täna tuleb? Täna ma vaatan 1200 hobujuused autosid ei olegi enam. Kõik tulevad need hobujuunumbritega alla natuke. Tuleks alla, ja otsitaksegi seda pidamise piiri. Just, vaata. Et ei olegi seda suitsu ka enam. Suits on, aga ikkagi nagu... Ma ei oska seda seletada kuidagi. Need autod näevad visuaalselt teistmoodi välja käituvad. Jaa, tullakse jõunumbrites alla küll. Aga täna on isegi eelmine aasta nüüd tulid mingid mõned uued refid tulid turule. Tahad sa sellest lähemalt rääkida, jah? Selles mõttes, et jõhker vahe on sees. Sa räägid sellest hetkest, kui te käsite seal kaugel maal. Kus see oli see võistus? Ma ei mäleta seda. Kui sa sõitsid Piotr Vetšekiga? Piotr Vetšekiga, jah. No seal oli ikkagi ulme vahe. Jah. Aga seal oli jällegi ühte asja, paljud ei pannud tähele, seal mõõdeti ka keskmist nurka. Ja Olli keskmine nurk oli, kui ma õigest mäletan, 70 tuuri. Kraadiks autonurk võrreldes selle rajaga, eks ju. Ja Vitseki pill oli nii gripitud, et tal oli 34 äkki vä. Ehk siis noh, kui sa võrdledki nurka, siis ta sõitis väga palju väikse nurgaga ja palju kiiremalt tänu sellele. Aga Keijo võib-olla kodus saab meil panna taustaks jooksma ka mingid videosid, kokkuvõtteid, mis on ka olemas SV Media YouTube kanalil nii-öelda. Ei saa panna, neid ei saa. Lubasin üle vä. Ta pidi välja lõgema harjutust, kuna see tekitas ka probleeme. Okei, siis täna videosid taustaks sinna. Meil oli plaanitud küll näidata Oliveri sõite ka. Ei, no aga siis tuleb lihtsalt öelda, et minge vaadake SV Media. Minge vaadake teisest kanalist või teisest aktust kõrvale siis, millest juttu käib. Aga ütleme niimoodi, et siukeste staarida vastu sõitana. Kuidas sa valmistud siukses sõiduks, et sa lähed, sa tead, et sa lähed
siukse tipu vastu, et kas see auto puhul tehakse ka mingid erinevaid seadistusi, kas te? Enne kui sa sõiduni jõuad, siis ma ütleks, et see staarid samamoodi V-check on ja. Nii. See on nad staarid või sa jah? vaatad neid YouTube'ist, eks ja sa vaatad neid ükskõik tüübid kevad huunigani sõitmas on ja kõik on seal semud, eks ja sa lähed sinna Drift Mastersile ja siis sul tuleb see käsupea vastu, ütleb sulle tšau on ja hommikul seal drivers meetingul annab Oliverile käppa, küsib, kas ma võin siia istuda, siis vaatab mind, annab mulle nukke vaata ja ma olen lihtsalt, et ma olen nagu mingi suva vend Eestist nagu, aga, aga nad on nii sõbralikud. Teadis. Kus ta teadis? Ära hakka mulle. Vaatas ikka kaabel, see on see kõva keevitaja. Ühesõnaga lihtsalt see on, nad on nii sõbralikud, see on nagu minu mõelest üli äge, et seal on kõik ajavad juttu ja kõik on semud. Ja ma just tahtsin küsida, et ma mõtlesingi, et meil Eestis on samamoodi, kõik aitavad, kõiki vaenlasi ei ole, sõditakse raja peal on ju, et kas siukses liigas siis ikkagi on mingid hõõrdumised kellegi vahel. Või on ikkagi kõik samamoodi? Suht samad selles mõttes, et seal on ka mingid need ühisgruppid, kus on vestlused asjad, et seal noh, näed ikka, et kellegil on midagi katki läinud, pannakse tead nagu Eestis ka, et kas kellegil on mingid sellist juppe, et ikkagist aidatakse ja loodetakse ka vahepeal teiste peale. Et... No meil isegi oli, Austrias oli VF Unipool oli pekis ja siis see leiti ka sealt väga lihtsalt. Noh, muidugi sellepärast läks aega. Et kõik päris driftivennad on ja, sorry, sa pole päris driftivenn. Sõidavad juba uuendatud Vicefabiga, eks? Oliveril on ikka veel see 6 aastat vana kital. No, aga midagi ju testiti selle hooaja alguses ka sul seal laitsis meedia. Jaa, aga see oli tegelikult... Pump steer ja need asjad. Need vaheklotsid, need alumiiniumist käivad. Okei. Mingid huvitavad hääled käivad meil siin garaasi kõrval. Maja taga lükatakse lund lõpuks. Jah. Me jätsime kõik autod ette ju. Aa, no las nad olla seal. Lükatakse kinni ära nagu eelmine kord. Et saamees oli nii kaval vend, et ta ei lükkanud hoovist välja lund, vaid lükkas hoovi sisse ja pani meil kärude ette ja kõik sinna igale poole kõik. Täna meil on küll numbrid on väga head. Väga head numbrid on tõesti. Aplaus kõigile vaatajatele ja tundub, et drifti teema ikka läheb peale. Et me analüüsime neid asju edasi, siis meil on 2334 vaatajat. See on rekord, jah? See on uus rekord, jah. Ma ei tea, kas see vahepeal on üle piikunud, aga see on uus rekord. Vägev. Ja siin ma näen küsimust ka, et mitu korda käigukastle laiali lendas. Mul on ka see siin tähtsas paperis kirjas. Kas sa tahad seda käigukasti saagat rääkida või? Ei, me võime rääkida ikka. Et kui autol on ikkagi 1000 juutonit väänet, siis see BMW originaal käigukast ilmselt ei kestaks üldse seal. Ei, proovisid TDS-iga, sa lasid laitses. Ja. Aga siis oli, ei olnud ei, nii palju grippi. Ei olnud. Klatch kick ja mis ta oli, ma sõitsin taga 60 meetrit ja käis laiali. Ja siis tegelikult, mis käigukasti nagu te kasutasite ja proovisite ja mis seal täna siis on? Me kasutasime siis Eestis Eesti mees Margus Polverk, nii. Kes siis tegelikult on, ta on väga ammusest ajast teinud neid käigukaste. Oit tänaks sõitis kunagi tema käigukasti. See on rallimaailmas rohkem tuntud. Rallimaailmas on hea tuntud. Ja tema siis tegi esimese BMW kasti nüüd eelmise hooaja lõpus, siis kui me esimesed katsed tegime selle käigukastiga. Sa olid nagu skinny peak selles mõttes, et ja. No nii. Ja siis noh, see aasta oligi nüüd täis hooaeg. Et eelmine aasta me saime just ühe võistlus ainult sellega teha ja nagu suurt siukest tagasisidet ei saanud ja kõik töötas. Aga see aasta siis kokku lõhkusime 4 tükki ära. No muidugi see aasta oli... Neli siis Polvergi kasti või? Jah. Aga seal on see, et see aasta keerasid kõike seda juurde nagu. Ref läks paremaks, grippi tuli rohkem siis vedustusarvelt, kokkujooksud. Ehk siis see auto oli väga gripped up. See oli nagu... No, ma olen ka selle autoga sõitnud. Et sellega sa ei saa kaasiga nagu mängida, kui see kaasi lahtas, et see pild on sirge. Et seal ei ole sul... Ja refi mõõduks on, mis teile seal... 285. 285, noh, kujutage nüüd ette. 285 ref on ju slick, mille te lased ühe parri peale kindlasti. Pehme vedrustus ja kõik see, ega see, jah. Ja 1000 väänet tuleb ühel poolt ja teiselt poolt on siuke grippiga, ta vist kaua ei kestagi. Ja teiseks on tegelikult see, mis on, tead, Austrias ka käisime, jõhker kuumus on, nii, räme palav on ja see rada on ka, ta läheb nii liimiks ära, et tegelikult kogu see tehnika saab ikka siukest vatti seda. Seal annabki targem järgi. Ja no tegelikult on seda internetist, oled lugenud ka seal kommentaar, et Polverk siia sinna, nii, kefa, aga tegelikult on lihtsalt mingit maalt tulebki selle kasti piir.
näiteks kui sa sõidad oma 600 hobujõudu 700 väänet mingi pilliga, no, nagu mida, Birger on, oli. On rallis, on tarv, rallis isegi ei ole tegelikult ja. Nii. Ja kui sa võtad tarv. Veel siis suurema võlliga kasti, sest oll asi ju täitsa selle noh, peenikese selle TDS-i kasti võlliga, mis on, ongi põhimõtteliselt nagu kõrs, eks ju. Kui võtad juba selle suurema selle võlliga, siis ma arvan, see 600 hobujõudu, see kast kestab sul ennem, noh, ennem käib sul see mootor laiali kui see kast tegelikult. Okei, okay, aga see, ja see ongi see, ta oli ju originaal kasti sisse ehitatud kõik asjad on ju. Pigem andis see korpus võib-olla järgi, mitte võib-olla need sisemised. Korpus andis meil ühe korra järgi, kaks korda andisid võllid, ma ei mäleta, mis see neljas kord oli. Okei, okay. No, mis täna siis on? Mis seal täna all? Täna meil ei ole midagi sellel. Mitte midagi? Aga millega te see hooaja ära sõitsite? Lõpus siis sõitsime Soome kastiga, on keermotiiv. Aga see on samamoodi originaalkorpus? Jah, kõik on täpselt sama. Aga see sisu on siis neil erinev. Erinev, jah. Juba toogle kast näiteks. No ja uueks aastaks, kas tulevad need õiged lülitusega kastid või? Kus juures see sekvents seal edas tagasi, see tüübid räägivad, et see ei ole tegelikult nagu nii timm, et sa ei saa näiteks ju neljanda pealt, kui sul on vaja see teise peale kohe vaata. Näiteks tõk-tõk, kaks korda. Tõk-tõk, aga sul on lihtsalt, ühesõnaga seal on jällegi omad miinused on selle sekventsel. Kuigi ma nüüd nägin, oli saatis video ka, uus ja pop asi, selle S55, ehk siis noh, Bemmi, see M-i mootori pealt, see TCT. Kast. Ehk vaatud labadega kohe? Automaat. No võimest sul on L-sidur ja L-kang ja sul on nagu sequential, aga sul on automaatkast 7-käiguline, mis vahetab sul nagu noh, mega kiiresti. Aga sul kõik sidurid asjad kõik töötavad. Okei, okay. No see tundub päris huvitav lahendus. No kunagi me siin mõtlesime, et hullut Audi TSG, kui radio oleks vaja yeah, driftima panna. S5 oleks vaja driftima panna ja sealt saab ka labadega ju kõike üles alla laduda. See sõitis isegi sellega ju see, kes on see Turbo Systems? Vasikas. Jah, Vasilauskas. Vasikas. See oligi tema, mis ma video saatsin. Aga teine auto oli lihtsalt. No võt, kasti mure on ka nüüd lahendatud mootori poole pealt. Kas tuleb, võtad pulkadeks ja paar kokku ka? Iga hooaeg. Me käime ikka kõik asjad selles mõttes, tehnilised pooled käime kõik üle. Et mootor täitsa pulkadeks, kõik vaadatakse. See aasta ka nüüd mootori saatsime Jakobino juurde. Jako võttis lahti ja ütles, et mootor nägi täpselt samasugune seest välja, nagu kui ta kokku pani. Ütles, et no, mitte ühtegi jälgi, mitte midagi. Et see on kaks head asja, on hea, kes selle mootori kokku peni ja teine on seadistaja. Mm. No eks ta nii kipub olema, jah? No jah, aga plaanid siis uueks hooajaks. Kas sõidad ka Eesti etapid kaasa, hirmutad siin eestlasi või tulevad ainult Driftmastersi etapid? Plaan on hetkel rõhk on ainult Driftmastersi peal. Et Eesti hooaega me kindlasti ilmselt kaasa ei sõida täies mahus. Et seda vaatame jooksvalt. Tead, kui tekib mingi vaba auk või vaba hetk, et saab sõitma tulla, mida me tegime ka tegelikult see aasta. Mm. Et me ju, kuigi see Masters lõppes ära varem kui pidi, on ju, viimane etappi jäti ära, et siis me sõitsime Eestis ka mõned etappid. Aga palju, kas on välja hõigatud ka palju etappe tuleb ja kus kohas või veel ei ole kalendis tulemas? On küll, aga jaanuari lõpus tegelikult tuleb avalik info. Okei, okay. Aga autoehitusega hiljaks ei jäänud, aega anna? Ikka. Ikka, no alati ei tule unetud. Jõuab. Ei ole tegelikult tullu midagi selles mõttes, et enamus asjad on ikkagist kokku tagasi laduda ja teeme need keretööd ära, et ei aja, et ma arvan, ei jää. Kas Mastersis on mingid reegli erinevusi ka või kas seal nüüd tehti selle rehviga midagi piirang või ei ole see veel ka avalik või? Piirangud, mis osas sa mõtled? Ma ei tea, ma kuulsin mingid kõlakat, et laiust võtavad natuke vähemaks ja tuleb ka üks rehv või vasta seda ole? Ei vasta tõele. Et läheb kõik samamoodi, see, kellel raha on, see ja. Ostab neid Valino. Tegelikult nüüd on see, on Drift Masters on siis Euroopa ametlik Valino maaletooja. Aha. Ja sa saad siis kasutada seda varianti, et sa sõidad võistlusele ja ostad refit koha pealt, et sa ei pea siit kaasa vedama. Et kui me siin Austrias käisime, meil oli kaks printerit oli täis. Kaks etappi oli see seal korraga. Ja me võtsime, mis me saime, 64 refi saime kokku. No üks siis printer kas oli refi. 64 refi, see on nüüd siis kahe etappi peale? Jah. Ja kõik läks, kõik sai otsa? Ei saanud kõik otsa. 14 jäi või? Vaat see ongi, oleneb kaugele välja jõuad, palju sa trenni teha. Anja. Oleks finaali jõudnud, siis oleks võibolla täitsa otsa saanud või täitsa nulli tundnud. Nibin nabin võibolla, aga ei, ma arvan, et oleks hakkama ikka saanud. Et seal on ka tegelikult see, et sa lähed kellegilt laenad või saad kõrvalt boksist, et kui on väga nagu hädakäes.
No ja räägime rahast, inimesed tahavad kuulda raha, asju kõik. Palju üks rehv maksab näiteks? See hooaeg nüüd, mis Martin, me kasutasime... Võtta kalkulaator välja. Ta oli cirka 80, võibolla kopikas olla. 80 eurot, see on siis koos kõmiga? Või ilma. Ilma kõmita. 78 eurot. Nii, pluss kõm otsa, see on natuke alla 100. Ei, see on ikka mingi alla 90 vist isegi. 90, ja 90. Sa ütled, et sul kahe etappi peale läks 64 refi, no natuke üle. Palju siis terve see hooaeg, viimane hooaeg, nii eelmine aasta, palju refi läks? Ma ei arutanud kokku. Ei arutu kokku. Ei arutanud kokku. Kuidas, miks sa mees eelarvet ei tee? Sa ei tea ju, palju sul nüüd see aasta läheb jälle. Ei, no eks ma mingit enam-vähem numbrit üle 100 alla 200. Kõik ei ole see, et Exceli vennad nagu sina. Mina olen Exceli vennad, ma ikka tahan kodus patja nutta, kui ma hooaja läbi on ja vaatan neid numbrid. Lihtsam on mitte mida ma eluga oleks võinud kõike teha. Ja, aga kui sa ei teaks seda infot, no siis natuke oleks lihtsam, patja. Aga vaata, hea on võibolla analüüsida ja sponsoritele ka ikkagi ju ei, tegelikult, eelarvet müüa ja sa tead ju palju sul need kulutused on ette vaata. Ja see, analüütik vend. Eelarved on ikka tehtud, et eks... Ehk siis 150, tehke kodus ise arvutus, et sa, ütleme, et 150 refi läks ja tüki hinda natuke alla 90 euro. Sa näiti refid. Nüüd me läheme kütuse juurde. Sa tead, see kindlasti ju... Etanooliga. Puhtalt või segad ka? Ei tee kokteili. Törts, bensiin ja see bensiin on pigem käivitamise jaoks. Aha, ainult. Yeah. Et see on siin isegi olnud, ma tean, siin üks aasta oli Lätis, oli, kus oli külm ilm, oli Vitskettel, oli rajal. Ja üks proemi vend seitsis puhta etanooliga ja ei saanudki autot käima ja võistlus katkestatud. Aa, niimoodi on. Ja ei saanudki. Okay. Et see on pigem on käivitamise jaoks. No ja palju kütust kaasa veate siis? Kütust veame siukene kuskil 200 liitrit. Etapi kohta või? No jah, etapp. Jah. 200 liitrit? Jah. Nalja teete? No aga jõud peab kuskilt tulema ka. Ja. Kuule, aga sulgi võttis seal kuradi 3-4 ringiga, mis me arvutasime mingi... No 5 liitrit minu arust. Võiks rohkem või? Võiks rohkem, mis tuli. No aga ma mõtlengi 200 liitrit, no see on ikka meeletu. No, mõtlen... Palju see auto sajale võtab sul? Ei, me just arvutasime ju, see oli päris naljakas arvutus. Kas on 100 sajale või? Ei, ma ei mäleta täpselt need numbrid, aga me arvutasime minutid, palju Oliver oli Austrias rajal. Yeah. Eks siis võrduses sellega kaua me sinna sõitsime, kas ta oli äkki kokku 14 minutit rajal või? Või midagi sellist selle nelja päeva peale. Ei, minuti järgi ei ole. Ja siis palju refe läks, siis me arutasime ja kütust ja siis me arutasime palju üks minuut maksis, et no, tema väga, saaks väga nautida. Näed, keegi teeb vähemalt analüütika. Ei, no see oli sükkene... Räägi nendest numbritest. Ai, see oli nii halb. See oli ei, tegelikult halb. Me oleme arutanud seda. See on päris huvitav, on sükka arvutus. Ja et sa noh, võtad näiteks... Sõidu minutit arvutada. Jah, et laitses sul ring kestab on ju 20-30 sekundit. Mm-hmm. Palju sa teed trennipäeval ja noh, võistluspäeval on ainult kaks kvali ringi ja võistlused on. No, tegelikult sul tulebki see mingi reaalselt sõiduaega tuleb sul mingi 10 minutit kokku. Ja see maksab mingi siuke paar tuhat eurot. Paar tuhat on hästi. Paar tuhat on hästi, jah. Paar tuhat on siis, kui sa selle 350 setiga sõidud. Ja siis enne rääkisime siin kaamera taga, kui nad tulid, et mis see pro-klassi ja semi-pro vahe ikka on. Noh, ma räägin nendest numbritest, mul on ei läinud sadatki refi. Ja kütust leinud ka elu siis nii palju niimoodi, et ma arvan, et selle ühe etappi eelarvega ma sõidan terve hooaja. Ja aga sa just ütlesid, et sul enam saad adrekat pole ja saad vana kala ja sul on lihtsalt võimsamad pilli vaja ja grippi. Siis on juba tõmmab selle vere käima võist. Oh, näe, kompressor läks tööl. Ma teen rohkem siukest võibolla showd ja vaata telemängu ja siukest, noh, sõidan ka vaheks nagu enda huviks. Ja. Aga no jah, see selleks, et kui me võtamegi tegelikult niimoodi selles mõttes, et kui suur vahe on selles, et kui sa sõidad Eestis siin omade poiste ja siin radade peal ja kui sa lähedki nüüd sinna, on ju Riia on meil siuke rada, on ju, mis on ka enam-vähem kõigile tuttav, või siis lähedki täiesti uude kohta Austriasse. Kuidas see nagu mõjub sulle, et kas see nagu, kas on nagu, üks on nagu täiesti mõtetu, et siin väikses Eestis sõita ja teine on siuke nagu vau. Wow. Minul uus rada meeldis, see Austriali, oli saates ennem neid videoid ka, et milline rada välja näeb, eks ju, mingid... See in-car kämerad ja asjad on ja siis jõudsime kohale, algus jõudsime sinna platsi peale ja siis ma küsin, kas see on ikka õige koht või? No see nägi reaalselt välja nagu siuke pool maha jäetud siuke kardi keskus. Jõudsime rajale ja see rada oli reaalselt silma järgi maks pakkunud, et see rada on 3 meetrit kitsam kui seal videos. Ja minu mõttes oli jälle huvitav, et oligi täitsa uus rada, pole kunagi sõitnud, sa ei tea, kuidas see grip on asjad, et sa ikkagi Eestis sa tead, kuhu poole see kurv läheb, mis kiiruse kumbes, mis käik. No Eestis oli ka kulvilõhu, oli ju uus selles mõttes. Ja. See oli ka ulme ikka. See... Äge. Mulle meeldib see siuke stiil, tead, need üles alla ja kitsas ja veits käänuline. Et...
et kui on nagu triki on ja. Aga ma ütlengi, et need nagu taseme vahe näiteks, kui sa võidad Eesti sõitjaid ja võtad need siis Tiff Masters, kui nagu kui hull vahe see on? Ma arvasin, aus vastus on see, et ma arvasin, et see on palju hullem. Seal Driftmasteris siis ongi, nagu Kaspar enne ütles, et mingid top 5 sõitjad on ju, kes seal on, need ongi väga kõvad kalad. Aga ütleme seal, kes seal võibolla tagaotsas oli, et noh, ei olnud midagi nagu ületamatut. Aga lähed, sõidad seal ära ka ja siis tuled siin Eesti meestega sõitmisvaad. Lihtne, nagu striiti sõidakse. Ei, kindlasti mitte. Ei. Mul on ikka vahet üle, kus ma sõidan, igakord on see närv on sees, et ikka... Võibolla seal oli algus oli lihtsalt sellepärast oli võibolla natukene lihtsam või nagu endal oli lihtsam see, et sa mõtled, et sul on nii suured kõvad poisid vastas, on ja et noh, võibolla, et sa ei pea ennast või noh, see tõestamise asi, on ja et aga ei. Aga peale seda tuli ka mingid pakkumisi ka sealt kuskiltki mingite tiimide poolt või mingite uute sponsorite poolt, et sa käisid seda sarja sõitmas ja ütleme niimoodi, et see tegelikult see kuues koht ei ole ju halb üldsegi. Ei ole. Et võibolla Vitsek tuleb, pakub sulle, kui Oliver, sa oled nii hea sõitja, et tule minu tiimi. Mis sa arvad, kas siit asi oleks võimalik? Kunagi ei tea, aga ei. Ja ise ei läinud pakkuma, aga kuule vaata. See tõestamine sai ära küll tehtud. Väga hästi sai tõestatud. Seal ikkagi kiideti sind ja vaadake, sellest poisist veel saab asja. Ja põhimõtteliselt kommentaarid olid küll suksed. Nagu... Kommentaatorid olid jah, et jälgige, sellest tuleb veel paukuselt. Ja no natuke lihtsalt sellest kahju, et need kohad, näiteks Austria siis esimene päev, et see koht ei tulnud sõiduga. Et see koht tuli sellepärast, et see käis laiali nagu. See kast. Yeah. Et oleks see, et see tuleb sõitesse, mis iganes kuues koht, davai, fine, vaata. Aga alati jääb see, mis kripeleda. No ma saan aru, et see on tehnikasport, no, et see juhtub. Või. Aga et no, tehnika peab alt ja siis sa saad, no see koht jääb sulle. No. See on veits nagu. No seda ei saa nii võtta minu arust. See ongi tehnika. Eks ta igakord jääb tegelikult süksed asjad jääb kripe? No natuke jäävad võibolla jah, aga noh. Aga see on üks osa ju selles mõttes. Ei ongi, ei selles mõttes me saame. See kodutöö jälle, kellel ongi see, kui sa iga aeg võtad selle mootori lahti ja teed ja vaatad, noh, sa üritad ju viia seda riski nii-öelda minimaalseks, et see tehnikaga midagi jumala eest ei juhtuks, aga noh, see on niisugune ettevarmutu asja. No, see oli ka tore jällegi, austas samamoodi, kõrval oli boks, kus sai seda remontida ja siis, kui sa oled sinna boksi ja juba Chirba Bill on kast maas seal, et sa saad aru, et need vennad, kellel on nagu, noh, ma ei väida nüüd, et Sirbal on plekki nagu muda, eks ju, ma ei usu, aga ikka ei, noh, tegelikult Sirba ei tundu selline rekkamist, ta sõidab, paneb oma Renault Mastersile selle käru taha ja ta sõidab igale poole kohale, et tal pole nagu suurt seda veaotot ja värki, et juba tema oma selle Samsonased ja Tiltonid ja asjad, et tema peab ka remontima peale esimest päeva, et siis oli natuke niisugune raustus maha, et aga kuidas see garaas oligi selle korraldajate poolt või see oli mingi lisatasumist või kuidas see oli niimoodi, et seal oli nagu põhimõtteliselt need tüübid rentisid siis rajapille, kas siis see oli Drift School ja niisama ringraja ja möll ja nagu Lights Rally Park põhimõtteliselt. Ja siis neil olegi diil lihtsalt selle korraldajaga, et kui kellegi midagi juhtub, helistage, täkki saab tõstukile. Ja siis õnneks seal õhtul oli kolm vend oli, mis see Corolla vend, Chirba ja sina, kellel oli vaja siis garaasi kasutada ja ei tahetud sealt midagi nagu. Ma ütlen keiga ka, et meil on seal mingid kastid tekinud sinna ette ja me ei näe neid kommentaare lugeda ja asju. Võid hiirega kinni panna. Mm-hmm. No võt sellised lood siis. Ei, no väga huvitav, ootame juba seda uut aega, eks me siin ju elame kõik kaasa võtta. No ikkagi ühele Eesti saarsõitele siin. Aga mis sa arvad, kas Eestist on järgmise tulemustele veel, kes võibolla tuleks ka sinna sõitma, et Tults võibolla või... Ma arvan, mis Tults tuleb see aasta. Tuleb? Ma arvan küll. Oled seda auto ehitust teinud või? Olen. Mis sa arvad sellest? Väga äge. Väga äge. Äge. Ja. Mersu on see? Mersu, E-klass. E-klassi. Aga on... ma olen laivis ka seda näinud, see on ikka paras pirakas näeb välja. On või? Aga see kaks jetseti tuleb ikkagi see? Ja. Ikka nagu tavaline siuke kombo. Seal oli tegelikult algus, nad tassid sinna Mersu mootorit panna, aga siis tulid vist mingid, seal see mootori ehitaja ütles, et ikka vist ei ole päris see ja siis lähevad selle 2 seti peale. No okei, okay, seda projekt on huvitada. Ma ütlen, et igat peale talveooga on igat hooaega on hästi huvitav vaadata, kes tuleb, mis autoga, mida on arendatud, kes ei tule üldse või kes on autot vahetanud. Üllatatakse suht palju vahetanud. Ja tegelikult on, et natuke isegi salatsetakse garaasis ja ei räägita võibolla siukest väga palju välja ja siis tullakse nagu babah vaata. Sul on seda keeruline teha.
No, mul on keeruline teha, jah. Ma tulen vana selle 350 setiga. Mootor on uus. Kõik on näinud juba ja teevad täpselt videot. Ei, no, aga mul natuke on ka ikkagi üllatusi. Natuke ikka tuleb üllatusi. Aga kes see kõige suurem konkurent on Eestis? Kelleks ennast? Tults. Tults, jah. Kellega enne sõitu? Ei, selles mõttes nagu heas mõttes, aga temaga nagu... me oleme rääkinud ka sellel teemal, et me nagu pushime üksteist suht. Piifi ei ole või? Saate nagu normaalselt läbi? Ja. Ei, see pool on kõik tip-top. Aga siis, kui sa reaalselt seal line-upis oled, siis on mõlema lambad ristis. Superfinaalides oli väga, väga hästi näha seda kuidagi. See oli üldse äge võistus, kui teil see auto ära lagunis seal. Nagu iga kord. Seal ma mäletan, seal tultsi, mul tuli siuke närv sisse. Ma ei tea, mis ma mõtlesin. Noh, muidu on ikka, seal oli see rohelise tulega, läksid startima. Ja ei, seal oli see ready ja go. Oli, jah. Ja tuli ready ette ja ma panin juba minema vaata. Ja siis mul tuli siuke närv sisse seal. Aga siis ma sain õnneks õigel ajal see pidama, siis läksin ikka kõigest go peal. No võt, kas võtame vaatajatel chatist ka mõned küsimused või? Kellel on Oliverile või Kaablile häid küsimusi? Võtame chatist ka midagi. Et Sapaki Jüri nagu nii tahab meid sauna kutsuda. Ma ei tea, kui saunapoisid olete või? No ikka vahel. Räägime vahel yes. Niisama auto välist juttu ka ja siis pärast oleme autod juurde tagasi. Ei käi saunast siis või? Väga arva. Martin on küll kõva saunavend. Ma võtlen imestan, et see Jüri juurde jõudnud. Sapaki Jüri just küsis ka, et mis see osalustasu on seal Driftmastersil? Ja see on hea küsimus. Hooaeg on 2000. Aga kas seal ei ole etapikaupa, ei saagi enam sõita või? Seal on see wildcard, see on siis igas riigis, võetakse kuskilt tead oma sõitjad või lähisriikidest. Nojah, vaata, Lätis on ju mitmed korrad käinud, sina ja Tults ja kes seal või Sallu isegi. Ja... siin on jah, põhimõtteliselt Eesti, Läti ja Leedu kutid. Ainu, aga siin tuleb siis kutse reaalselt, nagu vaadatakse Eesti nagu mingit parimiku või keegi soovitab, et või mis moodi see või pead ise avalduda soovi või? Ma tegelikult esimene aasta avaldasin ise ja siis Eline vastas mulle Lätist, et kohad on täis. Ja siis keegi kukkus ära ja siis võeti vastu ja järgmine aasta oli juba lihtsam saada. Okei. Okay. Küsitakse, kuhu Marko Brems kadunud on? Ei tea. Ja küsimus on see, et Oliver ja Kasvar palju maksis teile T1 keskus, et Pemmiga neid reklaamisite. Kus suures see T1 keskus on niimoodi, et see on üks emu on seal nagu selle, mis öelda, et ta juht on, aga ühesõnaga ta aldab seda oonet. Ja siis me küsisime Naila Viluks, et kas saab. Ja sai ilusti. Ja kõige parem on see, et me lasime seal kõrval parklas natukene... sussi ka on ja nii-öelda maakeeli. Ja siis meil natuke oli hirm naas ka, et mis see T1 ütleb. Ei, seal maja ees lasiti, jah? Jah, seal kõrval parkles. Ma mõtlesin, et ikka seal sees lasiti ka. Ei, sees ei lasnud. Ja siis, kui see video väljas oli, siis see T1 vend kirjutas meile. Nii. Ja ütles, et miks te ei öelnud, et seal parkles tahate refi põle, et muks tuled põlema olnud. No, võttes väga hea. Ja, väga, ma mõtlesin, et võib-olla oleks läinud parkles üles alla sõita seal. Ma arvan, et hästi oleks saanud, kui ma oleks küsinud, aga ma arvasin, et no, natuke on tagasi hoidlikult. Julge õndi enda rasvane, alati tuleb küsida. Nii et piinlik hakkab kohe. No, aga see on mingid huvitavaid küsimusi. No, millega te vabal ajal tegelete, kui drifti sõida siis? On vaba aega üldse? Või kõik vaba aeg kulub sinna? See aasta tuleb, kui kõik läheb sujuvalt, siis tuleb ikka julm. Nagu. Siis võib öelda, et vaba aega pole. Sa rääkisid ennem Excelist. Tegelikult mul on ka kõik järgmise aasta asjad on ikkagi Excelisse kirja pandud. Ja no, ma lõin summad või? Ei, eks seal on kõik asjad. Ainu, aga ma lõin sinna siukse asja kirja, et... kuna seal osad võistlused tulevad nagu päris kaugel, et siis me võtsime nagu palju sa reaalselt oled, kuus võistlust on kokku ja palju on reaalselt neid päevi, mis sa kulutad nende kuue võistluse päevale. Noh, see kohale sõitmine ja tagasi. Okay. Ja me saime kokku 32 päeva. See on ikka päris hull. See on, jah, terve üks. Suve kuusid on neli või viis. Jah, terve ühe kuu oled nagu reaalselt oledki sõidus. Okay. Aga kui te, kas nüüd on ka, et neid etappe tuleb jälle nagu kahe kaupu ka või? Ei, nüüd see oli eelmine aasta, oli lihtsalt sellepärast tegelikult oli kuus etappi samamoodi. Ma need oli nagu... Korona pärast siis hakkasid mingid ära kukkuma ja Austrias sai toimuma ja viidi kaks tükki lihtsalt kokku ja sama tehti ka Riias. Aga kui lähete sinna siit kuhu ka kaugemale, siis võtate lisapäevad ka puhkuseks või panetegi sinna võistuspäevaks ja tagasi või? No tegelikult kõige parem aeg ikkagi, kui... mingisugune rekkafirma, et autot peale võtaks ja ära viikseks. Ja me ise läks lennukiga nagu posti. Jaa, sest Austrias me panime, mõtlesime, me oleme need Eesti mehed. Me käisime Austrias ühe jutiga nagu. Ehk siis sinna minek oli veel ok,
aga tagasitulek oli ikka rets. Lätti jõuad siis nagu. No mis Lätti, see oli Poola on ju mingi selline, et see on... Poola on hea kiirteed ju. Oh, see ei saa läbi. Tule mööda kiirteed, mea soovita. Ei, tegelikult see on ikkagist, tegelikult on kurnav. No. Me ja panime ühe jõitiga, me sõitsime 28 tundi. Ja noh, sa istud ju seal kaubikus ka, on ju sirge seljaga, et ega sa väga puhata ei saa, siis sa oled seal võistusel, siis on sõit ja kogu tiim on väsinud ja siis ega ta päris eiga ei ole, aga noh, peab hakkama saama. Kaspar Kaabel, on sul keevituskoolist käidud ja paberid olemas? Keegi vaataja tahab teada? Ei ole. Ise hakkanud õppinud? Ise hakkan, jah. Vaatasid YouTube'i? Ma kunagi ehitasin ühe Bedfordi kastika, mis on põhimõtteliselt siis, no nagu mingisugune Nissan Kingcabi laadne toode, eks ju. Ja ma tegin sinna custom raami, foorlingi, õhkvedrustuse, bemmi mootori nii edasi ja siis põhimõtteliselt selle keevitamisega sai... Alguses sai kore, aga lõpuks läks ilusin. Jah, see eristis õppedele, kuule, mis ma valesti teen, ei saaks pihta. Aga lihtsalt fun fact. Eestis pole puuri keevitamiseks tegelikult sul paperid vaja. See on huvitav fakt, jah. See on isegi väga huvitav. Jah, et lihtsalt EAL tuleb ja vaatab. Et peasid oleks torud sirged ja keevitused ilused ja tegelikult... Torud õiges mõõdus ja... Õiges mõõdus ja asjad. Noh, seal on hästi palju spetsiifika, et esimesed kolm puuri ilmselt läheb aja taha. Jah, no see isegi noh, ongi alb keevitus ja hea keevitus ei pruugi olla päriselt hea keevitus. Oled sa teinud täis puuri üldse? Ei ole, me ei taha teha ka. Polkaard. Ma ei paindu nii palju, ma olen vahele kinni. Keevitan endast ise puuri toru kinni. Päris hea. Ja, palju meil vaatajad on, kas see 2334 on nagu pikemat aega lukkus olnud. Meil on tegelikult vähem või rohkem. Ei, see väikselt ikka tiksub selle edasi tagasi. Minust ühe koha peal on tästi kõva. Okay. Keegi küsis veel, et ma ei mäleta, kuidas see täpselt küsimuse ülesehitus oli, aga kas Karel teeb Oliverile sõit oma 350 setiga? Ma arvan, et kuidas sulle meeldib kõrvalistmel istuda? Meeldib või kellegi teise autose? Ega väga ei meeldi ausalt öeldes. Mulle ka millegi pärast ei meeldi. Aga samas on see, et kui sa oled ikkagist traksidega, turvapuurid, asjad, kõik õige varustusega, siis ei ole nagu nii hull. No ma arvan, et minu sõidustiil seal ei anna mingit Oliverile mitte mingisugust pinget, nii, ta tuleb kõrval ja võib-olla naerab ja sõib burgerit samal ajal. Ei, ma ütleks, eks ta ikka on siukene, roolis on ju alati kindlam. Jah, aga võib-olla Oliver taks ise 350 setiga sõita proovida. Äkki hakkab meeldima ja toome sinna JDM ja maailma tagasi. Ei, mulle JDM ei meeldi, et ma selles mõttes pole kunagi seda. No eks me vaatame, kui mingile trennipäevale ühisele satume, siis me võime vahetada autosid. Ma saan aga kuidas võrreldes Audiga on? Ei, see on kõvasti parem. See auto sõidab ise. Audi on nagu, seda peab ikka taltsutama seda looma. See on siuke kärsitu vorst, mis ei taha tagasi pöörida ütsed. Seda ta taltsutab nüüd talvele ainult vist. Jah, talvel. Kus talvel on täitsa okei? Sellepärast sul ei meeldinudki seal laitses need tagasi pöörida? Ei, mul ei ole need meeldinud. Aga nüüd Nissaniga ma võin kõike võtta. Selles mõttes on okei. Aga see Audi on, tal on, vaata, ta on neliveoline auto on. Ja tal on silla geomeetri kuidagi nii naljakalt tehtud, et kui ta on kiireid lõike Pärnus sõita, lust selle autoga. Selle autole ka meeldib. Ta on hea juhitavusega, kontrollitav, sul on aega. Aga nagu sa hakkad mingit tagasi pöörata algust tegema, siis see tagasild on kuidagi siukse ehitusega, et see gripib niimoodi ära, et sa, kas ta läheb üle või siis läheb sirgeks. Aga siukest vahepealset kohta tal ei ole. Aga selle lokkiti sa ise mõtlesid? Tegid. No selle Arriga kunagi koostöös hea, kui ta Vaispabis töötas, siis seal insenerid ja midagi juhendasid, õpetasid talle ja siis tegid selle, aga see, seal on mingi Akkermanni probleem, et see ei tööta nii nagu peab. Me tõstsime isegi latti ja liiga palju aega läks sinna Audi alla 5 aastat või 4 aastat. Aga selles mõttes, et ta oli põnev aeg ja omapärane. Ja ma jõudsin, minu parim tulemus Audiga on ka 4. Koht oli vist. Hooaja lõikes semiproos. Hooaja lõikes, jah. 2017 sõitsite koos seda? Ei, me ei sõitnud vist koos 2017. Ei, sõitsime ikka. Sõitsime ju... Mul oli... Vist sõitsime ikka vist. Jah. Ei, mul on isegi, ma mäletan, mul on mingi pilt, me olime Laitses, olime kas finaalis äkki? Aa, jah, ma sõitsin muidugi ühte finaali, sõitsin muidugi. See oli ju hea esimese teise koha peal Laitses. Jah. Ja ma käisin off track. BMW võitis. BMW võitis. Aga ma olin Audiga siis. Sõitsin Oliver Randaru vastu. Kujutate ette seda aega või? Siukse meie vastu sõitsin. Ja peaaegu oleks võitnud, kui ma oleks ofta rääkis käinud ilmselt. Aga tal oli esimene aeg. ja mul oli mingi 4. Või? Sa oled, mis aastat sa sõitnud? Ma olen sõitnud vist, nüüd loeti kokku 8 aastat. Päris hull. 2013 või 14. Tegelikult meil on Kahooti mäng ka tehtud. Ma ei ole neid Kahooti küsimusi näinud. Need on kas siis meie või sinu või ma ei tea, kamba peale kokku mingid küsimused. Et ma ei tea, varsti teeme Kahooti ka ära või? Teeme kell
paarikümne minuti pärast äkki alustame Kahootiga ja teeme selle ka ära, siis on telefonid kaasas. Ja ikka. No, siis saate ise vastata ja omavahel konkureerida siin vaadata, kas te teate ise enda kohta mingid asju või tea. Aga need on ja, meie kohta tehtud, jah? No, mõlema kohta vist on. Okay, okay. Minu ja sinu ja ma ei tea, segamini on. Ma ei tea, et Keijo meil tegi niimoodi, et me saaks ka mängida. Me ei tea ise ka küsimusi vastata. Ta tegi research ja asju ja seal oligi mingi üks tabel oligi see, et ta liitis Excelis kokku kõik, kes on sõitnud ja palju punkte on keegi saanud. Võibolla koht tuleb selle kohta küsimus. Okay. Et mingisugune tabel oli seal, nii et ma ei tea täpselt. Nagu kokku punkte üldse kõikide hooaegade peal. No, Sapake Jüri küsib, et Oliver, mida sa arvad RTS-ist? Kas pigem jaa või ei? Pigem jaa. Tahaks minna sõitma ka? Kui võimalus on, kunagi kindlasti. See RTS tundub, see tundub ikka kohati rajum. Et seal need rajad on päris kiired ikka. Kiired, jaa. Ja ma ei tea, kus see üks rada on, kus on see seinte vahel. Sa paned mingi ilge hooga ju sinna seina poole ja siis flipid ära ja siis tuleb järgmine sein. Ja. See on see, see oli see viimane rada, kus viimane rada, jah. See, kus sul põlema läks, arkaadi auto vist. Okay. Et seal ju paned mingit ilget hoogudega ja tundub, et need venelased on päris agressiivsed ka, et neil on täpselt siuke, et toppama jääd, siis sõidad läbi ka. Ja põhimõtteliselt siuke tunne on küll. Kas Oliveril autole saab ka kõrval sõitu osta või? Minu see autol pole istekki kõrval? On tegelikult. Me ei ole teinud seda eelnevalt. Et pigem on olnud see, et kui oleme kuskil rajal olnud, keegi on parasjagusel olnud ja on sobi vetkold, et siis... Nii et kui te näete Oliveri rajal, mingi astuge juurde, küsige, tahaks kõrval sõitu saada. Nüüd moodustage järjekord. See on treeningpäeval, mitte võistlustajal. No see on ilmselt sinu autoga sõites puhul on ilmselt, no see kulu on nagu meeletu, kui me räägime nendest minutisummadest ja sekunditest siin. Jaa. Kõrval sõite nii ja sa, ma ei kujuta ette, mis see kõrval sõit peaks maksma, et see nii-öelda kompenseeriks sinu enda kulu ja refi kulu. Ja ma ei olegi sellest kompenseerimistega, et lõppkokkuvõttes on mitte üldse pahaga, aga paljud inimeste jaoks on driftiautos kõrval sõit esmakordne ja siis kui nad seal kõrval sul ikkagi karjuvad, siis see viib sul keskendumise minema ja siis tegelikult sul sellest võistluse eelsest trennist pole nagu väga kasu, eks ju. Kui me räägime lihtsalt, et lähme lõbutseme, teeme üldise trennipäeva, kus ei ole siis võistlus järgnevalt, siis on nagu... No, aga nagu trappid kõrva, Oliveri kuulelist sõida. Tegelikult nendel vaata osadel siin Eestis treeningpäevadel saavad inimesed nagu kõrval olla. Ja... See on võtlen võistlustreeningpäevadel. Võistlustreeningpäevadel. Seda vist otsustab jah, võistluste peakohtunik. Aga siis ma ka pigem ei suuda keskenduda nagu. Okay. Siis on... Sul on kõige karjuma hakkanud kõrval. Ikka karjuvad, aga ma ei tea sest välja, mul on just lõbus, siis mul läheb ka. Siis teeti aga... meelega võibolla kuidagi veel mingi jõngsu seal vaata. Aga sa sõitsid kellegi sinna laitse selle hunnikotse? Aga ma sõitsin hunnikotse, jah. See oli mulle enda sõiduviga selles mõttes. Parim hunnik on ikkagi tultsi hunnik. Ja, no ma tegin samamoodi, aga ma selles mõttes mul kässar ja siduri töötsid, vaata, ma läksin külge ees. Et kui ma oleks nina ees pandud, siis oleks samamoodi päris paha. Liiga suur hoog või? Jah, selles mõttes märg oli natuke niiske oli ja Birger oli ees oma Westlake'ide ja selle uue autoga ja GT86'ga. Ja ma üritasid järgi? Ja ma panin oma kuredi tavarefiga järgi vihmaga, mis sa arvad, kas see... Hoogu oli palju ja see refi grippind ja ma libisesingi nagu Birgeri peagi otsa juba ja ta läks hästi hilja kaasile ja siis ma enam kaasile ei jõudnud, siis ma paningi lärts sinna hunnikusse. Et see ongi see, et proautodega tegelikult koos ei saa trendi teha, nagu mina ei saa striidiautodega koos teha, siis tegelikult ongi hästi raske semiproautod teevad vaata proautodega trendi, siis need kiirused ei ole üldse ühtlased vaata. Ma ei tea, kas sul on nagu hea trend see, kui sa sõidad semiproauto järgi, aeglase auto järgi, oma kiire auto. Kohati on hea, jah? Tegelikult Team X ka ju kõik ei sõida sul mingi Extreme ja Valinoga vaata. Seal on ikka tegelikult olid ka, seal oli see üks UK poiss oli noh, tal oli ikkagi, mis tal oli 500 hobujõudu, tal ei kerinud seda väga hästi ära. Aga et sa pead oskama ka hakkama saada aeglase juhidaga. Et see on tegelikult isegi keerulisem, kui sõita nagu see, kes sõidab nagu tõesti head joont sulle ees on ja kiiret. No vaata seda ka, kellega näiteks sõitma lähed trenni või kokku satud, et kas sõidad agressiivselt järgi kohe või jätad ikka siukse turvalise vahe. Kaspar ütleb mulle. Kaspar tegelikult vaatab kõik, kui on treeningpäev. Tal on map on ees. Punane raamat. Kirjalik Excel. Ma kirjutan üles, kuidas vennad sisenevad, kas nad sõidavad sisejoont, välisjoont. Kiirust hakkasime lõpuks mõõtma stopperiga. Nii-öelda raja läbimiskiirust. Raja läbimiskiirust, et noh, reaalselt vahena ka kehala, mis on väga lühike rada, seal oli juba refi vahe, Westlake versus Extreme, oli kaks sekundit või? Üks väikse raja peale, see on ikka väga palju. See on korralik. Ja selle järgi saabki juba selle paika panna, kas sa pead stardis juba näiteks varastama või,
kas entry keegi teeb, kas ta teeb kässariga, kas ta teeb flikiga, et siis kõike seda arvestada, et jõuaks jõuad järgi. Sa kõik, palju sa olid ristmastas, mingi 40 sõit, et jõuad sa kõige kohta siis märket teha. Jah. Et sa istudki, lähed siia tribüüni peale, võtad õlled, on nachod kõrvale ja siis hakkad täitma. Või? Kvallis ma istun tribüünil või kus ma näen kõike ja mapp on ees ja järjest kirjutan üles asju. Boksi saad õhtul siis alles. Boksis ei ole teda tegelikult näha, jah. Vahepeal käid refe kütust vahetamas, siis no, ta vaatab kogu aeg selle. Et siis, aga võistlustel see tuleb kasuks. Ongi tead, kelle Kaspar ütleb, et nii, et see vend nüüd lähebki, kas ta läheb kässari või flikiga sisse. No, seda võib väga hästi ka näiteks Sallu öelda, sest Lätis oli. Mina olin see vend oma mappi ja stopperiga kõik vaatasid, et noh, debiilik, mida sa mõõdad siin driftile, eks ju aega. Ja siis Sallu läks Jekapsonsi vastu vist. Ja siis sina küsisid mult läbi raadiosaatja, et kuule Sallu küsib, kui kiire Jekapsons on. Ja siis ma vaatasin aeglaselt, ütlesin, Jekapsons on Sallust mingi pool sekki aeglasem. Ja siis Sallu tegi pähe Jekapsonsi. Pärast ütles ka, et tänu sellele, et ta ei teadnud, kuidas nagu läheneda asjale. Okei. Okay. Aga see on su mingi enda initsiatiiv, et sa niimoodi hakkasid tegema või sa vaatasin enne kõvemate tiimide pealt ikkagi? Jah, kopeerisin. Põhimõtteliselt ainult, kes ma näinud olen, kes aega võtab veel, on Vitseki tiim. Ja tal ongi isa ja siis mingisugune isa semu seal veel istuvadki seal spotterit tornis ja vennad lappavad ja see mapp on neil täis. Ja siis ma alguses ka nagu ei mõelnud selle peale üldse, aga kui läks see, kes need on need, Iiri poisid see? Shanahanid. Kui nende isa läks nagu üle õla vaatama ja hakkas küsima aegasid nagu, et mis see Connor sõitis ja mis ta sõitis ja kui kiired oli. Ja siis läks mapp kinni ikka? Noh, ei nad ütsid küll. Aga mitte hea aga siis ma sain aru, et see info tegelikult, sellega midagi peale hakata vaata. Mm. Et noh, algus tundus endale ka jabur, et me sõidame külge ees ja mida mõõdan. Need ühed mehed teevad ja siis teised lähevad küsivad. No kurat, nii, ei saa ju rallit sõita. Ei, no ega see ei peagi selles mõttes. aga siis lähebki juba see, et siis kaob see, aga see aitab sõprus suhe ära seal. No sul on endal ka võimalus seda teha selles mõttes. Aga see selles mõttes tõesti aitab, et seal tulevad need refi vahed välja ja siis ütlebki, et ta on just. Ta oli 2 sekundit kiirem, tead, mis paned mingi teise refi alla. Ja. Mängite refiga siis palju niimoodi, on sul erinevaid jookse võtta? Erinevaid jookse on, jah. Elgedega oli ka Riias mingi teema, mis nendega oli, sai. Kas oli madal refi rõhk, sõidu viga või? See oli eelmine aeg. Madal refi rõhk oli. Liiga kitsas ref oli. Siis oli 2-6-5 ka vahepeal. See oli probleem, jah. Meil oli liiga kitsas ref oli selle välja. Aga seal oli 2-6-5 selle võistusel vist, jah? Jah, et sealt tekis see probleem, et siis ta viskas maha. Ja paar korda me käisime seal on Riia rajal on hästi need suured need äärekivid. Mm. Et see viskab ka sealt treffi maa, kui sinna pihta paned. No mis lemmikrada on tänaseks päevaks siis? Lemmikrada. Mida hea meelega võiks sõita hommikust õhtuni? Ära ütle Pikerniki. Ei, ma ütle. Pikernik on kõige ilmsem rada. Mulle meeldib vaadatagi seda rada. See on nagu tõesti, see on ikka hirmus rada on see. No ma ei tea, ma ei kujuta ette ka, sellepärast ma ei ole ka proglesis, ma ei kujuta ette, kas ma näen, kas siuke päev tuleb, kus ma julgen sealt mäest alla tulla samamoodi mingisugune autoga. No see on ikka täiesti pimedas see kurvi. Ma ei tea, see on pidi hullu olema. See on seal kuni 160-ni lähevad need hood, on ju. Ja noh, täiesti. Ja seal eksimisruumi null, noh, ta ongi tegelikult, sa pead ikka väga, väga täpne olema. Sa said ka ühe korra sealt kerejääde detailidest lähti refiunikusest. Refiunikusse panime, jah. Ma tegelikult see aasta panin veel sinna üks aasta sinna betooni ka, aga see oligi see, et ref sai otsa. Aga mis need ongi kõige suuremad paugud on siis? Ega rohkem muud jällegi. Meil ei juhtunud tegelikult refiuniki teinud meile midagi. Seal ei olnudki. See betoon lõhkus meil mingit. Esisilla ja nina raami natukene. Jah. Midagi hulle ei olnud. No see ongi. Enne te rääkisite, vaatasite videosid, kui te lähete raja peale. Ma vaatasin ka, mina ei olnud kunagi sõitnud vitsketeleid seda metsas ja sada vaata. Ma olen isegi käinud, pole käinud, mitte midagi. Ja see aasta olid ka võistused, vaatasin ka kõik YouTube videod ära ja vaatasin, oi, kuidas on. Ja siis sa lähed ikka koha peale, täitsa valesti. Mitte midagi, ei klappi, mis sa videost vaatad. Ma vaatan tegelikult see on nagu täiesti kohutumine. Ja aga samamoodi, noh. Okei, no hirm oli suur, sa vaatasid, kuidas teised nagu mämmerdavad ja hakkama ei saa. Siis mõtlesid, et ma pean oma veel jõuetu pilliga seal kuidagi hakkama saama. Aga no, selles mõttes, kui sõitma saad ja autot ikkagi tunned, siis nagu läheb enam vähem. Ma vaatan isegi neid videoid vahepeal sisekaamerad, et kui me Austrasse ka läksime, vaatasin, et mis ülekande difri me juba nagu eos alla panema, et millega on nagu hea. Läksid koha peale ja no nii mööda lihtsalt see ülekande, et ikka pidid vahetama. Aga analüüsid sa enda sõite ka? Kas sul on GoPro autos ja sa vaatad peale võistuspäeva või samapäeva õhtul või juba nagu läpakast? Samapäeva mida õhtul. Mida sa ise seal teed rooli taga?
Ja sama päeva õhtul, kui ongi see, et on sul treeningpäev ja siis järgmise päeva võistluspäevaks juba vaatan enda sõite. Enamasti seda sisekaamerat. Ta ei mäleta, mis ta teeb vaata seal. Ta ei mäleta, jah. See... peab vaatama. No võt, ma ei tea, võtame chatist veel küsimusi või Martinil on spetsiaalseid küsimusi. Ma olen siin kõik küsimused ära küsinud. Ei, midagi erilist ei ole selles mõttes, et... Sa oled siin käinud juba seda listi läbi, jah, aga siin on ikkagi veel küsimus. No küsi midagi listis, siis võta enda lemmik küsimuselt või midagi. Teil on heli jälle meeldes. Mis see on? Mingi heli värk on. Keio oli siin arvutas vahepeal. Aga Kahuti ka vist ei saa täna või? Lubasin ette ära või? Aga heliste Keiole. siis läheb alvaks. Kaspar, mis sulle tahtust tegid? No ma ei tea, Kahuti värk jääb ka ära siis võibolla. No saatnud. No okei, okay, proovitakse Kahuti käima saama, et meil täna see live operaator ise on kodus ja siis meil on helioor operaator ja teised operaatorid on koha peal. Natuke siuke teistmoodi jällegi. Aga võibolla saab käima. No mis, meil on siin mingid üldised küsimusi veel alles, et ma ei tea, et mis unistuste auto näiteks on ja või küsisime seda juba. Ei küsime. Äkki mul on ka blank juba. Sa mõtled, et räägime driftiautost. No ütle mõlemad, millega tahaks iga päev sõita ja millega tahaks drifti sõita. Tegelikult ma olen pikalt vaadanud, Kaspar ostis. Ma mäletan, ma hakkasin Kasparile rääkima seda, et Toyota Chaser. Nii. Raskelt meeldib. Ja siis ma ei tea, miks Kaspar järsku hakkas ka vaatama ja siis hakkasid mulle liikta. See oli nagu drifti mõttes siis või iga päev sõitsa? Mõlemat isegi. Või mõlemat? Ja ta sobib mõlemat. Aga neid Euroopast ei ole võtta, see on ainult Jaapani nevaja. See tundub mingi nii suur laev, ei ole või? No see on nagu 34. Ei suurem ikka. No natukene, aga nagu visuaalselt. kes ei tea, mis on Chaser, siis minge googeldage. Ja. Mis ta eesnimi on või pärganimi? Ongi Toyota Chaser, JCX100. On see kere. No aga millegi igapäev sõidaks siis? Kas ei olegi nagu unistusi Lamborghini, Koenigsegg? Minul on küll unistus auto. BMW mingisugune, ma ei tea, mingi eri mudel. Minul on unistus auto. Ei, mulle see Chaser, see on... See nii, või... nii tagasi hoidlikult. See unistus ei ole kaugel ja selle võiks osta ju kohe praegu, täna ei või. No ikka need hinnad on läinud ikka. Praegu on nüüd, kuna need hakkad tootma 96, USA-s on see 25 aastat seadus, siis USA YouTuberid on need nüüd importima hakkanud. Ja Adam LZ tegi jälle karuteene, on ju? Ei, Adam LZ tegi selle tegelikult ammu, tal oli kaks tükki juba. Kuskilt, ma ei tea, kus nad skeemitavad neid on enne 125 aastat, aga kõik need Jimmy Oaksid ja kõik need tõmbasid omal need JCX100-ad. Innad on nüüd niimoodi, et NA automaat on sulle siuke 15. Vana auto eest ikka päris... Mis varem oli võibolla 5 või? Aga mis need Supra hinnad täna on? Nagu selles mõttes see on ju täitsa kosmos. Mis nendega nagu juhtus? Ne? Ja ma ei taha üldse kõik nagu... Noh, võibolla mõni hakkab meid vihkama jälle, eks ju. Aga see MK4... Nagu vihkab, keegi aastat vihkab. MK4 pole eos siukest raha väärt, noh. Mias ka ei ole. Sest ma olen sõitnud, okei, okay, ma olen sõitnud küll manuaal NA-ga, eks ju. Seda ma ei saa võrrele seda turbokaga. Aga no see auto on paks. Sa no, tunned ei... seda, sa vaatad peeglisse, sa tunned, see auto on... No see on fat on see pillik. No ma ei tea, täna on siuke tunne, et kui see on, need autod maksavad mingi 80-100 000, ma ei tea, dollarit on ju, või eurot on ju, siis ma ei tea, ma... Pino asemel lõiks puuri välja, teeks tokiks ja miks maa selle. Kus juures veel Pino oma on veel tehase turbokas ja tehase manuaal. Nii et see VIN-kood klapib hästi kõik. Ma mäletan keegi... See on nagu ebareaalne. Kas keegi... drifti autos saab nii palju raha või tegelikult ei saa või? Kas ei ta, saa. Kas ta nagu Supra võibolla on hinnatud või ta on, ei, no, sul on originaalina rohkem hinnatud? Lõppkokkuvõttes sul on kõik asjad sealt maha lõigatud ja rool on swapatud ja... Mis täna vaatavad need, kellel need originaal Subarud, vaatavad seda drifti autos ja naeravad. Ma mäletan, keegi sai Pino peale vihaseks. Üks, kes see kurat teeb? Originaal on no. Ju vasakpoolse rolliga Manu turbokas, ütles, et kes kurat teeb. No, okei, okay, ma võin ühe asja veel ära rikkuda. Eestis on MK4 Supraid suht vähem, mis drifti sõidavad. Üks on nüüd see sinine, see NSA drifti, kus Leskini Supra. Kas sa ütlesid Supra. Vähe nagu jutumärkides või? Jah, vähe. Aha. Aga Leskini see sinine MK4 Supra. See on tehase turbokas ja tehase manuaal, samamoodi VIN-koodi järgi. Nii, ja siis meil on Pino oma ja siis meil on veel... Ja kuvase pill on veel... Kas... See on ka tehase turbokas, sellepärast, et sellega sõitis kunagi Markel Voit sõitis Trägi mingi 9 koma mingeid... Ehk siis, kui sa võtad protsentuaalselt, palju on Eestis Supraid drifti jaoks tehtud elaniku arvu ja kõige muu suhtes, siis selles mõttes, et see on ikkagi päris haige. Ei, no summades ka... Liiga, see on raiskamine. Mingi 250 000 euri... on need nii, toorikud. Ja siis öeldakse, et eestlased on vaesed. Ei ole. Aga mulle meeldib Supra Travel vaadata kuidagi. Nad käituvad nagu ägedalt.
Ma ei tea, tults nagu küll nagu võimles selle autoga. Neil oli probleeme selle esisillaga ja lõpuks asi lahenes niimoodi, et Tarmo läks ka Shanahani juurde ja küsis, et kuule see RDS-i pill, et mis sa seal ees krutinud oled. Shanahan andis veits nõu ja läks paremaks. Okay. Sest ongi nii, noh, võõras maes on ju topelt tõtsad ja mingi sõike. No väga äge. Forsbergi käest minu teada ei saa infot kätte. Seda oli Tarmo ka küsinud. Et miks see, kuidas see nii kiire on nagu selles mõttes, et see on pidi ka müstik olema, aga sealt kuidagi ei tule seda infot. Ei tea. Aga räägime vahepeal donation ja auhindudest ka, et meil on täna see töötu abiraha Karelile siin, et ma ellu jääksin see kuu. Ja selle jaoks meil on loosi pandud, näed, Randalu on nänni meile. Randalu drifti pusa loositakse täna välja. Ise saad valida selle suuruse ja värvi ka veel pusale. Siis meil on kruus läheb, vampiire uus kruus, 450 milliliitrit, siia mahub peaaegu terve üks suur õlu või kali sisse. Kas ma pean nüüd selle sama andma? Ma annaks ikka tutika kellegi. Okay. Punast versiooni on, roosat ei saa, ma ei tea, sa endale ei pannud midagi siia roosa. Aga miks veel? Siis on meil Viva Voteri mäng, kampaania läheb käima. Kõik, kes täna siin donationi teevad, saavad, nende vahel läheb kolm kasti Viva Voterit loosi, ühes kastis on 24 purki. Ja kui sa loosijõnni näärata lähed, ostad Vivat sealt kodulehe pealt, siis sealt saad 30% vampiira sooduskoodiga alla ja võid võita samasuguse tassi. Selle ma võtan endale, ma ei loosi seda. No okei. Okay. Ja siis on meil Pako äge multimeeter, mis mõõdab päris palju asju maailmas. Ei ole elektrik, et ma kõike neid oskaks ette lugeda, aga näiteks tavaliste multimeetritega temperatuuri ei saa mõõta. Sellega saab. Siin saab arvutis on mingi PC link, saad seda kõike, mis sa mõõdad arvutis kuvada, ma ei tea, mingi graafikute peal. Ja siis läheb veel MT Shopi poolt välja Paats Samsungi kõrvaklapid, siuksed moodsad ägedad. Ja. Saate kuulata meie laive järgi või kõike, mis iganes podcaste. Midagi veel või? Unustasin ära või? Ma ei tea. Vaatame järgi. Vist ei ole. Võt, siuksed lood. Mis meil paperid veel räägivad? Kahoot tuleb huvitav, kas sellega saadi käima? Mingi häkkimine käib sellega. Häkkimine käib, veel ei tule kahootiga. See on mingi kampaania meil. See kampaania, ma ütlesin, see sama on see Vio Voteri kampaania. Jah. Aga lähme edasi siit Randalu piinamise küsimus. Lähme nende ebamugavate küsimusteni ka või? Me peame need ise välja mõtlema, neid paperi kirjas ei ole. Nii, kui suur on meeskond siis? Meeskond on meil 8 liiget. Mitu liiget on? 8? 8 kokku. Kes seal on ja mis tööd nad teevad? Meil on siis sõitja. Meil on, mis sõitja teeb? Meil on Kaspar Kaabel, kes on siis Potter. Meil on kaks mehaanikut, on Taavi ja Martin. Meil on sotsiaalmeedias on Kimberli ja kõik videod ja pildid asjad on SV Media Mihkel. Ja siis meil on Kaido ja Tanel, kes on siis Refit kütus ja päris suur meeskond. Ja võtad James Dealil ainult 2-3. No jaa, aga seda oli näiteks näha ka, et James Dealil oli probleem seal tagumise käänmikuga ja on ikka roppis ja vandus seal, kus ise pead ikka olema. Oled sõitja, ise pead auto all olema õli sees. No ma ei tea. See sõitja, jah, ma arvan, et sõitja ei peaks seda tegema. Palju sa autodest tead? Suudad oma auto kokku lahti panna kõik teha või? Kui kursis sa oled sellega, mis su nagu auto küljest toimub kõik asjad? Ei, mul on need peas selles mõttes. Ütleme, et nagu päris mootorit otsast lõpuni nagu ei võta, on ju. Aga ütleme, et noh, kui keegi küsib, et tead, mis kus mingid poldid väsed, need on ikkagi pähe kulunud. Ja kui midagi väriseb või ragiseb kuskilgi, siis saad suuna kätte enda läbi. Mis ootad, mis asja ära lendab? Ja, ei, tegelikult sellega on üldiselt paigas. Selle saab nagu aru, et oskab mingi indikatsiooni kätte öelda, et kui, okay, kust midagi tuleb. No aga mitu aastat plaanist sõita on? Nii palju kui saab. Millest see oleneb? Millest ikka oleneb? Rahast või? No ikka. Juhame see raha nii tagasi või? Jah. No aga sponsorid, kui lihtne on leida Eesti sponsorid või vaatad välismalt ka või? Või kas üldse mõtted on sinna poole, et äkki sa saadki kellegi reaalselt tiimi palgatud sõitjaks? Kas siuke variant nagu on reaalne täna või? Kui üldse nagu driftis? Et keegi palkaks siin tiimi sõitma või? Teha see tiimi. Ikka on, jah. Aga on küll muidugi võimalik. Aga eks ta üsna keeruline ole. Ega driftis ju samamoodi meil Euroopas seal oli...
noh , ma arvan , 3-4 sõitjat oli tiimisõitjad on ju , et see tegelikult . Need , kes on siis nii-öelda palgatud või ? jah . no äkki tead nimesid ka öelda . on need Red Bull Drift Brothers on ju , need , kes nüüd läksid sinna M Divisionisse sõitma , BMW M-seeriasse ja olid , olid seal ka Suur Racingus olid . ma ei mäleta nimesid . mina ka ei mäleta  nagu ma ütlengi , et drift tundub ka sihuke ala , et ikkagi igaüks sõidab oma rahakoti pealt ja iga mees on enda eest väljas , et ega tehased nagu justkui tehase tiime ei olegi palju , Eestis ei ole ühtegi meil sihukest onju . noh , ma ei tea , kas Lätis kõik panevad ka ilmselt oma rahakoti pealt . no toetajad jah , toetajad ja eks oma rahakoti pealt ka kindlasti . no aga on raske leida toetajaid . on ikka , Eestis on raske jah . kuidas sul trikid on , millega sa lähened neile , mida sa lubad neile ? meil on mingid tegelikult erinevad asjad , mis me , et kuidas me läheneme uute toetajate juurde , et aga noh , ega selles mõttes ütleme isegi vahepeal ei ole , me oleme isegi nüüd , mis viimasel ajal 1200 kontakti läbi käinud , aga null vastust . okei okay. , no mis see siis umbkaudne , ütleme , see eelarve on siis , et saaks hooaja ära sõidetud , kui sul see auto on nii-öelda no aga kui sa võtad isegi mootori remondi on ju , te teete täna selle põhja korda on ju , teete mootori rebuildi ja lähete hooajale vastu , mis see suurusjärk on , millega sa pead arvestama ? sa mõtled ainult Drift Mastersit ? no näiteks Drift Mastersit jah , et mis on miinimumsumma , millega sinna minna üldse ? see oleneb su tiimi suurusest . no 8 meest , ma maksan kõigile palka ka . ei palka ei maksa . ei maksa . aga ei aga... mingid hüved ikka on ju  süüa antakse , õhtu lõpus süüa antakse . hüved on , et ma saan selle Oliveri sõber olla . ma olen selle kuulsa sõitja sõber . Kõht on täis ja katus on peaaegu . okei okay. . õhtul panete kärakad ka või ? mina ei luba väga . mina enne võistluspäeva tegelikult ei pane . üldse õlut ega midagi ? ei . praegu kõrval üks sihuke külm , ei . ei , kui siis võib-olla harva , võib-olla mingi ja, üks . ja sa ei luba , Kaspar ? ausalt öeldes mina väga ei luba jah . ma ise olen see väga nadi jooja ja siis . sa oled vähe trenni teinud . ei no kui me ikkagi räägime sellest , et Team Ec on ikkagi profitase juba vaata no, , siis me peaksime suhtuma . et sinna ei minda õlut jooma nagu Eesti drifti võistlustel jah ? ma ei tea , niimoodi ei hakka siin seda . ei , ma tegelikult ise , mulle ei kipita ka sihuke asi , et ma enne võistluspäeva hakkaks . ma ei tea , mulle küll meeldib peale sihukest head rasket päeva võtad ikka 2-3 õlut ja siis tuleb hea uni ja järgmine päev ärkad üles . Karel vajub ära kohe peale võistluspäeva . no ma olen väsinud ja siis see ongi nagu unerohine . päris palju on juhtunud seda , et jõuame hotelli , vahetame riided ära , tahame sööma minna , see vend on juba , viskab seal selili maha . mul on samamoodi . sa ei pea neid kõiki ära rääkima kõigile . ei , mul on samamoodi , aga tead , see vist on ka see , et sa sõidad bensiiniga või etanooliga ? no nüüd poole aja pealt sõitsin etanooliga . Need aurud ka ikka kustutavad ära parajalt . nojah , seda küll . see kuumus ilmselt . Ma ise võib-olla tunnen , et see , vaata , see õhtul see pingelangus on nagu nii raju , et see ongi väsitav  selles mõttes , et ega ma eeldan , et sa oled ka ikkagi tiimi pealik nagu ise ja sõitja ühes isikus on ju , et mingil määral sa ikkagi ju koordineerid neid asju kõike , vaatad , noh , teed enne võistlust ka ju , et kes mis autoga tuleb , kust see auto tuleb või noh , ma ei tea , paakimine kõik , noh , organiseerid ikkagi . siis sa lähed sinna koha peale , onju , siis pannakse üles , siis ise sõidad ja möllad ja ma tunnen õhtul küll niimoodi , et ma teengi see 2 õlut , siis on sihuke , vaata , täna oli hea päev , vaata , kui läks nagu enam-vähem kõik hästi  aga kui on mingid jamad ka veel lisaks vaata autoga , siis on nagu eriti hull . siis lähed kohe ilma õlleta magama . siis ma olen kohe ilma õlleta . aga see kuumus on küll ropp , see on üks tõsine selles mõttes seal Austrias . sa paned ilma akendeta ka ju . ja , aga noh , ikkagist , kui sa seal line-up'is istud , onju , seal Austrias oli ka ju null tuult , onju , siis kogu sul see mootori ja kasti kuumus , see tuleb tuppa , kellelgi oli kraadiklaas oli toas , siis oli 90 kraadi , pluss sul on see tulekindel pesu , tulekindel kombe , onju . Keegi , kas sa olid Austrias või Riias , keegi sõitjatest pani pillikoti ka selle . no nii hull jah ? okei . no vaata , mul on kont peal autol . jah , Martinist riide autol on kont peal . vaatame , kauaks see jääb siin , nii kaua see on hea tühjaks sõidada . kuule , aga mis sa telekat vaatad Youtube'i või ? meie no, videosid , meie laive sa näinud ei olnud , nagu sa ennem ütlesid , onju , videosid vaatad ikka ? Vaatan . oli veel põhimõtteliselt ei teadnud täna , kuhu ta üldse tuli isegi . ei mingil määral ikka vaatan , laive ma ka ei ole vaadanud nagu Kaspar , aga aga mingeid kedagi ma ikka jälgin . aga vaatad veel , kas Eestis kedagi Youtube'is või välismaalt piilud ka , mida teised driftijad teavad ? tegelikult väga ei vaata
et mingid asjad vahepeal lapad YouTube'i, mingi viskab sinna ette, mingi asja jääb silma, siis vaatad, aga suures pildis ei väga mitte. No mis sa teed? Mina vaatan väga palju YouTube'i. Mina vaatan ikka niimoodi, et ma telekanaleid ei vaata üldse. Telekat ei olegi. Telekas on, ma vaatangi telekast YouTube'i ja ma vaatan väga palju USA värki, igasugused roadkillid ja Vicegrip garaasid ja mingid siukest... Rekkamehed. Rekkamehed, farm simulator. Et ma vaatan mingid siukest kraam, jah. Okei. Okay. Ühe korra sattusin peale oli see truck simulator. Mingid kutid teevad YouTube'is live'i, kus nad sõidavad. Ongi see truck simulator. No, ma ei ole sest kunagi aru saanud. 12 tundi sõidavad kuskil ühest ja siis on mingid, ma ei tea, mitu sada tuhat vaatajate sellel olemas. Ja siis me teeme siin tähtsalt asja, on 2000 tundi. Kuule, keegi kirjutas, et Randalu saad mulle veel ühe sõidu käänmiku eest võlgu. Pirello Rand. Me ei tea, juba hakatakse nõudma. Vaata, kohe kui telekas oled, kohe tulevad kõik võlad meelde kõigi. Aga, palju küsitakse ka, et mis see suurim mats on olnud, siis me natuke rääksime sellest. See sama oli kui Tristmaster, siis jäägi seinaga. Tegelikult see, mis me seal FIA võistusel käisime, seal me sõitsime ninaga betooni. See oli natuke suurem kahjud, aga midagi hullu ei ole olnud. Et, tegelikult ei ole suurt mats olnud. No, sülitul õla nüüd. Sülitul. Et ei tuleks ka. Sapaka Jüri küsib, et kas Kaspar keevitaks tal sapakal karbid ja käe ära või? Ja pärast sauna käekida. Ei, mul need vene autod ei mahu garaasi uksest sisse. Sinna ei hakka keevitus külge. Mul pole seda ägedat keevitust, millega saab rooste peale keevitada. No, tuleb veel küsimusi või? Kõik tahad veel matsust teada? Jah, sellele on vastatud kaks korda vähemalt juba. Ma tulen söömise ja joomise juurde tagasi, mida on mingid asju, mida te ei sööve? Ikka on. Noh, hakka lugema siis, mis üles, mida sa ei söö? Seeni ei söö. Seeni? Sampini on ei söö. Üle üldse seeni. No veel midagi või? Mina ei söö. Peeti, sülti. Mina ka peeti ei söö. Peeti ei söö minagi. No peeti oliivid. Ma käisin, ma olen kõike. Ei, ma ei söö mingisugused. No peeti oliivid. Kala näiteks ei söö. Kala kalamarja süüa sprotti ja kalapulka nagu mingit lõhed. Kalapulk on ikka väga kauge kui kala. See on selline maisne. See on selline rämps on hea. Mida rohkem on tehtud, mis on õlis tehtud. Mida rohkem eesid, seda parem. Muidugi. Jah, mingi pooldest aastat sügavkülmast seisnud. Ma olen trifti juht, sa kõik räägid. Nüüd hakkame, läheme siin isikliku elu poole. See Oliver elab Tallinnas. Kus sa oled sünnid ka Tallinnas? Jah, terve elu Tallinnas olnud. Ja kus see linna lõnne asas? Nõmmekas. Naine on? On. Lapsed? Ei ole. Miks? Kuna tuleb? ema alati küsib nagu nii. Kuna tuleb? Ja kuna tuleb, tahaks saada emaks või selleks vanaemaks? Ei, praegu veel ei ole. Küll tulevad ikka. Nii, ja kaabel peab sõitma ta Haapsallu või? Ja mina olen Haapsall lähedalt. Muidu lehmad jäävad. Lehmad on näljas. Jõu. Võintkülast olen. See on väike küla. Või... Ja Haapsall lähedal üles kasvada. Nii. Vahepeal kus selle naisega on? Ja mul on naine olemas. Kõret, ma võtsin, et saad Tinderi nalja siin teha ja reklaamima hakata jälle meie vaatajatele, aga no kõret ei. Ei saa, sest Martin on ikka vaba veel. Mingi ütsige Martin Tinderist üles. Ei ole seda. Meil on nais vaatajaid ja vähe vaata. Jah, ma loen siin vaikselt neid kommentaare, aga siin on suht lappes see asi. Lappes või? Miks see lappes on? Sest sa siin järjest võib küsimus hakata võtma. Ja? Sa võid ise lugeda, ise vastata. Hästi palju kesitakse sellised asja, millest me juba rääkinud oleme ka. Uue hooaja see eesmärk, no. See on nagu lihtne, ma arvan. Näe, oota, ma võin ka öelda, kaabli unistuse auto. Taate teada? No, pane. Ah, Greta ja samal. See Greta on mu sugulane. Aga okei, okay, see on, mul on üks unistuse auto, see on mul olnud aastast mingi 2004. Kunagi oli selline saade nagu Nash Bridges ja siis ta sõitis seal ühe USA autoga. Ja minu USA auto, nagu üliunistus on 71 aasta Plymouth Cuda. Ja kui ma mäletan, kui ma neid vaatama hakkasin, siis nad maksid siukene $4000. Ja siis, kui ma olin mingi 10-aastase, mõtlesin, on ikka kallis. Ja kui ma nüüd vaatan, siis on siuke 80. Nüüd on natuke veel kallis. Ma googeldan ja näitan mulle ka piltu, mis igi kujuta ette, miks välja näeb. See on nagu... Mis mootoriga need on? Erinevaid. Oli rida 6 ja V8, neid hemisid ja tavalisi small blocke, big blocke, igast variante. Okay. Aga see auto on... Kuna üks aastaid tehti selle... No, ta läheb ikka tealine ameeriklane välja. Ja see oleks see... Ütle see nimi veel. Plymouth Cuda, 71 aasta. Nii et saate googeldama minna.
Ja kui te googeldama lähete, siis minge pange Delfis seal MT-shopile, mille lingide alt leiate ja seal on see e-poe valimine, minge pange sinna süda ka vahepeal, et asjad läheks paremuse poole. Ja siis samal ajal te võite veel, kui te südame ära panete, siis te võite MT-shopi lehele stress testi teha, et ta läbitud on mingid uuendusi ja meil on nii palju vaatajaid, et kui need nüüd kõik sinna lehele lähevad, kas see leht jääb ellu või ei jää. Vahepeal oli 2500 täitsa täis. Jah, aga ma ütlen, eelmine kord stress testiga oli 1500 inimest ja siis ei leht üles, kas nüüd 2500 ka leht üles jääb või jääb mingi testiga. Talve roimu ka sulle ole? Ikka. Mis see on? Üllatame. No pakku kolm korda. 36. No ikka. Aga äkki nelja uksega? Nelja uksega. On jah? Jah. Omme võibolla pole enam. Kurjad keeled räägivad. Keevitad kinni või? Või müüd maha või? Ei, mingi kõne oli siin jah vahepeal. Mis müüa või? On praegu müügis. No tee siis reklaami. Mis spekid on ja palju maksab? Äkki keegi vaatab, seda pära osta. Auto 24 on kuulutus olemas. Palju maksab? 6200. Issa, nii vahepeal. Aga see on turbakas. Okay. Rohkem jõuda 350 setil, see on talvekas. Okei, hakkab piite jälle. Aga käid talvel sõitmas ka või? Nagu, ikka tegelikult peab kätt sooja sõidma, jah? Nagu Johan Sander, et käite metsa vahel kuskil öösel. Kuule, aga äkki satume kokku. Järgmine nädal vahetus on ju võistud meil või? Tuled? Veel lahtine veel. Sest mis on? Meil tegelikult on üks oma seltsis üks üritus Otepääl. Et kui see nüüd ära peaks jääma, siis... See on mingi ega drifti üritus või mingi muu üritus? See on oma seltskonnaga, täitsa privaatne... Tavaline läbu või? Läbu ja jäärada. Ah, okei, jäärada ka ikka. Jäi, jäärael, et... Vaata, Sander Repnur kirjutas ka, et tal on uus kere olemas juba. Ah, juba läheb ehituseks. No. Edu, ära siis enam metsa mine. Aga tule siis nädalavahetusel sõitma, et nädal aega on aega, et selle aega peaks jõudma kolm korda swapida ju. Kõik ümber. Mootoris vapeks olemas kõik on, siis on suht nobe. Ja. No me tegime siin mulle 46, kurat ikka läks aega ikka. Tundub nii lihtne aga. No jah, aga seal oli vaata kaks kere, kui sul on analoogsed keret, see on hea, aga sa ju kompakti ristuvutasid ikkagi 46, mis ei ole päris samalda. Tagasilla erinevust. Mingid hädad olid seal, jah. Jah, oligi, tagasilla tala lihtsalt ei sobi. No ise 36 on ju erinev tavalisel on üks ja kompaktil on põhimõtteliselt rullika sild. No, ja 36 oli jah, täitsa rullika oma. Kuule, ma vaatan, et siin pannakse käima vist kahuuti vaikselt. Kahuuti või? Niimoodi, et kodus võtke ka telefonid ja asjad valmis, et tundub, et me saame ikkagi kahuuti ära teha, et aega läks. Aga seda saavad kõik mängida, jah? Jah, seda saavad kõik vaatajad mängida ja siis need punktid jooksevad tabelile. Okay. See käib, sul on neli sul on küsimus. Jah, ma olen mänginud seda. Neli vastuse varianti on ju ja kiirus on ka oluline, et siis punkte saada. Ja vaatame siis, kas ma arvan, et peaks olema siuke 10 küsimust, kui ma ei eksi, et võtke telefonid või mingid seadmed juba valmis ja kohe, kui ja juba panite ekraani peale, et kui PIN-kood on teada, siis logige sisse ja siuksed mäsukseks, ma pole ise jõudnudki kuhugi. Nii, ja appi peast ei ole, ma ei pea, et seda saab veebis ka teha. Aga keegi... Sub boys. Keegi siiski. Oota, ma siin chatisin kõrra käijaga. Meil on ikka mingisugune heli mure siin. Arvuti ei jõua vedada, jah. Ma pean ikka enda selle, me peame uue striimi arvuti ehitama korralikku. No võt, eks see töötu abiraha läheb siis uueks striimi arvutiks, et Karelil ei jäägi midagi. Karel peab jälle nuudleid sööma või siin aploblikoid või midagi või äkki ma jään ellu kuidagi ikkagi. Et rahad lähevad striimi arvuti taha niimoodi, et antke kuuma tonale siis. Et auhinnaks on täna meil ka siin Vivavootorid, kolm kasti, Samsung Patsid on, Cruise on, Randalu Driftimi pusa, saate värvi ja suuruse valida. Ja Paco poolt on veel olemas siis multimeeter, millega saate elektri asju hakata ajama. Võt siuksed auhinnad on. Nii. Palju uus striimi arvuti maksab, mis sa arvad? Äkki saab seda täiustada? Ei ole mõtet. Ei ole mõtet, vana kotlete. See on selline 5-7 aast vana platform juba, et pigem meil siin MTS-i laos on paar protsessorit tees ja vaadata, mõelda. No jah, elu nõuab ohvreid, mis siin teha, et muidu ei arene see asi ju. Huvitav hea, et algus me vedasime üldse sinu läpaka pealt seda. Ja sealt isegi nagu, me oleme sees kõik, jah. Kui potte hakkab tulema, siis lööge see kinni või vaata. Kui see number enam ei kasva, vaata. Mingid imelike neid hakkab. Kui hakkab imelike peale viskama, keegi tahab meil neid potte siia panna, roboteid mängima, et see ei ole viisakas. 800 peale, äkki paame lukku ärest, jah? Jah, võib olla. Lasad kerib, noh. Natuke kerib, või? Vaatame, kui potiliseks läheb. Inimesed on aeglased, noh. Niimoodi solvad meie vaatajad. Kiida ikka.
tulge mängima ilusti. Ei, no vaata, see kahuut ise võib nagu võimerduda. No võime kahuuti ka kotti äkki lasta. Ei, see ei lähe. See ei lähe. Pist internet ära ei kao. Tegelikult meil oli ju selles lappes laivis, oli mingi häda selle. Oli, jah, seal jooks kokku. Üldse. No nii, aga aitab äkki või? Või ootame veel või? Ootame 1000 ära. Aga ei tulegi. Sinna ekraani peal tuleb kiiremini tundub siis. Aha, nüüd on vaid kiiruse peale. Nii. Ossa vaatavad, kui vastus ei tule. Sellest teemast rääkisime pikalt ajalt, et teadsid õiget vastust, kus sa ise osalesid. Ja siin jah, see kiirus, millega ta nuppu vajutate, see loeb ka väga palju. Et väga, väga kiirelt võtta reageerima. Näete, ilusti küsimus jääselt. Jah, jah. No nii, vaatu, kui palju õigeid vastuseid oli. Uskumatu, kõik teadsid. Number 2 oli Drift King. 203. Nii vähe punkti said, sa mõtlesid nii kaua või? Martin Oo, sa oled ka seal või? Sa oled seal sina või? Ma olen kiire poiss. Ossa poisse. Aga ma olen esimesel kohal, ei ole. Miks ta mulle näitab, et ma esimene olen? Ei, see ei ole. Ai, 283 oli, sorry. Ah? Mis ta see, kes see oli nüüd? See või? Kas see on nüüd eelmine aasta või see aasta või? 2021 on seal kirjas. 21, jah. Sina see ei olnud, olid. Või saa sulle öelda, jah? Sa võid öelda, või oled elavad. Ma panin ära vastuse juba. Mu ei läks sinu segadusse. Minu arust on Vaida oli seal. Ma ei eksi. Ei olnud, sina ikka või? Oike Oliver või? Oli, jah. No see oleks võinud teada, kui siuke küsimus on siin. Ma panin valesti. Ma panin valesti. Au oli siis, mis ta käis sõitmas, mingi teist asja või? FIA ei, teise. See on Team Autospordi see kuulub. Aa, see oli see või? Miks siuke valikuid? Miks? Nii, aga see jooks kinni. Ma sain teiselt kohad, läksin 400 peale. Väga valus kukkumine. No aga lähme küsimustega edasi. 10 küsimust on siis. Häh? Ma ei tea, siit tuleb lihtsalt panna lampi. See on mingisugune ilmselt Rühtimaa, Jaapanimaa, mingisugune sõidutehnika teises keeles. Ei, on ikka käinud kuskil seal... Normaalselt kuugeldamine. Wikipedias ja asjades. Ma vastasin valesti igal. Ma ka. Oi. No jah, ei tea Šuku Hurust midagi. Päästeametis on ka väike väljakutse. Nii. Tule kahju on. Anna. Kes läheb esimesele kohale? Erki 001. Siin näitab ka vastuseid või? Telefonis või? Mist näitab, jah? Mitu erinevat eestis on võtnud osa alates 2011 aastat? Või asja? Ma ei tea. Ma ei... Nagu... See on ainult Lotto, ju. See on üks numbreid, ei tea. See on Eesti driftil maastikul ilmselt siis. Kõikide klassite peal kokku veel. Miks need... Mis see on mingi vihje on üleval? 1, 2, 3, 4, 5? Ma ei arvan, et... Mingi suva pilt panna. Ta panna ägeda pildi sinna. Oh, ma panna õigesti. Õige. Ma tõusin 377 koht, mis teil on? 77. Oho. 49. Oho. Oho. Olen ka 300. Külalised võidavad. 300, väga hull võistus ikka. No 80. Kas kohalt 400 peale? Kas kohalt saab diplomi ka? Millega on tegemist? Jaa. Mina ei tea. Kõik ma panin vist ole. Ma ei tea. Ma panin ka vale. Ma siis põin ka vale ikkagi. Vale, 350 set, see ei ole, ma ei ole. 36 ka mitte. BRZ on see. Ma põin 36. See on BRZ. Ma põin ka BRZ. Ei põin supra ka. Ah! Ei. Kurat, siuksid asju võiks ikka teada. Ei, no aga miks? No, ikka oled vaadanud, mis kitte müüaks ja mis autot võtta äkki. Jah, aga see ei jäta endale seda nagu meelda niimoodi. No, tegelikult mekaanikuna võiks teada. Mina võiks teada. Ma ei tea miks, aga. Sa ei ole mekaanik, sa driver. Ja, ma olen Errolein mehaanik, driver. No nii, no nii. Huvitavad küsimused. Kõige rohkem kokku 9 aega. Sallu ikkana. Sallu on vahele jätnud midagi. Minu arust ei ole. Legendid räägivad, et Sallu on vist algus peale kõik iga hooaeg. Kast, kui ta ei ole terve hooaega sõitnud, siis mõned etapid on ikka sõitnud. Ja siis minu arust on ta algus peale, kuni tänase päevani sõitnud. Ainuke sõitja vist. Võimalik, jah. Arti kannistu võib teine olla. Aa, näe, oligi kaks vastuse varianti. Uh-huh. No võt sulle siis. Aga sa Arti ei jätnud ühte aastat vahele, ta oli enda autot. Või ma eksin. Minu arust jätis, ta müüs ju maha selle Soome. Jah, ja siis võist tagasi. Maha,
aga nojah , aga võib-olla skoorilt on ikkagi kokku üheks hooaega mõlemas . jah , seda küll jah . no väga põnev . nii tuleb järgmine küsimus äkki . 266 on mul . 55 , 43 . väga põnev . kas no, seda oli vist ? ma arvan . ma tean , et üks oli Laitses , aga kus teine , kus mõlemad on äkki olnud Laitses või ? ma ei tea midagi sellest . sa ei tea midagi ? üks ei ole kaldis ma... . siin käis ju see , käis sõitmas see . Ryan Turek . jah yeah. . Turek . Turek ja kas Forsberg oli ka enda ? ei olnud . või Forsberg oli Riias või ? Vjetšek oli . kolm etappi no. . mis sellest sai üldse , canceldati ära või ? ei tea jah . Laitse rada tundus ka muidugi 4-5 kurvi nende jaoks , ma ei kujuta ette , kui äge see on . tegelikult paljud sõitjad on , isegi üks Mastersi sõitja on kiitnud seda Laitse rada . on jah ? huvitav . ise oled võib-olla nii sõitnud , et nii palju , et ei saagi aru midagi . ilmselt see küll jah . no nii , no nii . no nii . no minul on midagi küsimus . ma ise vaatasin seda , aga ma ei mäleta . ah . ai , suurem number oli , oi jumal . see on nagu jah. see on kõik , et ta kõigi aastate peale kokku liidetud lõpptulemuse punktid . puhas loto . Puhas loto ja ma ei tea , mis nendega peale hakata selle teadmisega . ma panin valesti ise ka . ma panin õigesti . Thanks noh . Thanks Keijo siukeste küsimuste eest . oleks võinud ise läbi vaadata . kõik siuksed , vaata , meil on nii palju seda teinud juba , et ega Keijol on ka ilmselt raske neid mõelda . vist on jah . Kaabel , tõusid üles või ? keegi on mu nime rotti lasknud . on jah ? ma olen saanud 101 . minu nimi oli ka rotti pandud , ma nii enda nime ei saa . no seda võiks ka teada ju . ei tea . ehk siis oli kaks klassi , oli pro klass ja oligi see , mis ta siis teine oli , street või ? Street jah . või oligi semi-pro ja street või ? ja siis tuli kolm klassi mingist aastast . mina igal juhul , kui mina sõitma hakkasin , siis see oli esimene aasta , kui see tuli . järelikult see pidi olema kaks , näed , õige , kõik on õige yes. . ma panin õigesti . lootsid , et lähed ette , jah ? 250 . 93 . 74 . toon tagasi nüüd nelja sõti pealt . sa teed comeback'i või ? nelja sõti pealt . viimane küsimus . nii . Kaabel ikkagi on kolmandal kohal , noh . sa võid selle au endale võtta ja öelda , et see oled sina . kiirelt . kiire . kuidas , aga see kuidas sulle meeldib see kehala rada , see hüppega ? mina ütlen , et see on nagu mingi enesetapne . ei , mulle meeldib . miks , miks ? aga kusjuures seal on ju niimoodi , et kui sa tuled õigest kohast ja õige nurga alt , siis ta tegelikult niimoodi ei viska . ta ei , no okei , ta ei viska nii , aga sealt nagu mäest alla minek sinna ikkagi suhteliselt kitsa . ta on sketši . noh , ma ei kujuta ette , noh  ma arvan , ma läks prooviks siis , kui ma autot maha tahan kanda , siis on nagu esimene koht , kus minna . seal ikka mõned on kantud . Viper kanti maha . jaa , jaa , noh . seal ju gripib ju nii halvasti ja kohe ära sealt on roh . nojah , palju õnne . sümboolselt olete te võitjad , selle mängu võitjad mitte midagi ei saa . minge ostke lotopiletit . võib-olla . äkki tuleb loto hind ka naeratuks . no vot , selline oli Kahoot . teistmoodi , ütleme nii . rasked küsimused olid seekord  mõned olid jah . kuidas meeldis ? ma ei saa küll mitmendaks . väga hea . ma ka ei tea , mis mindaks või ei . ei näinud enam . ma olin 24-s , ma võitsin meiest . teist , meist . no okei , sa pead ühe joogi veel ära teenima . nii . nüüd tehtud . tehtud jah , ma ei tea , paneme laivi kinni ära , lähme koju või ? või läheb peoks või ? ei , sa pead ikka siin loosima hakkama varsti . no loosima hakkame , et palju meil kell on ? 21:06 või ? tund aega on veel  kui te alkoholi ei joo , vabal aega ei ole , mis te siis veel teete ? ei no ikka läheb alkoholi , aga võistluse ajal ei niimoodi ei lähe võib-olla . kunagi on nagu tegelikult siis kui me kunagi alustasime , siis olid küll need Riia võistlused on alati olnud siuksed kuidagi . eks sa ise tead seal Tomo hotellis , mis seal juhtunud on . pappkarbis . no seal jah , kuidagi hiljem minnakse magama , osad ei saagi magama  osad ei saagi magama , et siin . kas , aga sinna hotelli lastakse veel eestlasi või ? siin on isegi on , osad on ju tulnud otse pubist , tulevad rajale sõitma . jah , selles mõttes , et on neid olukordi olnud , puhuma pannakse ka tegelikult ja neid on elimineeritud ka ikka . ja ikka .
selles mõttes nalja ei ole . Ma ei tea , vindise peaga see reaktsioon ei ole ikka sama minu arust tihti . Ei saa üldse hakkama . Läheb laisaks kätte . me jäime lifti kinni . See ei olnud Toomas . ei olnud jah . see oli mujal . Toomas , ma ei ole käinud , kas seal on või ? ei , me ikka käisime , sa ei mäleta vist . kus sa olid , VEF-is või ? VEF-is jäin lifti kinni vist . VEF on suht kaks hotelli on , kus eestlased käivad ainult . VEF jah . Kasparile väga meeldib VEF . see on Keedu viinerit . see on Keedu . Opmani need sõrmed . sõrmed . no vot , siuksed lood ongi , vaata , ma ei tea , noh , mis teemadel me edasi lähme , andke chatist meile suud kätte . küsib hea küsimuse Oliveri käest . et kui peaksid praegu ehitada nullist ühe BMW driftika , siis milline käimismootor ? no äkki see ei peaks just BMW olema , kui ta nullist saaks nüüd ehitada . ei , no aga küsitakse , kui küsitakse BMW kohta . kusjuures siin siukest asja eelmine nädal uut 36 kere nagu BMW esindusest onju . et tutikas kere ? nii , on võimalik ? ei ole , tuli välja see reegel , et kuni 10 aastat toodetakse nagu kere ja siis enam ei saa . et kui saaks praegu tead täiesti tutika siis ma teeks 30 . aga kusjuures on niimoodi veel , kui minu meelest , kas see on äkki ummileht või , et kui see varuosa on läbi käinud , siis ta näitab , ta kõiki varuosasi näitab või see on mingi muu leht , ma võin valetada , aga ühesõnaga kuskilt ma vaatasin niimoodi , et 36 tühi kupeekere on läbi käinud Eestist ja oli keegi on ostnud ja see ei olnud üldse mingi ulme , kas see oli äkki mingi 8200 või ? nagu selles mõttes ulme , et sa saad ju tühja kere , kus sa ei pea esmalt 100 tundi roostet eemaldama . seda küll , aga kas tal mastik on huvitav peal või ta on ikka plank täitsa või ? plank jah . No, aga... ja sealt tuli kusjuures välja niimoodi , et ma küsisin sealt Inchcape'ist ja ta ütles , et ma ei mäleta , mis mingit F-seeria kolmest ütles , onju , et praegu näitas Saksa laos kaks tükki paljast kere on saada ja 7000 eurot . see on tegelikult isegi okei ju . no tegelikult tutika driftika kere jaoks on ju täitsa . ja see ongi see , et sa ei pea teda ette valmistama mingi rõvedalt , et ta on haljas sul vaata . see on nagu ikkagi meeletu kokku . niikuinii suurem osa sillajuppe vahet möllad . lõikad ära ka nii või naa . jah , paned niikuinii kerged uksed , kapotid , tanged , kõik asjad . no tundub mõistlik isegi . hea koht , kus alustada . oota , aga see vastavalt küsimusele . Te panite pildi . Te näitate ka , et Oliveri pole juukseid nagu mul või ? see saareke . on see , aga need , aga see kiirusega pidigi ära minema . ja hästi tarkadel pidi . pikendikest tuleb nii hullu hoog alla . mis siin juhtus nüüd ? ma ei tea , mis nad tegema hakkasid , hakkasid siin piltidega mängima edasi-tagasi , teevad suureks ja väikseks , teevad pulli . aga okei , BMW kere , aga kui sa seda teha tahaks , tegelikult see ju Belgiast või kuskiltki tegelikult sealt madalmaadest , kus seda soola ja ei panda ju , leiaks ju . Martin leiaks kindlasti Hollandist . kallid on , räigelt kallid on . no kallis on . kallid on jah , kindlasti . aga see edasi nagu ei mõtle liikuda või ? et see , äkki see kere jääb nagu mingi hetk piirama ja takistama ? kindlasti jääb . tegelikult miks ei jää , ma ei usu . sillaseadetega nii palju mängida ei, nagu ja selle kaalujaotusega . just oli Omaan , onju , minu üllatuseks Tsirbalasi 36-ga . jah , oli jah , ma vaatasin ka seda . äkki ta siis hakkas oma . kusjuures see Tsirba sõitis , ta ju uue auto ehitas selle E92 onju . ta ütles , et talle 36 meeldis paremini . huvitav . no ikkagi telje vahe veits pikem . kas ma peaks ka ühe 36 ostma endale , vaatama , kuidas ta sõidab seal . proovi ära . ei no ilma naljata , me käisime suvel , käisime ühel ringreisil ja käisime ühes firmas , mis tegeleb ringrajaautodega . ma ei hakka nimetama , tahtsid , et väga palju nendest ei räägiks , eks ju . aga seal oli esimese seeria BMW , mille nad tegid ringrajaautoks ja ütlesid , et nad panevad 36 taga silla alla . ütles , et kaal , sillakaal kokkuvõttes , geomeetria on paigas , asju , mida kruttida , ehk siis näiteks ühes 10 asjadel sul on nii palju kaikaid juba , mida saab keerata , et sa ei suudagi seda paika reguleerida . põhimõtteliselt küll jah . ja see võib olla jah . osad , kes on sõitnud , on tegelikult öelnud ka nende , et krutid ühte asja , keerad teise asja täitsa tuksi onju . no see on keeruline jah . aga kui drifti sõidaks , oleks mingi muu autospordi ala , mida siis sõidaks ? on Rinka vastu sõidaks ? Rinka ei ole kunagi väga , kui siis võib-olla ralli , ma arvan . rallid metsa vahel ikka puusse kuhugi . puusse kuhugi . selle kass 51-ga seal metsa vahel oleks hea lasta kiisuga või mis nimi on ? ma ei tea , mis see on . no ralli . driftis tundub see , et vaata sõidad sa nende oma 20 sekundit ära rallis , pead sa panema nagu mingi kuradi segane raisk .
Kolm päeva hommikust õhtuni kirjutad kaarti ja eladki seal autos ainult. See on päris hull. Lihtsam on, et räägime, eks hakata. Sõidu. Ah, saad 7 sekki sõita. Kui rihti saad 20 sekki, siis aga lähed 7 sekki. Räägis minu arust, ma ei tea, ma tean hästi palju nüüd liiga kõigile, aga minu arust räägis, kui mujal ei sõida rahakott, siis räägis küll sõida minu arust. Ei, no räägis on tegelikult... Kurat, otse suudavad kõik sõita. See on väga see driftimehe see arusaam, otse suudavad kõik sõita. Ei, ma tahtsingi natuke poleemikat siin chati ja teha ka. Selles mõttes ikkagi, kui sa hakkad räägiga, see on nagu driftiga. Kui sa vaatad lihtsalt drifti, siis sa ei tea sellest midagi, siis sul tundub, need autod sõidavad suvalt külge ees. Siis hakkad uurima, mis asjad on clipping pointid, punktid, stiil ja nii edasi. Samamoodi on räägis tegelikult, kui sa hakkad süvenema, mis need klassid on. Kui sul on ikkagi näiteks Street B klass, kus on 11.9, ja siis pillid peavad sõitma 11.9. No see on teine, aga 11.9 ongi lihtne sõitma hakata. Aga minu mõtlen, et räägi mõistes, ma mõtlesin seda, et need, kes ikkagi olla 10 sekki sõidavad, nende ikkagi kiirete kuradi autodega, et seal on, no, sul on vaja sul on nii palju raha vaja, et see auto saada üldse nii kiireks, et see sõidaks 90 sekundit. Ja, aga ise sõitsin, et see 11.9 on kiire sõitma, mina ei usu, et siin ükski, ma ei usu, et Olli Pill sõidaks praegu out of the box 11.9. Ma arvan, et sõidab vabalt, nalja teed, kindlasti. Ma, no, aga saad aru, see põletab ennem sul see 200 meetrit rehvi. Ei, no sul on see, ta peab nagu vähe doseerima ise sellega seal, aga ma olen kindel, et ta sõidab. Mis Olli see Eesti rekord oli, kas see oli kas Sailo ei sõitnud 10? Kas Sailo ei sõitnud huusele slikkidega midagi 10 midagi? Mingi aeg käis läbi, siis minu arust kas Kajo äkki oli see rekord oli tema käes või? Kui on nüüd 500, minu S4 530 obujuga on suuteline sõitma 12, kas oli 9 sõitis. Mis ta andab suuteline? No 530 obujuga suur kolakas. Ta või, mine sõida, see ei ole nii lihtne. Aga ma olen sõitnud, ma olen veelgi sõitnud. Veel? Aga selles mõttes ma ütlen, et seda alla 10 läheb kõik ülikeeruliseks. Okei, 11 on ka keeruline, 12 on ka, aga ma lihtsalt tahan seda öelda, et seda puu tagant startida mingisuguse tänava autoga. Täna enamus sõidavad TSG kastide ja asjadega, nad ei vaheta käiki isegi. Noh, kui sa sõidad selle bracket klassi, siis see nagu, noh, ma ei tea, mis... No see on sama nagu see... Kui palju see osavust sul vajab, et sa saaksid... Noh, see osavus on see, et sa saaksid sellele voorile hästi pihta vaata. Ülejäänd, sul sõidab auto ju. Trägipillid on teised need, kus sa otsid grippi ja seadistajad, mis on alla 10 sekundi autot. Aga see on ikkagi, et sul alla 10 sekundi vaja saada, on sul raha vaja reegelt. No aga sul driftis on samamoodi raha vaja. Ja. Ega sa ei sõida ju, no, nagu sa ütled, et sa oma 350 setiga ei lähe pro-klassi sellepärast, et saad jõudu saada, on sul vaja väga palju investeerida sinna pilli. Nagu. Eli seda obujõudu rätast on nagu nõrk, sa ütlesid. No ei ole, ma sõitsin ju tegelikult pool aega, sõitsin oma selle, mis see stock mootoriga on, ma ei tea, 220 kilovatti. Noh, ei sai sõita ju, ei ole häda midagi, aga... Puudu jääb, sa sõidad, on te limit. Aga miks sa arvad, et puudu jääb? Sul jääb praegu puudu või? Ei, aga näiteks kulbiloos, kui oleks kuivanud, siis oleks võimalt sõita antsel autoga. Kui autot oleks 400 obujõudu rattast. Ei, no, ei nüüd see oli hiljem, aga võitan alguses oli ta vabalt hingav V6 lihtsalt. See oli mingi 200 kilovatti rattast. 200 kilovatti rattast. Okay. Nüüd on 400, mitte kilovatti, 400 obujõudu rattast. Ja. Palju kilovatti oli? Ma ei tea, palju see kilovatti oli. 300 algus vist. Et siis kuivaga, noh, see ei oleks neid üles ja allaminekuid seal kuidagi moodi ära kerinud, see oleks nagu katastroof. No lõpudeks ikka on vaja raha, igal pool on vaja raha. Noh, see lõpp läheb hulluks alati. Sa võid rahvakrossi sõita ka, vaata mingit seda, mis nüüd sõidatakse. See on odav tegelikult. Võtad jälle selle, no okei, okay, odav, mis su suhtumid no, mõistavad? No see on, odav. See on sama nagu kunagi oli Moskvits liiga, et teeme no, selle odav, ühe liiga, et see on odav. Kuni siis hakkasid Venemalt need LSD tifrid, kaaluvajatud kolvid, kepsud ja nii edasi jupid liikuma nagu ja stroker kitid mosedele. Ehk siis mingid vennad on alati, kes lähvad, viivad selle asja üle või. Nagu mannergute mõõduvõtt. No see, need pillid mõned on ju, need on reiskaarid, need ei ole enam mannergud. No. Ei, no BMW kapp oli kehe näide sellest, et algus juba tagasi hoidlikult vaata Eestisse 325 kapp. No, ja siis tuli amordid, siis tuli pidurid, siis tuli need refid ja lõpuks ta läkski, see auto maksiski no, mingi 30-40 tonni miinimumat. Ja see võistuskulu oli nagu räigevat. Et need, kellel ongi, see, kokkuvõttes need, kellel on palju raha, need lõpuks rikuvad selle liiga ära. Sellepärast, et nad tahavad selle rahaga võita selle koha. Aga ma mõtlen näiteks, kui ongi Trägis on nagu isegi on siuksed olemas siuksed rahakad inimesed, rallis on ju, ringrajas on nagu väga ikkagi on olemas siuksed ettevõtteid. Jõukeid inimesi, kes sõidavadki vaata seda hobikorras. Aga driftis ma täna ei näe seda tegelikult. Me Eestis kindlasti mitte. Kule, miks see nii on? Olid ju siin kaks sinist autot. Kes näitasid, kuidas tehakse drifti jaoks uule tasemele? Yeah.
No, aga see poolt ka. See nagu ei viinud kuhugi, aga nagu see oli olemas. Ei, no, just kui alge oli olemas, autod on nagu olemas, aga midagi tehnika poolest, ma ei tea, mille poolest nüüd siis ei kestnud, aga meil ei ole siukest ju, noh, rahajummi meil ei ole Swiftis täna. On, keegi. Äkki ma olen kellegi ka silma väljetnud. Keegi sõidaks puht autoga. Jah, puht autoga või selles mõttes, et ilma sponsorite paneks nagu plekki nii, et... Kus juures mina olen kuulnud, et Kristjan Põllu, tal on väga vähe sponsoreid ja ta sõidabki enda ja siis tiimi liikmete panevad kokku nagu. No. Et tal on sponsoritega väga kehvasti. Okay. Et, no, Tultsil on, ma ei tea, hea sponsorid või Tults on siuke hea ärimees või? Sealt nagu... Tal on ka... Vist ikka on head toetajad midagi. Ninja Casino, ma ei kujuta ette. Tults on osav sõitja. Tultsi ja slaimi küsima, palju kurat, kust saab plekki jälle? Raha mure on igal pool. Aga tead, kus ei ole raha muret? Noh. Siis kui kodus näiteks. Istud teleka ja siivad õlut ja vaatad, kuidas Oliver sõidab ja Karel. Talvel sul ei ole raha vaja. No on ju, kui puusse keerad 36. No, sa lähed raja peale, sul ei ole väga palju raha vaja. Sul on korralikud refid ja mingi enam-vähem pilli. Tanel tuletab mulle meelde, et mul oli 13.2 seitis see Audi, et ei ole nii kõva pill. Ei, 12.9 ja temal oli 13.2. Jah, aga mina sõitsin 12.9, sest mul peaks see timeslip olema. Ja ärge pulligi. See oli once in a lifetime, see õhurõhk oli õige temp, kõik see refi, grip. Aga tahaks küll teada tegelikult palju... Aga tegelikult saab minna sõitma. Kiiresti, jah. Kui ma arvan normaalse refi alla paned, mina ütlen küll, et sinu auto on suuteline alla 12 sõitma. See õige refiga nii-öelda, jah? Jah, õige refiga. Ma ütlesin out of the box, ehk siis kui ta on sõitud seal juba, siis küll. Aga kui ta läheb praegu otse, mine ei pane, ma ei osa. Sa saad aru, et kui sa oled juba harjunud, aga out of the box, et sa nüüd lähed ja paned. Et ei ühe sõiduga, esimese sõiduga ta kahtedest kohe kindlasti saa, et ta põletab refi ära, ta ei oska maha lasta. Või siis teine põrne, et ta paeb selle uuseri slikki alla, on ju, väga äge. Aga see grip ikkagi versus Xtreme. See laseb selle käi kasti sinna põrandale. Kasti tihvri ja pool teile, et kõik kõle ja omme on drifti võistlus vaata. Võib olla nii, selles mõttes, et see on päris karm see grip. Ma kujutan ette seal see liimi rada ja need refid, eks seal on ka jõhkar grip. Eks seal on kindlasti, ma ei tea muidugi sellest. No kui hooajal on palju jäänud aega, siis võid proovida kuskagi kui saab. Jah, lased kõik lajal ja... Eks mitte. No vaad, siuksed huvitavad lood. Mida me veel ära arutame siis? Kas pitsa peale ananas käib või käib? Ei käi. Käib küll. Käib. Jaa. Me olime, miks ei käib? Ei käi. Ei, magus ja magus ei ole nii käib. Pitsa põhimõtte ongi ju see, et kõik, mis leiad, paned pitsa peale. Jah, see on mingi jääkidest tehtud toitu. Jah, pidi olema, jah. Seda tehti vaestele Itaalias kunagi. Toidu jääkidest minu olid. Ongi see mingi tainase üle ja visata kõik peale. Mingi siuke legend on. Aga siit saab veel küsimus vaadata, jah? Tuleb midagi, jah? Kalle Rovanpera oleks teile vastane või? Oli ju. Kalle Rovanpera tegi ju Soomest pähe. See oli üks küsimus. See oli vist jälle see keegi sapaka Jüri. Et kui Kaspar Kaabel ehitaks driftika? Mina driftika või? Millest nagu? Kui ta ehitaks Oliverile driftika, siis mis autos oleks? S15. Aga see on nii-öelda parem chassi, sest te ütlete, BMW on hea, kõik lähevad sinna 36 peale, aga... 36 on kõige parem. Kahjuks mina ütlen, mina päriselt ütlen, 36 on üks parimaid. Kui sa ei taha nagu, kui sa tahad sponsoreid väga palju, siis on kindlasti mõteka minna uuema auto peale, nagu Niknak läheb, F22 ja nii edasi, vaata. Sponsoritel meeldib uuema auto, design, värgid, särgid. Aga lõppkogus, kui sa paed need... Teed omale tabelid, ma ei tea, 36 S15 versus siis mingi uuema auto, siis 36 alati võidab selle, sellepärast, et kõik juppide saadavus, know-how... No, aga üks hetk saavad nüüd otsa juba. Tegelikult täna on juba 36 otsa, kus sa nii juppi võtad enam siis? Ei, drifti autot sõitad ikka eks aftermarket juppidest. No, ma ütlen, veo võli, tiflid, mootorid, täna on veel ka juba häda. VF, Winters... No okei, siis on kõik jälle. Ei, aga sa pead lõppkokkuvõttes, et sõita seal. Et tuhande hobujaga sõita, sul on neid vaja. No siis sa pead tegema, jah. Aga ma ütlengi, et täna neid James Dean on teinud, et S15-14 ongi need kered hästi populaarseks. Aga see võib, ta sõidab ka väga hästi. No mis te arvate, kas see võib olla sellest, et ta sõidab nagu lihtsalt, ta on nii hea sõitja, et tal ei ole vahet, mis auto sa annad. Või see auto on ka nagu üks paremaid platvorme. Ei, ta on kindlasti hea, aga mingid videod olid, kus ma James Deani nägin, kus keegi andis talle mingi enda auto sõita ja mingid suvalised ta proovis. Aga ta paneb kõige hästi selles mõttes. Aga ta ongi hea sõitja. Aga S15 ehitab ja üldse neid S14, siis üks suur asja, miks ta neid ehitab, on see, et ta teab neid
läbi ja lõhki, ta oskab tellida omale kõik jupid ette ära juba, noh, nagu ta selle RDS-i pilli ehitas ju mingi, ma ei tea, 20 päevaga või, noh, mingi täiesti jabur number oli see tegelikult nullist pilli ehitada, aga ta teab täpselt, kui palju ära lõigata, kust ära lõigata, kuidas need torud väänata, ehk siis tal on juba see plaan, on nii paigas, sest on neid teinud juba mingi 2-3 tükki. Jah, no seda küll. Ma võid venda või hakka igav ühte sama asja ehitada, kui nad üle ja üle. No, aga varsti sul on ju 350 sama teema. Et mida, ehitan ühe veel või? Ei, aga sul on ju ka neid nii mitu, sa juba peaks ka neid. Ei on, aga see on lihtne, jah. Ma tean, jah. Läbi ja lõhki peab ma tead. Me tahame seda rendiautot hirmsest ei tea, ühte inimestele branda proovida, vaata. Aga noh, see on jälle sponsorid nii ette. Aga selle vist 350, aga sul ei ole palju vaja, jah. Ei olegi, vaata, kuna mul on see üks kere, on selle garaasis ilma mootorit ja asjad, et tegelikult meil on üks mootor, mis on peaaegu terve üks silinder on või kolm silindrit on kahjuks. Sinna võiks ikkagi M50 panna, jah. Keriks ka. Tarmo täna pakkus, et LS-i seal või LS-i. See ei ole õige LS-i. See ei ole LS-i. See on mallblokiga. See on nagu M50. Ma paneks enne paneks selle kui BMW mootori kahjuks. Ma ei tea, BMW mootorist midagi, nii palju kui ma siin Martinit aitan, kogu aeg on lekib kõik ja maha. Sesse, mu mootor on täielikult kuiv. Nüüd peale kõrgi aastat. Isegi kõrgi aastat. Aga kui sa võrdled, sa sõidad on ju Nissaniga ja talvel on sul BMW, on mingi vahe või juhitavus või? Kui ma selle Nissani sain alles viimaseks trenniks sõitma siin hooaja lõpus, et kus sillad hästi kõik varas olid ja see Nissan tundus nagu nii haige pill BMW-de kõrval, et ma ei isegi juba väga ootanud seda, et kiire, asfaldi peal sõitele. Kiire, no. Ta oli ikkagi, jah. Minu jaoks oli kiire see tahama pildiks. Ta kuna nurka on nii vähevat, siis ta läheb kerib haigelt hoo peale. Jah, no ja see, kui fiil sai alla, siis nagu auto muutus täiesti, no ma ei tea. M-iga, no ma ei tea, selle kompaktiga mul oli see häda kogu aeg, et seal oligi kas palju nurka või null nurka. No. Et, aga selle 46-aga saab küll sõita jäärada, näiteks on jumala normaalne. Ma ei tea, see kompakt oli selline naljakas asi. See on rohkem ikka ralli ja meeste värk. Jah. No võtta, aga tuletame veel laivi jauhinud ka meelde, et meil on Randalu Pusa siin välja loosida täna. Saate ise suuruse värvi valida, selline BMW on selja peal. Ja siis on veel Vampiro ja Cruise Lab, suur. Siis on kõrvaklapid Pad Samsung MT Shopi poolt ja kes veel ei ole MT Shopile pannud seda, mis seal Delfi kodulehel on see loosimine, parima e-poe valimine, minge pange sinna süda ka. Ja siis, kas see server lasti maha siis või lastud MT Shopil? Vaat, seda ma ei tea. Minge laske serveri maha veel. Ja siis on olemas Paco see multimeeter, millega saab igast rikkada jah. Ja toolmarketingi nüüd asjad on põhimõtteliselt olemas ka MT Shopis, leiate igasuguseid tööristu asju MT Shopi lehelt, minge vaadake googeldage. Ja VivaWaterit saab ka keegi, kolm kasti saab, tähendab, ja igas kastis on 24 purki. Ja kehtib veel siuke mäng ka, et kui lähete ostate VivaWateri kodu lehe pealt jooke, siis 30% saab Vampiro koodi kalla ja nende vahel, kes loosivad, siis kampaani raames loositakse ka samasugune tass välja ja antakse Vampiro ja Klepsi nii palju kaasa, kui jagub. Kui palju tellimus on? Võt? Väga palju rääksid. Väga palju rääksid, mul oleks suu võimama ja tass on tühi. Ütleme nii, et 25 mindi pärast läheb lukku. 25 mindi pärast lukku. Ja. Siis hakkab 3 tundi täis saama, näed. Jutt hakkab otsa saama ja keel kujub ära. Ja selle ähle peale tuleb pissi jäda ka peale. Ma vaatan, see laivi number näitab meil sama asja kui üks seal, kas meil palju põrstu. 2003. Vahepeal oli 2,5, nüüd on 2400. No väga hea. Väga eeskujulik tulemus ikkagi siukse tehnika kohta, mis on täna kokku aetud, et olete te kuskagi veel esinemas kenjumad? Ei ole. Suurelt või? See on debüüt. Karaoke baaris. Karaoke baaris. Mida laulsid? Austrias. Seda kaelagi häält. Ma vaatasin veel küsimus. Oli siuke valik seal või? Ja muidugi. Rovanpera on küsimus on. Rovanpera kohta ma tahtsin öelda, et seal Soomes Rovanpera tegi kõigile kotti. Ja. Oli, ja aga nüüd veel ju, ma ei tea, kas see... Nii kõva mees, et seda rallit ja saladus või? Ei ole vist ju. Ühesõnaga ju Rovanpera ju sai omale selle MK5 Supra, mille ehitas see Taigo Saito. Ja siis Jaaris tuli ka Euroopasse üks driftikas 2Z-iga, millega hakkab sõitma see Takamoto. Ja siis neil ongi plaanis kõik saasa sõita. Ja siis vahepeal Euroopasse visata ka neid MK5-te ja Jaarist. Siuke vend, et sõidab rallit maailma tasemel ja siis tuleb trihti paugutub kõrvale. No selles mõttes on ulme seal Soomes. Tal anti see, noh, kelle iganes autos oli. Määtele auto, sinine S15 NASCARi mootoriga, eks ju. Vend visati siin autosse, valel pool istus ka veel, mine sõida.
ja siis vend tuli esimese selle noh sõidu ära trenni vaata ja siis ei olnud nagu et ootame kuidas keerab või midagi või vend oli kohe sendit nagu ja oli seal seina ääres ta vist ei osanud enne rääkida see visati autosse juba siuke tunne ta on ju yeah, täiesti yeah, lapsest yeah, peale Soomes ju kütnud igast yeah. kuradi jäärad ta see tunnetus on mega ikka ta sõidab väga hästi ja tegelikult on veel kas oli 2018 või 19 kui tal oli Nissan 200SX ja ta võttis Soome drifti siis karikast osa ja ta kas esimeseks või teiseks tuli nagu hooaja kokkuvõttes väga hull et võite, ma tean et WRC leping on päris karmid selles mõttes nad ei luba tegelikult ju väga mingit teisi sarju kaasa sõitu võitlust ja kõige parem selle sarjaks aga seal ühesõnaga määtel auto oli Nissan S15 ja siis oli seal oli see igale sõitele anti see list kus on siis nimi auto inimesus värkis oli Kalle Rompera see auto oma valmistatud niimoodi ikkagi. Ja, ja siis samas drifti reegel ütleb, et omavalmistus sõidukiga ei tohi sõita. Et siis, no, staaride puhul paneks alati üks silm kinni või üldse ei nähta midagi. Ka siukene, see oli eraldi üritus. Lihtsalt festival. Aga kui me tulemegi tagasi drifti hindamise juurde, siis kuidas te sellest suhtute? No? See on ju siuke subjektiivne ilu usutamine. On küll, nagu sa ütlesid ka, et kui mõõdeti seal Austrias seda nurka, mida Sirbal või sellel... Peter Vetsikil ei olnud on ja samas sul oli nagu mingi suhteliselt haige number seal on ja et siis noh kas ütleme et kas see aitab kaasa testile kui hakatakse mõõtma seda nurka reaalselt selle järgi hindama või pigem peaks olema nii nagu te täna no, ta just kui ikka võiks kaasa aidata aga nurgapunkte antakse ju on alati antud aga seda ei ole nii täpselt mõõdetud seda ei ole nii täpselt kunagi mõõdetud kui hakatakse mõõtma kas see siis võib tulla niimoodi et inimesed hakkavad viskama mingite kohtade peale seda nurka Ja seda ei ole võimalik niimoodi lollitada see süsteemi. Ja no see konkreetne Austrias mõõtis ikkagi keskmist nagu. Ehk siis ongi, kui sa sõidad seal esimesed 100 meetrit põhimõtteliselt drag race on ja oma väikse 20 graadise nurgaga ja siis mingis kurs viskad seal full locki vice-väeviga, siis sul keskmine tuleb ikka yeah. madal vaata. Aga tundsite, et tehti teile Austrias äkki liiga mingi kvalifikatsiooni hästidega, et sõidud olid võibolla nii head, et oleks, tegelikult oleks võinud paremad punktid olla, aga kuna ongi võibolla nimi on tundmatu vaata veel. Ja ka punktid olid väga head ju. Aga mina jällegi, mina ei ütleks seda ka, et tehti liiga nagu nime pärast, sellepärast, et see käibki punktidega, käibki kaasas su fame ka nagu. Selles mõttes ma ei saa öelda, et tehti liiga, et keegi ei teanud, kes Oliver on. Aga see nii ongi lihtsalt, keegi ei teadnudki ja sellepärast ei saanudki punkte. See ei tehtud liiga. Vaid kui mingit sõita võrrelda ikkagi, noh, et Oliver sõitu ja kellegi teise sõitu, kes sai nagu Oliverist rohkem punkte, siis nagu vahepeal tekis küll küsitav. Noh, see üks kurv oli, mida võttis Oliver ju põhimõtteliselt kolm sõitjat võttis teda hästi seal. See oligi see alla tagasi pööre. Ja. Seal tegelikult oli küll, eks me pärast ka vaatasime, mis oli seal Driftmasters, seal oli all need kastid, kui sa sain need kätte kõik kastid, siis sa tulid tärnikesed sisse. Ja. Uh-huh. ja osad sõitjad seal, ma ei mäleta, kas see poolakas Salevski, temal jäi vist kaks või kolm tärni ei puudu ja ta sai nagu suuremad punktid. Et eks see ikka on, jah, see... No lõppkokkuvõttes see on ikkagi individuaalne on see hindamine on ju. Et taest tahtmata sa paned selle järgi, mis... Ühesõnaga, mina olen ainult hinnanud seda traigi võistlusteks, mis kunagi see driftbändid siis oli. Ja seal oli täpselt niimoodi, esimene tuli, sa panid, noh, ma panen umbes need punktid. Mm-hmm. Ja nüüd, kui sul jõudsid juba nagu lõpuni peaaegu, sa vaatasid, et tegelikult sellel esimesel oleks mind rohkem panna. Mm-hmm. Noh, eks siis su see juba muutub juba selle käigus nagu. Mm-hmm. Et selles mõttes see on, jah, see on natukene on liiga see... No mida ma näen või tunnen või mis tuju mul on või no, mis teha. No, see... Samas võistlustel ikka kohtunikud vaatavad trenne ka, just nad üritavad enam paika saada ikkagi selle skaala, ma arvan. Aga see on paremaks läinud, sest et isegi on võistlused, kus kui see esisõitja siseneb ja öeldakse, et kuule, et sa tegid vea, et sa oled terve trenn, sa oled tegelikult sisenenud niimoodi ja nüüd sa sisenesid teistmoodi, kui seal on mingid kontaktid või asjad. Et siis tegelikult nagu on hakatud vaatama rohkem ja... Team Ekis oli see ka hea, et enne võistlust saadeti siuke suur mapka või noh, ühesõnaga fail, ma printisin ilusti välja, kus oligi üksik asjalikult, oli kõik ära kirjutatud, kuidas sisenema peaks, kuidas saad rohkem punkte, kuidas saad vähem punkte, mis nurk, kus on diesel, kus on acceleration, ehk siis nad olid väga täpselt pannud selle paberi peal paika ja seal... koosolekutel ka, nad rääksid selle sama mapka uuesti läbi, nagu et noh, nii ongi, et nad olid juba eos paperi peale kirja pandud, et me tahame niimoodi ja nii on nagu.
et ei olnud no, see mõnes mõttes on hea ju tegelikult ei olegi segadust nii palju no see lähebki jah täpsemaks selles mõttes et kui sul on nagu sellised objektiivsed kriteeriumid leiad sealt mida hinnata siis muidu vaatad lihtsalt et okei terve sõit sa saad mingi 30 punkti mingi nurga eest on ju okei kust ma kaotsin võitsin punkte aga kui hästi täpne see on siis on tegelikult on ju parem sõitjate jaoks ja kõigi jaoks küsimusi vähem küsiti ka vahepeal et kas pesur tuleb tagasi või teate või Kevin pesuris no pesur ehitab 46 praegu ilmselt ta tuleb ka proosse ega ta semiproot sõitma ei hakka no tõesti küll jah mulle meeldis see et pesur tegi ühe huvitava lükke mis ma olen alati mõelnud mis keegi ei tee et ta viis terve kere ja pulbervärvi see tundus päris tore ettevõtmine no et kogu kere pritsi ja siis pulber ja ahju nagu ja miks see tehti ma ei tea see on nii palju USA-s on see väga palju ma mõtlesin et te lasite ka selle kere niimoodi panite raami et teete samamoodi me teeme põhja sest me tegime eelmine aasta ju kõik salongi asjad tegime ju uued nojah et meil tuleb ainult aga kui see nullist ehitad autot no siis oleks siis ongi ainuõige tegelikult no, ma teoreetiliselt oleks võinud ka seda teha aga ma hoidsin kokku selles mõttes et see esiteks see auto okei okay, transport on okei okay, see on köömes selle puhul aga see noh töö et ära pritsitakse ja ta pulberaaritakse Eestis pole seda appevanni varianti ka veel minu teada yeah. aga muidugi appevannil on omad miinused kui sa sinna uuema auto sisse viskad siis sul tuleb auto ilma paneelideta välja see on liimitud küll liimist lahti kõik lahti no. aga see, ahi on olemas piisavalt suur siis kellega no see järelikult pulbervärvi omast ei mahtu seda nippa-nappa sisse vist kuna et vaata kuna lansekad on nii palju laagri oma tegelikult annab pulbervärvi jah ja. Seda liivapritsi seal vist nii Pino Supra värviti siin samas Lasnas jah Lasnas siin Värval Transis mustaks võidu seda autot tehti sellest mustaks ma alati räägin ma olen just vaadanud et see kui sa Austria päikse käes oledki siis see võibolla nagu ei ole maailma kavalam tegu seda küll aga ma olen suht palju vaadanud et tehakse valgeks ja ka tead mis valgel miinus on või valge värvi pigment on kõige raskem tegelikult et kui sa nagu oled see kui sa oled grammimees siis valge värv on kõige raskem mis see must on kõige lähem ma ei tea kas must kõige kergem on aga valge on kõige raskem valge pealt pidi vaata peegeldama ka kõike hästi vaata kui sa autos tahadki tööd midagi teha vaata ja. Siis on nagu sa näed neid asju aga noh see miinus pidi on see ka et on määrdub hästi kergesti aga mustus ja kõik see aga kapotel jälle jaa noh oleneb muidugi kas sa tahad et sul ekked on näha või sul on ükskõik aga muidu on nagu elevärv on hea et sa näed kohe ära kus ja mida on või siis lased preikut ja lappi ja läheb jälle. Ja enne tehnilist lastakse puhtaks kõik. Saab tehtud. Aga kas see, sul on see õige differal või autol nüüd? See koife või? Ei ole veel. Tuleb veel see? Plaan on, aga sellega on ka siuke, nagu tänapäeval kõikide asjadega. On. Siis pead vahetama veovõllid, kardaan ja käigukast. Ja... Ei, kardaani ainult. Veovõllid istuvad. Mul on need Vicefabi omad, need istuvad sinna klõpsti külge. Ja. Aga just siin tiimiga tegelikult rääkisime, arutasime ja täna ei ole lihtsalt saada. Mitte kellegil ei ole laos neid Vintage Defeid. Toho, siuke defitsiit. Ma isegi helistasin Tarmole Vicefabist. Tema helistas AGK-sse. AGK ütles, et neil on 20 inimest praegu, kes ootavad. Siis ta helistas sinna Einseli. Päris hull, kui turu peal on auk, peaks ise tootma hakkama. Ja hinnad lähevad aina üles. Et kui ma uurisin tegelikult novembris, oli üks hind ja nüüd ma uurisin eelmine nädal. Mis need hinnad on? Juhu? No Leitikas oli 3700 ja nüüd nad on üle 4. Aga kas on mingid erinevad tootjad või? Kas need teeb mingi 2-3 ettevõtet või? No, no tegelikult algselt on see Winters üldse, kus on tulnud see, et kõik need diffid on Wintersid. Nii. Tegelikult see Winters on lihtsalt on kõige esimene tootja, kes mõtles välja selle diffi. 60-tel hot roadidele. Toodab küll. Aga nüüd ongi tulnud kõik need see RTS, mis sa tahad, eks ju. Aga need on teinud, kõik on teinud natuke upgrade, kes on ainult kaane ära vahetanud, on ju, kes on kõik need seest jupid üle vaadanud, et oleks lihtsalt veel rohkem pulletud. Ja see on see Tiefer, aga sinna lähevad need ammasrattad juurde veel ja. Pead ostama. No, neid sa saad osta, jah. Esimese saad kaasa, ja. Mis need seti hind on? 150 eurtsi on mingi minu arust on üks. Jah, üks karp, jah. Ja siis pead lihtsalt tähele panekama, et vale pidi ei pane, muidu on see mingi 1-7 ülekanne või 1-6. Kuule, me isegi müüme edasi neid. Mis asja? Wintersit. Sina või? Meil no, ühe tarni juures on olemas. Otsi, siis randal on vaja. Sest kas sa üldse tead, kus see differ tuli, nagu miks see välja mõeldi või altselt või? Ma ei tea. Vanad need ongi 5-60-ndad ja USA need Salt Lake'i vennad ja dragimehed.
ühesõnaga, et sa said tänaval kruised ühe ülekandega, jõudsid kohale, keerasid ammakad teistpidi ja said räägida. No nii, siuke või? Sellepärast väga välja viitasid differ. No võt, jälle targem. No ilmselt neid hammakaid on kõvasti lihtsalt vahetada kui tihvrit. See on ka see kiiruse vahe. Seal tagant tuleb mingisugune, ma ei tea, 50 milli õli välja, mis ei muuda tihvri jaoks mitte midagi. Ehk siis sa võidki seda lapata seal, see natuke õli voolab välja, see ei muuda tihvri töös. No meie ülekande vahetused on siukene, et ka mingi 30-40 minutid. No, need on kured, need on ikka rasked kolakad. Et sa ikka võimled nendega seal. No see 65 tihver kaalub mingi 45 kilo. See on normaalne kõredi. No selle Wintersiga on ju lased need 6-8 polti sealt lahti. Ja, ja. No väga hull. Aga palju sul neid tihverid kaasas on siis? 4 tükki. Mis valikus on? Mis menüüs on? Ülekandeid mõtled. Yeah. Millega sul enda sõita meeldib? Iga rada on iga rada erinev. Aga sul ei ole nagu... Ei ole, ei ole, et millega meeldib. See on ikka vastavalt rajale. Okei. Okay. No põnev. Ja. Mis on veel? Kui mitu tihvrit sul on? Mul on, meil on kahe peale 4 või 5 või? Nii palju ei ole vist. On ülekannete valikud ka üldse või? On ikka, jah. Aga seda kõige paremat magusat tihvrit meil ei ole. Inimesed võivad pakkuda mulle. 3-9 meil ei ole selles mõttes. Meil on 3-7, 3-5 ja 3-3. No, 3-7 rohkem... ja 3-9 ei muuda väga sul. Sa pead lihtsalt rohkem jõudu juurde saama, siis sa võid siis 3-5 ka. Et see 3-9 on muudu, meil on 3... Ühte on kaks tükki, ma ei tea, mida siis või ei ole. Ei ole, ei ole. Meil on kolm tihvrit. Kolm tihvritiga. On jah, 3-5 ja 3-7 ja 3-3. Kui siin küsiti, kellega sa selle tiimi tahad, kes tahaksid teha Eesti sõitjatest? Minuga või? Jah, sinuga. Aga on, selles mõttes, meil on ju kõik tiimid on tegelikult eraldi. Ja selles mõttes, noh, suhteliselt palju on eraldi, kõik teevadki oma drift-tiimine. Tuleb mingi merger teha või? Ei, ma ei tea, miks ei tehta kamba peale. Kohat on lihtsam üksinda teha vaata. Võtad sõbra. On ju, tegelikult on neid tehtud päris mitmeid, neid koos üritusi on ju. Aga päeva lõpuks on ikkagi kõik laial läinud. Ei tea, jah, mis te kesta. Üksinda on vähe lihtsam. No, enda ülemus põhimõtteliselt. Ja. No, laias pidis, et sa ei pea semuga arutama asju. Raketibaasi videode kohta küsitakse ka, videosid nii vähe tuleb. Ja, sa, on väga... sa olid raketibaasis mingi aeg ja sul on isegi täna nende pusa seljas. Ja, mul on... mis toori seal taga? Ma võin kõik rääkida. Ja räägi kõik kausult välja. Ma olin neil, ma tööl pole olnud, ma olin abis neil üks talv, sest neil oli... Vaata, aga kus need videot tulid siis? Kas videot olid enne või see no, nad tegid lihtsalt siukest garaasi videot tegid. Yeah. Ja siis mulle meeldis see... Kes see teeb usas neid bumper to bumper, üks vend on, kes teeb suht lõbusalt neid videoid. Ja siis ma tegin, pool naljaga tegime sellest V8-34 ja siis tundus, et inimest meeldis ja siis hakkasime tegema. Sellepärast, et suht tihti on autod on ägedad, aga inimesed on, osad inimest on raske kaamera ees olla. Eks siis hakkab, noh, ega olema ausad, ega see on ka paras plähmärdis tegelikult on, ja. Et siis ma mõtlesin, kuna ma võin lolli mõla ajada, siis ma lihtsalt ennem kuulan ära omanikult ja siis räägin, on, ja. Aga selle videotega on praegu selline seis, et meil lõikas see videoid lõikas Andres Jupits. Ja Andres Jupits tegi töö juures karjääriredelil väikse tõusu ja see tähendas, et ajaga läks kitsamaks. Aga sa kuulud raketibaasi nii-öelda koosseisu mingil määral? YouTube. Ainult YouTube'i raames. Jaa, niipoolel kui ma neil abis käin ja yeah. Nagu selle sama videovärgiga. Margus Mangus oli seal? Mangus oli seal. Mangus läks... Mis piif seal? Miks nad laiali läksid? Mis seal toimub? Ei, seal ei olnudki otsest piifi. Nad läksid ikkagi suht sõbralikult nagu omadeed. Ehk siis lihtsalt visioonid olid erinevad okay. Sellest. Ja Margus tegelikult see Marguse kanalist ta nagu läks oma kanaliga edasi, sest raketibaas tegigi täna uue kanaliga. Jah, sest neil oligi noh, läbi rääkisid, kes kus, mida jagame värki särki. Ja siis Margus soovis seda YouTube'i, tal anti see YouTube. Aha. Ja siis okay. Tegime uue kanali, panime sinna need samad vanad videod üles, et nad ära ei kaoks. Ja siin proovime. Kas tuleb uut materjali käes? Jaa, tuleb küll. Tegelikult meil on kokku lepitud ka siin paari tegelasega, aga üks auto on selline, et omanik ütles, et siis kui ma ringrajal lähen kevadel, et siis, et sellega tänaval on igav. Aha. No jääme põnevusega ootama, mis siin on. Aga mingit mannergut ei plaani ise kaasa sõitma? Ma olen sõitnud mannergut. Me sõitsime ühe selle ooja. Me tegime BMW 1602 oli. Me tegime selle. Ja siis meie... See oli ainuke karikas ka põhimõtteliselt, mis ma olen autospordis võitnud ja selle karika peal oli kirjas visa hing. See pärast, et hommikul garaasi juures pilles käima, 1-5 mingi karpaga, jõudsime rajale, käima ei lähe. Me saime niimoodi käima, start oli antud juba,
saime käima , ma läksin sõitma esimesena ja ma ei tea neid kurvi nimesi , aga ühesõnaga kaks kurvi ennem seda finišijoont tuli juhi poolt esiratas alt ära , sellepärast et unustasime mutrid kinni keerama . seda ma küll ei mäleta , et siukest pulli oleks seal juhtunud . ja siis ma jäin sinna ja ühesõnaga meie võistlus oli see kolmveerand ringi . ahah , saite erijõuandja sellest . jah , see rohkem me sealt ei saanud . nii , aga meil läheb see loosiratas ka lukku ära 9 minuti pärast , nii et kes veel tahab osaleda . tehke donation'id ja siis loosi lähevad need asjad , mis on seal kirjas . ei hakka neid uuesti meelde toetama . või tahad läbi rääkida kõik ? ei soovi enam . aitab , aitab . kõne minut hakkab otsa saama . kuule , siin on veel hea küsimus . no mis seal, seal on ? vaata , mis te Vaagi 1.8D Swapis 36 kere peal arvate ? mina ütlen alati , on alati öelnud ka , et mõelge laialt . on ju tavaline värk , nüüd kõik jälle need BMW omanikud saavad kurjaks , on ju , tavaline värk on , et minu unistuste auto on E30 M50 Swapiga . aga neid on nagu umbes mingi siiamaale . ehk siis lihtsalt see auto , esiteks autode maailm on nii lai , maailmas on autosid mingi ükskõik kui palju , on ju , ja pluss need mootorid , et kui sa arvad , et sul on see M50 Swap sinna rullika vahele on väga palju kergem kui see 1.8D Swap , jah , ta on natuke kergem , lõppkokkuvõttes pole vahet ja hoopis midagi teistsugust on . no ma ei tea , mõnu vahepeal tunneb niimoodi , et inimesed võib-olla ei adu , et noh , ma teen selle Swapi , mis see siis on , vaata , et noh , ma võtangi selle mootori ära , panen siit teise peale , ping-pong-pong , kõik töötab . aga nad ei adu seda , kui palju tegelikult vaeva ja tööd , noh , mingid teatud autode puhul tuleb näha , et see sinna saada  kui sa võtadki näiteks 1.8 , võtad selle turbo , on ju , kui sa võtad selle 0.1 käigukastiga , siis kohe tuleb see , et minu arust , et Audi käigukast käib teistpidi ringi kui BMW oma . Audil on see probleem küll . noh , mis sa teed selle difriga siis , paned Audi difri sinna või keerate , difri saab keerata teistpidi ka , vaata . okei , sul on nagu variante , aga seal tuleb siukseid tagasilööke , mida sa võib-olla ei oska . see ei olegi selline projekt nagu sa teed . nojaa , aga me räägime ikkagi juhtmestikust , mootori kinnitused , jahutussüsteemist , kardaanid , käigukasti kinnitused . see Vaagi , Vaagi värk on erand . saad sinna , kuidas kardaani tunneli kinnitad selle asja , see on nagu nii palju nagu fabritseerimistööd , et sa peadki olema Kaspar , kes keevitab . no see Vaag on muidugi on niisugune , noh , Vaag on , noh , see on lihtsalt , ma ei taha Vaagi peal peatuda pigemalt aga ütleme , no siis ütleme üldse üldisemalt , siis võtame siis näiteks , ma ei tea , Volvo T5 , T6 mootorid on ju , siis võtame selle Toyota üks UZ-i , LS-id , LM-id , no Mersu M114 on nüüd väga popp mootor , see on see 3,2-liitrine bensukas , eks ju , sealt võetakse mingeid täiesti jaburaid numbreid on ju tänapäeval . ehk siis lihtsalt ma tahaks sinna jõuda , et kui sa teed seda unistuste autot , siis sul see ei pea piirduma E30 ja M50 Swapiga nagu . No ägedad autosid igasuguseid , võid komplektse auto ka võtta ja mida ei ole näiteks Eestis . ja muidugi , aga lihtsalt alati on see nagu see tunnel vision , et mu sõbral on see rullikas , mu sõbra sõbral rullikas ja mul peab olema rullikas . mina 15 aastat remontinud autosid , ma ei tea , ma ei viitsiks midagi täna väga swapida . Swapid on ägedad tegelikult , nagu see on nagu teistmoodi asi üldse , seal on enda mingisuguse . LS-Swapid , eks , mis sellele . pluss tänapäeval on seadused vabad ka , saad igast lollusi teha , näiteks sama raketipoisid tegid Mossele M52 Swapi ja niimoodi , et see Mosse oli nende mustade numbritega alles , noh , see on mingi nõukaaja värk , eks ju . ja pillil tuli esmal arvele võtt , tuli see aasta ja passis on M52 142 kilomeetrit . päris hea . Mosspits . no see on äge , jah , okei . kui mootorit tahab vaadata , võib diskoga osta . see on teistsugune Swap , see on tavaline auto . Tiefer teeb VR6 turbo Swapi endale A4 peale ilmselt , jah . see on ka huvitav . kes see teeb VR6 Swapi ? Tiefer , VR6 Swapi B6 peale tuleb . aga kunagi tahtis ju see Hans-Christian Altpere , tal oli RX-7 see kollane , mis nüüd Taavo kätte rändas . sinna oli ka plaan VR6 turbokas teha , mis oleks need Mazda RX-7 rootori fännid ikka väga marru jäänud . no äkki teab , kes teab , äkki kunagi tuleb . no nii , ma ei tea , hakkab see live täna kokku saama , varsti ka 15 minutit on aega ja siis hakkame loosima , et kuidas tundus siis live ? Läks kiirelt või läinud aega ? väga kiirelt läks , mis kaua see on olnud siis , 3 tundi või ? no kui me alustasime ja te tulite natuke hiljem , pool tundi , te olete vist 2 tundi umbes natuke peale . ei , väga mõnus , mulle väga meeldis , võime veel tulla . nüüd esimesena live'i nad vaatavad vähemalt kodus järgi ka , mida nad siin rääkisid . ei taha vaadata . ei taha , imelik äkki piinab . ei no sina oled kaameras olnud ja sul on vaba , aga sa ütlesid Oliveriga näda siis või ? mitu tuublit tavaliselt tuleb , kui te need videovõtjad teete ? nüüd on parem . hooaja lõpupoole oli parem , aga mul oli ikka ühe korra , me tegime
kas see oli no, tal on ikka niimoodi, kui ta ikka mämmerdama hakkab, kui talle nagu ta mõtleb välja, mis ta öelda tahab ja siis ta ütleb valesti ja siis tal hakkab see lumeval veerema, see mämmerdamis lumeval. Kareli on sama asi. Siis kui kaamera käima läheb, siis on. Aga mul on niimoodi, et kui ma räägin mingit oma juttu või ma tean enam, millest, mis teemast ma rääkima pean või lampi, siis ma räägin. Aga mulle öeldakse, et mingi paperi peal on nüüd see tekst või sul on vaja 30 sekki see klipp teha, mis oli Kanal 2 jaoks vaja teha, siis oli nagu täitsa metsas. Seda ma filmisin ikka mingi üle 10 korras. Üle 4. ei saa, hakkadki puteredama. Aga siis, kui vaja niisama rääkida, vaata, siis on nagu lihtne kuidagi. Pärast nagu nii katil, vahet ei ole. Mul oli 2018, kus me tegime selle hooaja lõppu kokkuvõtte, tegime video. Ja see oli just selline esimest korda, kui ma olin nagu kaamera ees ja oligi reaalne probleem niimoodi, et toodi lõpuks, vist tegime tund aega niimoodi, et me saan mitte ühtegi nagu sõna käen ja siis teeme sealt pipra viina, teeme välja, hakkasime seda kuumutama ja siis nagu veits muutus. Vana hea trikk ikkagi, 100 grammi keele paled lõvad lahti. Aga läheb paremaks, eks harjud ära mingite asjadega. Aga... No kindlasti, see on harjutamise asi. Kuidas Lunteri auto oli superfinaalides, küsitakse? See, mina näiteks ei uskunud, et see Tiffere ja kast seal vastu peab sinu sõidust tingida. See tegi häält selle lõpuks. Et nende rehvide asjadega. Ma ei arva, et see auto on võimalik üle. Ma ütlesin Lunterile seal peale finaalsõitu, et sul lendab kohe midagi seal tagala eel. Et mingi jõhk, iga ringiga tuli aina suurem vibra sisse nagu tagant. Ja siis läks mingi aeg mööda, ta ütles, et ta oli auto üles tõstnud, vaadanud, et mitte midagi näitsi, et seal nagu oleks. Võitu. Et kõik asjad pidasid ilmselt vastu, aga eks see ref tegi seal natukene mingitele võibolla... Ei, no ka seal auto suur pluss oligi see, et me arvasime ise ka, et see 285 Extreme või Westlake on seal hull on ja, aga seal oligi see pluss, et jõud oli täpselt nii palju, et pill ei kerinud tühja, vaid keris hoogu. Ja sellepärast ta hoidiski järgi. Sa oled ka hüppanud ühest autost teise, siis selles mõttes, et kuidas harjumiseks sul palju aega ei ole vaja, aga paar kurvi ainult. Selles mõttes Lunteri autosse ka said ühe testi ringi, on ju. Üleelmine aasta nendes superfinaalides põhimõtteliselt sõitsid striidi autoga, mille oli olnud jõudu. Ja kuidas nagu, mis tema finaal on see? Kuidas ma nii ka saaksin? Ma just sinna Martini BMW-st, ma ei oska sellega sõita. Ma ei tea, võibolla see, et BMW-d on vaata olnud, siis on natuke üks käitumine. No anname talle, anname suvel, kui kokku saame Nissanit ka. No vaatame. Proovime ära, jah. Proovime ära, siis siia Seina. Lõpetuseks siuke pomm. Seina. Kehalas annan, seal ei ole vast võimalus. Hüppesse. Hakkab pihta. Ei, mitte no, seda platsi peal sõidame, ei lähe sinna taha poole. Parkvas. 8. No nii, ühe minuti pärast läheb loosiratas lukku, et need, kes peale seda donationi teevad, aitäh teile toetamast, aga loosiratas ei saa. Mis Randalu pusa hind on? Kui pusa loosis keegi nüüd ei võida, palju kui pusa no, kõige lihtsam on ikkagi minna sinna Randalu driftiimi instasse. Ausutades, ega meie ka ei tea. Kimberli on see social media ja see, kes müüb ja mõllab. Tõmmake DM-ides, Kimberli saab öö otsa vastata. Tõmmake DM-ides. Ma võin valetada, aga äkki oli 25. Sa valetad. Ma arvan, et nii odavalt ei saa. Võibolla. Saab küll Karele müüni odavalt. Meie ei müüni odavalt. Ma ei tea, siis me ma võin valetada. Sise peale maksma. Võibolla ei teesärgi. See oli pigem teesärgi. Kruuse saab 15 euroga vampiira lehelt suuri. Ja väikseid ja igasuguseid saab. Ja värvi muut, ma ei tea, alumiiniumist ja ma ei tea, mis sigarest metallidest. Kas SV Media teeb see aasta ka klippu sulle? Jah, teeb. Kosti. Iga võitsu kohti. SV Media on väga ägedaid videosi meil. Valitud on hea, ei saa nuriseda. Ta on väga, väga, väga muhe vend. Et alati on, kui keegi uus tuleb sulle tiimi või seltskonda, siis on küsimus, et kuidas klapp on. Aga see vend on peas sama põrund nagu meie vabal ajal, nii et klapp on hea. Tõmmes on siin kommentaarides ka päris palju rääkinud. Jah. No arvatavasti tal kodus igav. Ilmselt ta genereerib juba jälle midagi. Millal uus hooaeg hakkab? Seda ma vist ei tea keegi. Teame. Või teie teate, millal masteri hooaeg hakkab? Mai. No ilmselt avalaks on kunagi aprillis olnud ja ma ei tea, millal Eesti võistused tulevad. Läti semipro ja pro kalender on ka millust väljas, aga Eesti omast ei ole, ei kippugi. No me võtame reeglid ka. Me reeglid ka veel ei ole, no tore. Jaanuari nüüd tegelikult lõpus tuleb Drift Mastersi kalender välja. Et, nii palju võin öelda, et esimene võistus on Iirimaal. Iirimaal juba. Mis plaanidega sinna lähete siis?
kuidas sinna plaani üldse minna siis ? helistame Krossile , ütleme , et tõmba selle tšopaga ära . et ma autan merekonteinerisse ja siis võtad helikopteriga , lendate sinna . ega ei tea , sest see trip on ikka . see on nagu meeletu . see on väga pikk . panin Nõmmelt , panin kepsu sisse 3300 . no aga sinna . pluss siis see rong , mis sealt läbi tunneli sõidab ja nii edasi . see on ikka julm . kaks praami tuleb võtta ja tagasi kah pärast . no aga võib-olla ongi , peate ikkagi selle Banderas endale palkama ja paneme retke aega sinna ja ise lähete lennukiga . kusjuures eelmine aasta oli ju see , kui pidi olema see Gruusia või , siis see kommenteerija mees , kes driftiüritusi kommenteerib , Andres , ta ütles , et kui teil jääb sõitja taha , öelge , ma viin selle auto Gruusiasse . nii et suured lubadused või ? aga kui isegi tegelikult saaks 4 sõitjat kokku , et võtad selle suure treila , kus läheb 8 autot peale , paned sinna mingid Renault Trafficud , kus on varustus sees . ja tegelikult saadad ju noh , 4 peale , ma arvan , et see võib-olla lõppkokkuvõttes ei tule nii . jah , et kui iseenda aega raisata ja sõita ja möllata ja . siis siin lähedalt leiab ikka need kasvõi sommid tulevad , toob oma autod siia Tallinnasse ära ja . no täna on selle logistikaga ka probleeme ju , kuradi transport on tegelikult kallis ja kütus on kallis ja kõik asjad on kallid täna . konteinerid maksavad rõvedat raha ja . ma olen isegi uurinud neid transpordiettevõtteid ja nad ütlevad , et nad on Iirimaale lõpetanud sõitmise ka , et . pekkis , igatpidi pekkis . on jah . nii et kellel chatis on tutvusi , kuidas saaks Iirimaale autot , siis võib Randoluga ühendust tutvuda . võib ära viia . no vot , aga hakkame siis vaikselt otsasid kokku tõmbama , et ma loodan , et Keijo juba valmistab meie loosiratast ka ette ja me saame laivis kõik need auhinnad välja loosida , mida on äärmiselt palju . minge pange veel Delfis e-kaubandusliidule siis seal konkursil MT-Shopile ka süda . ja mis me veel räägime , karbonvõtmetest pole täna üldse rääkinud , me oleme karbonvõtmed , kas te olete näinud või ei ole , pärast näitame teile . me tootsime mingit tegelikult asja . kes neid võtmeid on ka veel mingisugune piiratud kogus hetkel kohe niimoodi , et täna tellite , siis esmaspäeval panen teele . ma ei tea , palju neid on , 15-20 tükki äkki . ja tuleb uus partii uute lahendustega , et me oleme , proovime ikkagi nendega maailma vallutada . päris karbonist tehtud 10 võtmed , niisugused pisikad võtmehoidjad , ma ei tea , kas te ei ole näinud seda . ma pärast laivi näitan . või äkki , ma ei tea , see , need on niisuguse keerulise koha peal või see , ma , sa tead , kus need on või ? Need on seal riiulis , vaata , kus need kõik asjad on . mis see kaal tuli tüki kohta ? Kaal või ? see ei kaalu midagi , see on õhk . ja siis me lõhkusime neid ka , need on , see on tootmine , on räigelt kallis tegelikult , see tüki hind on täna rõve . me pidime tegema , ütleme niimoodi , et mingi 1500 euro eest vormi , et neid üldse valmistada ja ühe võtme tegemiseks kulub Aasaril täna selle tehnoloogiaga mingi niisugune 1,5–2 tundi okay. aga noh , ta teeb neid 20 kaupa , aga ikkagi see lõppviimistlus on nii keeruline , siis me peame tootmises natuke ümbermuudatusi tegema , et seda protsessi saaks kuidagi kiirendada . aga näed , saame võtmed siia mängimiseks , noh , saame näidata , siis saate oma hinnangu anda . kas võiks kaubaks minna mujal maailmas või mitte ? päriseks ma vist teile ei saa anda neid , ma räägin nii kallid tükki hinnad . 39 eurot vist me müüme täna või ? aga see valmistamise hind on ka niisugune rõve praegu täna . et kui mingid piiratud , teatud koguse täis saab , siis saab neid ilmselt odavamalt äkki kunagi müüma hakata . võid proovida . no kui sa puruks lähed , siis saad endale . kui sa puruks jõuad teha , ma annan sulle veel käe vahel . abivahendit kasutada ei tohi . ei saa , jah . aga need löögi peale lähevad suht lihtsalt , aga 6 poldi keerab puruks . Polt jääb ennem puruks , võti jääb terveks . ja see on selleks tehtud , see idee sai kunagi sellest , kui Opel Omega läks põlema , mul oli 10 võtit vaja kuskilt akujuhe kätte saada . no see tühi või ? ei ole , ta on täis laotud . siis oli vaja saada aku kemmi laha , vaata , et lühises oli kenekas ja siis oleks võtmete küljes , nad oleks saanud lahti võtida . sealt tuli idee , aga tegelikult on äge asi , selle võib kaela riputada ka , aksessuaar , vaata . kaed . ei , auto võtmete küljes on normaalne . Lollywoodi 10 võtmega . no vot . nii , meil on loosiratas tekkinud vaikselt . jah , loosiratas on tekkinud ja vaata , Karel on telekas seal maha jäänud , rõõmustus ja te võite kommenteerida ka siis all , kuidas siis laivi setup täna tundus , et ikkagi kallist tehnikat ja kaamerat on kokku veetud ja professionaalsed kaameramehed , helimehed on meil olnud , et heliga oli teema , aga selle saab ajada siis arvuti süüks . lõpuks sai korda , aga arvuti ikkagi mingi süü on , et ei olnud helimehe süü . või no vaatame pärast palgast maha võtta pole millest maha võtta  aga ma ei tea , kas me julgeme öelda järgmise laivi külalised ka välja või ? Tegelikult me teame , kes need on . ma ei tea , julged või ? ma ei tea , kas me julgeme või ? palju meil vaatajaid on ? üle 2000 . üle 2000 või ? sa raputad , et ära ütle või ? miks ? ma tahaksin nagu nendele vaatajatele ära öelda , selles mõttes , et need , kes järgi vaatavad , võib-olla , kes viitsib lõpuni vaadata , saab ka teada , aga selle video me teeme nagunii ära võib-olla .
Nemad ütleks, kas te arvate ära, kes need külalised olla võiks? Et meil on nagu koostöö, et kokku lepitud on juba, et selle kohta Instagramis küsitlust ei tule, aga te võite pakka olla võiks. Ma ei tea, mulle küll see külalised meeldivad. Kuidas sulle, Martin? Kruvime pinget veel enne, kui roosirata käib mulle. Jah, ma veel harjun sellega. Selles mõttes, et mul on nagu, vaata, kui inimesi on palju, siis mul on, sa räägid eetri täis nii kui nii, on ju, vaata. Siis ma lasen sul järgmine otsin kohta, kus rääkida. No räägi nüüd hästi palju. Anna vihje, kes võiks tulla. Viimased 4 minutit, tavai, ma räägin nüüd ära. Ta räägin kõik täis. mis me ikka siin, näed, siin pakutakse juba igasugused asju. Kõik pakuvad ikkagi Sevakinit. Ei tule Sevakin, Robin. Tiitus ka ei tule. Ragnar Vinapu ka ei tule. Ott Tänak ka ei ole. Kaja Kallas ka ei ole. Ma ei tea, kas kus, mis nipiga me Kaja Kallas ei osaks. On ta keegi sõitja? Ei ole sõitja. Ta ei ole tristi sõitja. Ta on teistmoodi kuulus. Selles mõttes, et ta... Ma ei tea, kas ta üldse autospordiga seotud on. Ei ole. Ei, pigem spordiga ei ole vist. Ei ole, jah. No, siin pakutakse ikkagi neid samu asju, mida tegelikult väga palju meil see listi pandi. Sapaka Jüri ka ei ole, Isto ka ei ole, Koit Toome ka ei ole. Aga Koit Toomega võiks peaaegu natukene paraleele ikkagi tõmmata. Koit Toome on ka kõva automees. Koit Toome on ka kõva automees ja me ilmselt võtame ikkagi ta pihtide vahele ja pommime teda DM-idesse. Ja ma arvan, et Koit Toome, ma arvan, et reaalselt saame siia. Kreete Paiad pakutakse sulle. Kreete Paia ei ole väga hulda, see on masinavärgiga. Keegi pakkus õigesti ka ikkagi. Keegi pakkus õigesti ka, juba läks ära või? No pakuti lihtsalt näed veel tuli. Tuli veel või? Jah. Paia siit cross katti ka. Siit see. No, Kreete Paia ja Koit Toome paneme listi, aga enne seda tuleb grupeeringust üks inimene koos oma parema käe või hea sõbraga. Jah. Grupeering, mis grupeering on? Muusika grupeering on see. See on, jah, siuke... Nad on mingid vihjad. Kuulsad inimesed. Siin juba inimesed saavad aru tegelikult. Saavad aru, jah? Ja nad kannavad päikse prille tõesti. No, mis me piusame? Ütleme ära siis, et kokku lõpitud on ja hetkel tänasel päeval peaks jõus olema kõik, et tuleb Estoni Kohver ja Räimo või Armin siis, ma ei tea, kummas isikust ta tuleb, aga nad tulevad. Ja siis me saame neid pommitada autoküsimustega ja vaadata, et põhimõtteliselt jah, 5 miinuse seltskonnast tulevad esindusisikud. Audi küsimused siis ju. Audi küsimused. Armin on BMW-st me oleme rääkinud. Kindlasti küsi Arminilt, et kuidas... Ma panen kirja, nagu vastake. kindlasti küsidalt, et kuidas oli siis kotti saada Pärnu maate pealt 900 turbo Volvolt. See on väga spetsiifiline küsimus. Palun edasta mulle see messengeri ja ma panen selle kindlasti küsimuste paperi peale kirja. Aga visake sellele laivile üks like ka. Me pole seda isegi vist küsinud kordagi, et seda paremini see levib kõigini ja seda... Ja, viigemaks ja ägedamaks me üritame seda kõike teha, mis siin tuleb. Ja, et me oleme seekord väga palju panustanud igasse asja ja üritame see aasta veel tugevamad olla kui kunagi varem ja sellepärast me proovime kisuksid ägedaid külalisi saada siia ja tõesti like pange igale poole ja subscribe'iga sellepärast, et me näeme, et see inimesed vaatavad meie videosid, aga ma näen statistikast, et nad ei ole subscribe nuppu vajutanud. Kujutad ette, miks see pettus. See YouTube algoritm lihtsalt soovitab neile neid. Teil on see punane kastike, kellel on eestikeelne, on telli. Võtta ühe korra ära mitu korda vajuta. Ja siis on, kui on ingliskeelne see veebileht, siis on subscribe. Ja kui sa kellukese paned ka, siis tuleb sulle mobiilise push notification kohe. Kohe, kui mingi jama hakkama saama. Ei, nii see läheb. Aga me vist oleme loosiks valmis või? Jah, tavai, mis me valime? Mis me esimest välja loosime? Külalised saavad olida. Tassi. Tass. Vampiire ja tass läheb loosi, kes selle omanikuks saab. Seda tassi ei saa, kus ma joondan olen. See on minu oma. Ma saad uue tassi. Mul on ka ilus roosa. Ja see on ainulaadne, neid ei tule rohkem. Neid ei tule, roosa on ainulaadne. Nii. Sapake Jüri taab jälle sauna külma või sooja panna. Pipra viina ja pakub ka. Sellega või Oliver jääkki meilitab ära. Juba tuli loesimene ära ja esimene võitja meil on Carol. Carol on võitnud siis tassi ja palun võitjad võtke meiega ühendust, siis me kontrollime, et kas tegemist on õige isikuga ja siis me saame teilt võtta need andmed, kuhu me saadame teie võidu kauba. Aga nüüd oleks teine loos ka või? Ei, see vaata siia. Aga see on ajast maas. See on natuke ajast maas. No nii, teine auhind. Paneme ühe kasti veovootorit siis segu. 24 purki saadetakse teile otse koju. Loodame, et seal külma ei tule, muidu külmavad purgid ära. Et võib kärma panna. Kast veovootorit siis üks. Neid on 3 kasti kokku. Kuidas tundub maitse poolest? Väga hea on. Tip top. Sobib ju. See on siuke, vaata, siin on vähe seda...
suhkrut ka, energialaks. Jott on C. Nii, et võtta ühendust, kast viovootorit on sulle. Nii, järgmisena soovite valima. Kas läheb pusa või? No paneme pusa. Pusa või? Oliver Randalu tiimi pusa siis. Kas teil tiimi liikmetel on samad pusad või? Kui, saab, kui see vend nüüd võidab, saab nagu sulanduda vaikselt, tuleb tiimi ja on olemas. Me aru ei saa. Kui, aru ei saa, et mingi võõras vend on. Teil on 8 liiget ka, aga te kõik ei tea. Ei jõua meeles pidada. Et läheb pusa siis. Nii. Kes saab endale pusa Randalu tiimi ja saab tiimi liikmeks ka tulla? Pusa siis, läheb kui pusa on olemas. Teiksile. Teikse. Võtta meiega ühendust siis. Saad valida värvi ja suuruse kirjutamile, mida tahad. Peale seda, kui on taustakontroll tehtud sulle. Nii, ja panen veel. Kasti ja ooterit. Kaks. Ja. Kaks veel. Kaks kasti on veel loosid. No ja nüüd üks läheb ära. Ja siis tulevad need ja need. Nii, läks loosijadest käima. Ja kasti Viva Waterit saab endale no Oliver Defo. Peaaegu. Oleks saanud kasti, kui mine või jalutada. Jah, võtame meiega ühendust, siis on meil oli lihtsam asju ajada. Ja mis nüüd siis? Kas läheb Paats või läheb Pako? Jah, ma ei tea. MT Shopi poolt läheb välja siis kõrvaklapid Samsung Paats või? Jaa, 11 tundi playtime, mingid jutud, kõik värgid, wireless. Saab telefoni ühendada ilmselt igast no, asjaga, millel Bluetooth on. Ja MT Shopi lehte võite ka kotti proovida lasta veel siis ikkagi. Stressi teist teha, et hommikul meie tevad kaud analüüsima, mis valesti on. Me tegime MT Shopi, tegime ka leiunurga asjadest, mis meil on nagu üle jäänud lattu. Ja need klapid lähevad Karolile. Ja vaadake, mis seal leiunurgas on. Need on asjad, mis meil on tagastatud või on mingid valed tellimused või mis iganes. Avatud pakendiga või mingid korra kasutatud või mingid asjad leiunurgast leiab MT Shop. Minge vaadake sealt paremast menüüripast kõige alumine lahter vist. Ja sinna tekib uusi asju kogu aeg juurde, kui midagi tagastatakse või mingi jama on. Nii. No, aga siis... Lähme, paneme selle viimase kasti või? Jah. Viva Waterit kast. Kolm siis. Kolmas kast. Läheb segu mahla. Ja need, kes kasti ei võitnud, saavad minna kodulehelt ostama piira sooduskoodiga, saab tervet 30% alla. Ja saab omakorda need, kes ostavad, siis loositakse ka üks tass välja ja kleepsu pannakse nii kaua kaasa, kui palju neid on. Ja Põlva Risto võitis joogid. Põlva passati, pusasid saate kosta. Kuule, ma olen homme Põlvasse, ma toon ära. Ära siuksed lubad, mis ei küll siin luba. Pane sinna kõige bussijama juurde maha lihtsalt. See, kes enne jõuab, see saab. Nii, ja ma vaatan siit. Meil on üks soovind veel, on ju? Jah, see. Midagi veel või? Ei, paneme loosirätte käima. Ja siis mulle mingi paar teemat oli veel siin, millest me ei ole jõudnud rääkida isegi. No räägime ära siis lõpetuseks, aga nüüd läheb see Pako nii-öelda multimeeter välja, millega saab igast pulli teha, elektrit mõõta ja ma ei tea, Martin ütles, et temperatuuri saab mõõta ja mm-hmm. Igast elektriku parem käsi vist või? Ilma selleta ei saagi elektritööd teha või? Kui kõva elektrik sa oled kaabel? Jah, selle perekonna nimega peab olema. Kaabel, jah, seal mõtlengi. ei, ja see läheb vaja. Kermole läheb see. Ja Pako tooted leiab MT Shopis samamoodi. Minge otsiga googeldage, saate igasugused erinevaid asju. Nii, lõpusõnad või? Lõpusõnad, mis meil siin on veel? Meil on veel Vampiire ja Trio kalendrid näiteks veel. Unik. Teeme siis ühe muidu võiks ühe kalendri ka välja loosida ja siis lihtsalt, et meile lattu vedelema jääks, siis kes veel soovib. Aasta on alanud, minge võtke endale üks äge kalender ja paneme siia... oota, jah. Ma ei tea, kas Keija on veel olemas. Paneme ühe veel käima. Tahtsin juba magama ära minna. Nii. Martin võttis loosi välja juurde, et ta tahab mu elu raskemaks teha, et hästi palju. Ei, no sina, tegelikult ma tahtsin lihtsalt kalendrit rääkida, aga sa ütlesid, et loosin meile. Nee, no okei, loosin. Loosin välja ja siis kui tõesti kalendrit veel üle jääb, siis äkki esimesel etapil me jagame need viimased ära kuidagi, kui jääb üle, aga neid väga palju vist ei ole enam. Nii, Tarko. Tarko võitis kalendri. Minust, kui see on see sama Tarko, siis minust on ostnud ka juba, aga no topelti käris. Ja, nii. Mis sa veel tahtsid rääkida? Mis ega veel muud ei olegi. Kas Justit näeb sõitmas või ei näe siis lõpuks? Justit, meil on siin hea kamp koos, tõstame sisse ära ta. Võti on kadunud. No jah, ega muud ei olegi, ostke võtmeid ja aitäh, et vaatasite, ära kannatasite ja ma loodan, et saate külalised olid huvitavad ja meeldivad. Rääkisid huvitavad infot.
Ma vaatan kommentaarides on küll väga kiidetakse, et huvitavad poisid olid siin. Jah, ma arvan ka. Nii et neile saate kaasa elada, siis samamoodi läbi sotsiaalmeedia vahenduse tulevad YouTube'is videod ja minge jälgige neid ja kes teab, kui me võistlustel koos oleme, võib-olla jääme me Oliveriga kaamera ette, kas siis autodega koos sõites või autoseid vahetades. Me vaatame. Midagi pull ikka juhtub suvel. Jääb juhtuma. Võistlustel teile väga hästi ei saa koos sõita. No ainult just... superfinaalides. Superfinaalides. Aga muidu ei satu väga kokku. Ja trennis ikka võib sattuda. Trenn, jah. No võt, selline oli siis tänane live, mis oli siuke high-tech. Aitäh korraldajatele Ergole, Tarmole ja Markole, kes viitsisid vaeva näha 3 tundi meiega olla. Ja aitäh kõigile vaatajatele, et välja kannatasite. Minu pange like, subscribe ja minge siis magama ära ja homme tööle. Jah. Tjao. Tjao. Võime ka lehvitada kuskil. Jah, lehvita igale poole. Ema, ma olen telekas. Ma ei tea, mille see kindel ära jääb.